Салам-маршалла ду шуьга, хӀун деш ду шу? ХӀума дуй, массарна могуш-ай? Халиф. Юха. Маршалла, Мурад. Дела маршалла. Юха оцу цхьана конференци вагӀийна, юха и Шемил вазвеш Ӏаш, юха и гнида эццехь. Маршалла ду шуьга массаьрга, дика шу. Мила ву бала? И тавлин яц эца Украине йолу. Даргини сийца цига. Воллац меттац цига, ца, ца. Да, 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 и ца тренер ву бохуш цига. Да, да, да. Юха эца цхьана конференци вахийна. Цо даже вообще къаьхьа къонах хилла и бохуш, Ӏаш юкъа вахийна, доккха хӀума ду и, да, дона. ХӀара вай бабуинаш ю, цу суьйлашка шаьш лекха лоькхуш, селхана вай хьовсина йолу и цхьа интервью гира-кх шуна, оцу чу вахийна. Вай цхьаъ ду, вай разделить дан гӀерташ ду бохуш, къамел деш йолу хӀумане иштта просто лерий таьӀина. Тхан цӀенош чуьра арадовла маца дагахь ду шу аьлла, и хаттар дича тоьар долуш ма ю и, цуьнан нутро хӀун ю хаьа. ХӀара Да, да, и вай кху чу бохкийча ма бац, а виънарг кху чу а цӀенош освободить дийний ца дина, валера цу долу экх ма ву. ТӀаккха вора олий. Кху чуьра суьйле баьхкинчу. И цаьрца цхьа а къамел дан дезаш ма дац, цхьаъ вара кхуза тоже цхьа. Мила ву иза, блогер ву бохуш, чу веана. Тоже иштта, ери важий там волийла. Собар де аш. Аш цӀенош, ас бусалба ду боху аш, боху, вежарий ду боху аш, боху, цӀенош 80 лет освобождаться деш лаьтташ дуй ду. Шуна хӀумма хаа ца хаьа боху, я не знаю. Не знаешь, вот иди узнай, освободите, придёшь, аьлла, яхкира кхуза. Я не в курсе, я не знаю, боху. Не знаешь, вали отсюда, яхкира кхуза, Лёг, уьш ша вай СибрегӀера, вай СибрегӀера цӀа догӀучу хенахь, гӀазкхиш царна ара а евлла, митингаш йина ю уьш, дац, вай цӀа ма дахкийта бохуш. Кхетий хьо, хӀумаш вай дайша. Не, хаа суна. Суна дагадогӀу тхан дедас и къамел дина суна дагадогӀу, хӀунда аьлча цу церан хенара баккхийчу наха массара а цу хенахь дуьйцура-кх иза. Ну, тхан дедас и олуш сайна лично хезна ву-кх со, иштта и суьйли хьокъехь, иштта цхьа тӀема а ваьлла, ойла а ву аьлла, вогӀуш стаг, адам шайна гахь и суьйли хилахь, и топ тохуш чу вайталаш, и тешаме вац шуна олий. Цуьнан хенара болу, цуьнан нийсархой, царна чӀогӀа дика ма евзара и суьйли. Цундела. Короче, оцу религи тӀехь занести йина дац, цара оцу религи царна вай слабый нах дуй хууш, через эту религию использовать деш ду-кх вай. Суьйли доккха хӀума дац, суьйлиш цхьаьна ловзош ду-кх вай. Тхан юьртахь уьш митингаш хӀиттеш, дӀа ма дохка царна цӀенош бохуш, дӀа ма ло царна цӀенош, дӀа ма дохка царна цӀенош бохуш, лелла суьйли бу бара. И последний дӀабоьлхуш, и цхьа шиъ висам бара суьйли. Но нехан цӀенош тӀе тов разобрать бина, уьш тӀе а боьттина, тракторный лафетти, хуй иза машенца тӀе а йоьттина, дӀовш юха говр вордан ди дечкаш тӀе а йоьттина, дӀовш волуш, дӀабоьлхуш, юьрт ара болуш шайн, юьртара ара ма бевлла, сан къухаш долчу меттехь тӀе а кхеттина цара молодёжо, дечка а даьккхина цунна тӀехь, ша мичахь ву ца хоуьйтуш, цунна цхьа шинний яьккхина, и шиъ юха егга дечкаш хӀума юха еана. И тхов юха а беана, иштта яьккхина яхийтинера, юрт молла бохуш хилла гец. Кхаа йоӀ ву, где-то лет по 15-17 долу цхьа. Дилижанс тӀехь вогӀуш шайна. Иза хиллера ега возглавлять еш. Ас кхаа мо тӀекхетта дилижанс тӀера, ас хи гӀуна юха сецчан тӀекхеттан, и хьан эцан, ас гӀуна чу а кхоьссина корта хьалха. И цига цхьаммо мотт йогӀун вийна аьлла, чу кхоьссина вийна аьлла, дӀайигна цул тӀаьхьа, гучуяьлла яц, и кхо йоӀ Мичиган ца лууш. Иштта хӀума дара тхан юьртахь хилла, буьйцуш суна хезарг и ду. Иштта боьхам шириш. Ас цуьнан шен личный канал чохь яри видео ас цуьнга яздина, Шемил предатель ву, ахьа мел чӀогӀа дона хьаштан яха золотой башня яхь, и всё равно хьаштан ю. Шамил предатель ву, аша лично, аша эккха а вина, оха тӀе а лаьцна, лела ги а хаавина. Цо тхуна динарг шадерг тхуна хууш ду. Царский Россина дӀа а вахана, цо служить дара, хьо хӀун дуьйцуш Ӏаш йоккху чу вахийна дона, украинчунна герзанаш уьхкуш. Если хьо реза ваций сан къамелан, Радио Маршо канал ю хьуна Телеграм чохь чат йолуш, оцу чохь хьавола, оцу чохь ас хьан бина дайна, мысленно кхетор ву хьо аьлла, яздина цуьнга, цо хӀун дийр ду-м ца хаьа. ВогӀур вац, цуьнан юххе хиъна Ӏаш. Иза ма ву, как его? Я тоже вчера смотрел, вчера, да, маца, цуьнан юххе хиъна там сидит, там мила цхьаъ и вацара, кхинарг вара Ӏаш сан суьйлий. Эри вай, жи вай, ерди вай, братство ю вай бохуш, цуьнга и тӀуьлланг юьтуш Ӏаш, мила вара и вадалц йийца. Бо, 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 оцу религи царна йолуш использовать беш бу уьш. Царна хаа ма хаьа нохчий, религи тӀе ма даьлла, нохчий слабый буй. Эццехь рубильник чу кхетий хууш. Иштта всю жизнь использовать деш, хьадалош ма ду цара вай. Наконец-то самадовла ма деза. Всю жизнь цара вайна мел бина болу тешнабехк, ша бег, хотя хьайна и ца хаьа, тӀаьхьа а ваьлла, Ӏама мукъа де, а чу а ваьлла, истори хуур ду хьуна. ХӀокху Европехь шуна а, массарна а хуу хир ду и кху Европехь волчунна. Нохчий любой цхьа хӀума дов даьлча, кху хилча, цхьана меттехь и суьйлий гина яц-кх суна нохчаш тӀегӀоьттина еана, цхьана меттехь. Шуна гиний и цхьаннахь? Любой къомах нах, немций, ца немций, кхечу къомах, курдаш, мурдаш, ша вега веана нохчашна дона. Именно и суьйлий ца гина-кх суна, цхьанна меттехь нохчаш накъосталла баьхкина. До Краснодаре дага ца догӀу цхьана эрмалошца дари хьаьнца дов даьлча шайна. Ван до суьйлий баьхкинера-кх, царна тӀе а отта. Цхьа машена тӀехь юххе веана, цхьа машена, я музыка играла, цхьа замечание, дӀа аьлла, хьа аьлла, цхьа дара, цхьа пал бара, цхьа ши долуш. Цхьа пару лет, или года три назад, по-моему, да, там. Дар дацар даьлла, вовшах, юха на второй день разошлись они, дӀатоьхна, Ӏатоьхна там. Уьш на разборки баьхкина хилла, там, вай цхьа а хойш, нери вожи яьлла. Цаьрца бахка баьхкина, кхана урс, цхьанна урс тоьхна хиллера, шолгӀачу кӀант автомат хьаэцна, автомат кечаш тӀехь. Багажник чуьра хьаэцна. Йовдина, цига лаьхкинера уьш Краснодаре, гӀазкхи баркалла бохуш дара, мел вега а. Иза гезаш, и совцо саг йоцуш Ӏаш дара шаьш бохуш. Цхьана грекки цунна вор в законе ву бохуш, цунна юххе лелаш йолу суьйлий бу. Ну, хьалийцари нохчий бераш. Да, да, вот, цо цаьрца царна цхьа гамо хӀума лелае бохург дац иза, вай лулахой бу уьш, вай дийчи, вай дагӀа меттиг бац, но вайна а хууш дерг, шайна а хууш дерг, вай вовшийн курсе дуй хууш хилча. Со ала гӀертарг хӀун ду, до такой степени вай атта хета-кх цу суьйлишна, атта хета-кх вай. Оццул цхьа Ӏовдал хета-кх царна вай хӀинца. И хетар хӀокхеран бехк ма бу иза, хӀокхара хетийтар ма дуй и шадерг. Вахийна, мы, у нас одна вера, мы хӀун юьхь динарг, один вакъаьхьа де, братья, хӀу тӀуьтӀур бохуш. Ӏуьйла а ухахь, дийнахь, буса а дона, цаьрца царна и латта, и цӀенош бахьанехь, и дов лелош, и кхайкхамаш беш Ӏаш нохчий бу, шадерг ду, и шадолу хӀума гушехь, эхь, бехк цхьа хӀума йоцуш наглеть деш уьш ю, царна поддакивать деш Ӏаш хӀорш а бу. Вахийшина, да, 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 бохуш. Ӏаш Муслим, Муслим ма ву вахийна. Муслим ву Чеберлоевский ахьян, и цуьнан цӀе дуьйцуш, давай хотя бы жим поинтересуйся историей. Мила ву и Шамиль хьажна, цӀахь ца дийцинехь, суна дийцина, цӀахь и Шамиль хӀун дина цо, хӀун лелийна цо, цхьана тӀамехь хилла вац, я уже дальше уже изучать начал его тут. Ни в одном бою он не участвовал. За 2-3 дня до цхьана тӀекхетале кӀур беш хилла цо, и хила бой хила яьллачул тӀаьхьа вогӀуш доӀанаш деш. Сейчас, цхьа де дальше. Не сразу приходил, через день приходил там. Цунах цхьа герой вина болабелла еш. Муслиман хаа декхарам дара хӀунда иза. Юха болуш муьлш бу цунна. Не знаю я тут. Ахьа, на экране тут цуьнца просто дог эшниг хӀун ду лоьху. ХӀинца цу Шемилс вайна динарг шадерг хаа ма хаьа цу суьйлашна. Церан вообще юьхь хила езаш ма яц, если вай цхьа бусалба нах ду, лулахой ду, хӀутӀур-путӀур бохуш шаьш балахь, шаьш и эккхавар, и нохчаш тӀелацар, и Шемил айа а вина, инзаре дукха нохчий шайн синош вахьадахкар, юха цо ваха ван Ӏуьллу Калуге ван сдаться а дина, шен законно ваха а хиъна, шен доьзал ша берг законно баха а ховшийна, цо бинарг и шадерг хаа а хууш, и хьахо юьхь йолуш хила езаш ма яц уьш вообще. Шемил герой бохуш уьш балахь, открыто и дуьйцуш балахь, значит, дуьйцуш товш дацахь, вайна тӀетуьйлуш бу-кх уьш. Плевать мы не хотели на чеченцев бохуш. Суна-м ца хаьа, кхин суна-м ца го и. Шайн истори ца хаар ду-кх, даже последний наг хиъча тоьаш дара иза. Чу лебен, чу биган цу метте зударий бераш ара дагӀала. Чкаман махи, чаман махи, чу биган цигара уьш ара дагӀийтан, юхкано вай напали, чеченцы напали на нас бохуш. И палвич, я хьал, и типа ополчение йина. Путинца встречаться деш, ополчение, мы тут будем с ними воевать бохуш. Юлелел, хӀумаш яц мне. Махачев там, Я понимаю, герой России. Герой России ву аьлчи со кхетар ву. Шайн маттахь маршо бохуш долу дош хӀун ду ца хууш болчу наха против России героев вара и бохуш къамел деш, вообще смешно ма ду. Чохь украинчу кегош ма бу и суьйли чу ма бевлла. Да, из Дагестана ву ма аьлла, сразу хоттуш дерг. Первый цара цаьрга луш долу вопрос. Шу маттахь бепках хӀун олу, олу, бепках хаьа кхарна, а свобода аьлча, это я не знаю, олу-кх цара. Любой суьйличо. Шайн маттахь маршо боху хӀун ду ца хууш болу наха против России герой хилла ву Шемил муха олу. Против России хилла вац и. Чу вайтан, как ГРУшник, диверсант санна чу вайтан яри, царская Россия йолушен. Церий спецслужб олучунах, и охранка ю цара чу вайтан. Шайн старший сын дӀа а велла, ваманатство дӀа а велла, веана ву иза. Никто не может это отрицать. Это документально подтверждено. Своего старшего сына отдал в аманатство, шен зуда цаьрга гӀазкхаша ета а ейтан, хьавеана ву иза. Типа со скалы вода. ХӀуй, иза цхьа а дац дина а вац, хӀума дина а вац, ши хьа а веана, шен как агент шен болх бина, шен службу прослужил, шен пенси а вахана, шен, короче, шен Калуге дӀа а вахана, Ӏийна ду. Цо сдать ца дина, иза бохуш, вообще дийца а ца деза. Шен болх бина дӀавахана Шемил. Да, да, Денис. Обычный мент бахьа, обычный мент санна шен кхин хьалха отпуске хӀу ма вели, нийса ду. ХӀара хӀутту чукъ чу вагӀийна. И нана йоккха конференци йина. Дийна украинский чиновникаш, делегаци, кхечу нах бу чохь. ВагӀийна и сийна цӀе яра Шемил. Ва къаьхьа де къонах вари дон, против России бороться дина. Са дӀаделла цо бохуш. Ӏаш юкъа чу а хиъна, бала болу. Ва бала болуш, история хотя бы прочитать еза Шамиле. Цхьа тренер вици а, Мурад, цхьа тренер. Юц, юц. И Шемил, и хьесто волавеллачул тӀаьхьа дуьйна дӀа уже ас тӀе печать тоьхна цунна, и ГБшный зуда ду, цига направить дина. Даш къамел, о, вместе воевали, свободу хотели. Бохуш, можно подумать, йош, ас ХӀун ду даже, тахана а ца хаьа царна, вроде тахана грамотно хила безара, свобода хӀун ю ца хаьа царна дуй. Лууш бац уьш вообще ахь хетча дуй. Эцу цхьа юрт делахь, хиг ю церан, цхьа къам делахь, не знаю, цхьа тайпа делахь. Кхин цхьа а вац-кх уьш оцу Россехь вала лууш. Юха кхин цхьа хӀума а ду, хьуьлла Суьйли-махкара цара эккха а вина, хьаваийтинера аьлла, вайчара сразу, короче, иштта цхьа айа а вина, дӀахӀоттийна а хир вац иза, дуй. И продвигать веш а вайна юккъехь хилла хир бу церан белхалой, дуй. Ранить вина, иштта вена бохуш дуьйцуш ма ду, да, валам, иштта подготовить. Не, цигахь хӀун ду, как молла ву аьлла, дешан саг ву аьлла, тӀелаьцна ву и цхьа, воин ву аьлла, тӀелаьцна вац иза. Оцу цхьамма где-то цара до против царских войск воевать дина бохуш цхьамма. И просто имам он, это полковой, хӀун цунах, молла ву-кх иза, короче говоря, полковой. Оцу религии царна использовать дина, как обычно. Ду, 1917 годехь гӀазкхий цигахь и революци йолчу хенахь, и цу хенахь белый, красный олура, красный берш коммунисташ бара, белый хӀинца болу Путина Россия яра. Уьш леттачу хенахь и вай дӀа а къаьстина, хӀинца хӀокху вай бедуинаш ца дуьйцу и, цу юкъахь и тема отделить йо цара цу юкъера. Вай юханехьа царна кӀел муха хӀун бахьана долуш дахана ца дуьйцу кхара, дац? И лата летта и церан цигахь и гражданский тӀом болабелла, и пал боьдучу хенахь вай отделить ца дой, Горский республика объявить йой, если со гал ца ваьлла, Германино, Турцино признать йой и Горский республика. Германи, Англи дуьйцуш къамел долуш, цара признать ян гӀерташ, иштта оцу юкъахь лаьтташ долуш, ЧӀиччӀ олий, Узум-Хьаьжа бохуш, цхьа накъост волий оцу юкъахь. Суьйли молла. Да, суьйли ву шуна иза. И ца дуьйцу шуна хӀокху бедуинаш буй религиозный, цара и тема ца юьйцу шуна оцу юкъахь, и валар, цо динарг. И волий оцу юкъахь, цо бусулба пачхьалкх ян еза вай, шариатский пачхьалкх ян еза вай олий, и дӀакхайкхадо, и вай наивный, безграмотный адамаш цунна тӀехь хуьтту, цара в кавычках, цу Узум-Хьаьжас в кавычках, уточняю, оцу коммунисташца барт бо, в кавычках, мол, аша тхуна гӀо де, коммунисташ кхуьнга олу, аша тхуна гӀо де и белаш дӀабохуш. Если мы выиграем, мы признаем ваше исламское государство, и мы будем жить как соседи дружно, олий. И оха коммунисташ барт бой, выиграть до, коммунисташ выиграть ма динехь, по сценарию коммунисты говорят: «Всё, Узум-Хьаьжа, закрывай лавочку». И вай нохчий опять использовать бо цигахь. Джихад там, хӀун динарг, муьнехь динарг олий, тухий, тухий, уьш ван ата а отий. И йонехь и Горский республик юха цу коммунисташка кӀел йоьду-кх. Иштта кӀел яхана ю шуна иза. Иштта именно и суьйли гуча а ваьлла, именно и бусулба пачхьалкх, и шариат кхайкхина цо. Иштта кӀел йоьллина ю шуна иза. ХӀинца изза ду шуна цара деш дерг. И Ичкери вай маьрша яьллачу хенахь, изза пал бу шуна оцу суьйлиш хьа а баьхкина. Байтаниг. Йонехь и бусулба пачхьалкх, и шариат, и амират Кавказ ший кхайкхаяйтина вайга. Дуьнен гергахь гӀазкхашна повод делла дӀакхайкхадан исламский терроризм ю, исламский террористийн притон ю Чечнехь, утӀур-пӀутӀур аьлла. ХӀара дуьне вайх юьстах а далийтина, шайн болх хьа а бина, юха а вай кӀел доьхкина шуна. ХӀинца тахана иза шанс яла герга яхана, иштта цхьа хьагуш, через туннель цхьа окошко лаьтташ долуш, юха а шайн песни лоькхуш бу шуна и нах. ЦӀа мукъане, хӀинца мукъане Кадыров Ахьмадна а дайна. ХӀинца мукъане кхета а кхетта, цхьа даха хьовса дезар-кх вай, дац? Суьйлиш дӀаегӀош хилча, цара а вай вовзош хилча, гӀазкхи гергахь вай дийца оьшуш хӀума ма дац, до такой степени дӀаделла хьал ду кху. Вай хӀунда тӀом беш боху? ХӀун бара, Халил? Церан космонавтана дан даим вай хӀунда тӀом беш бара? Да, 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 даим вай бан беш бу те и тӀом. 1,5 миллиард бусулба нахана юкъахь корта а вай баккха беш бу. Бусулба дин вай дӀахӀотто деш ду. Колодич вай яха еш ю, палестинчна гӀо вай дан деш ду. Шадерг представить де, самый ущемлённый, самый беспомощный народ в мире ма ду вай къам. Европе хьо валахь, Западе хьо валахь, хьо миччахь валахь, дӀа а хӀоьттина, открыто хьайн цӀахь долу хьал дийца йиш йоцуш, вай бен кхин цхьа а ваъ ма вац хӀокху дуьнен чохь. Палестинаш, де букъ ша вуьгу митингаш еш, ша дерг деш. Дуьнен чохь ООН-ехь массанхьа шайн дош лелаш нах ма бу ша берш. Вай арахь просто къамел дан йиш яц. Оццул тиша хьал ма ду вайгахь дерг. И хӀуманаш ца хаьа вайна хӀинца, и хӀуманаш вайна хууш ца хилча, вай хьал чӀогӀа тиша ма ду. Халиф, дӀахӀоттий, Кутаевс дуьйцург дац? Хьан гулбина, нохчий хьан гулбина цигахь ца метта. ДӀа а хӀоьттина цо дийцинарг дацара. Мурад, суьйлиш вай цӀа Ӏехош лелош дац. Суьйлиш гӀазкхаша использовать беш, царна подыгрывать деш бу суьйли. Им удаётся, хьалхе дуьйна уьш чу а бахкийтина, вайна юккъехь шорта суьйли бу Ӏаш, вайна чул а дика нохчийн мотт хууш. Ӏехор дац, Дени? А? Ӏехор дац тӀаккха? Ду, аса ала гӀертарг, цара шаьш Ӏехош дац вай. Да, да, Дени, со кхета хьо ала гӀертачунах. Да, именно напрямую цара Ӏехо. Ну, ша ерг оцу гӀазкхийн гибнюкаш ма ю и суьйли, церан белалой ма ю уьш. И баха ас, да, цаьрга а Ӏехало-кх вай, и ала гӀерта со. Да, нийса ду. По религии, на религии мы ведёмся всегда. Халиф, цхьана цо Кутаевс дийцинарг дӀахӀоттий, да ма дара хьоьга иза. Кутаев ша вай нохчий, Аллахо къематдийнахь хьалховтийр бу бохуш дац, кавказчаш массо а къаьмнаш хьалховтийр ду. Академик, хӀунда аьлча Рокки Маквеши, Шандор Петефи бохуш. Дукха бу-кх вай. Хьан кхайкха везара? Цхьана дегӀе кхайкха ца веза. Цхьана дийначу дегӀе, Ӏаш веара Ахьмад Хойши уггар а вовшах кхетанчу хенахь, со набахти чуьра араваьлча. Иза важа къамел динчу хенахь, хӀунда аьлча категорически хьоьга требовать до. Цхьа стаг хьаяле, кукареку бохуш, аса петушокашаха личность ма йий Ӏаддита уьш. Ӏаддита, хьо хьайн болх беш дӀагӀо, къонахий тӀе бохур бу, къонахашна пачхьалкхе еза. Пачхьалкхе езарг хьан вохур ву? Новкъарло гӀерташ верг ша вуьсур ву. Церан цӀераш а ца еза. Уьш сийсаз бан а ца беза. Церан сий тӀе хийда а ца веза. Уьш Ӏад бита беза. Уьш шаьш гучубевр. Хетарий шу? Цундела хьенех хьо хьавахьа, хьенех хьавахьа. Битийша и нах. Битийша шуна, хӀума йоцуш, шуна хӀума ма гӀертийша шуна. Гой шуна, хӀара хӀума йоцуш йолу, хӀара ГБшный петушок юй, Руслан Кутаев бохуш йолу. ХӀара всю жизнь гӀазкхашна тӀе болх беш хьайогӀуш петушок ю. ХӀара. ХӀара хӀокху Европе направить йина ю. Если что, гибнено шайн заранее застраховаться а ма дой цара. Оцу Украинехь долу хьал шайн чекх ца далахь, кхин хилахь, масане хуьлу СССР йоьхначу хенахь, и дуьйцуш товш дацахь, и цӀога а хьовзина, хьуьлла ООН трибуни тӀе дӀа а хӀоьттина, оцу Гибнюкку Ельцинс гарз оьллира-кх царна, СССР, хӀун дина, империя зла, разрушена, больше не придёт. Мы демократы, утӀур-пӀутӀур баьхна, юханехьа просто имя хий ца хийцина, название хий ца хийцина, юха а шайн и власть хьаэцна цара. ХӀинца иза ду цара деш дерг, если и Нохчийчоь дӀахеца езаш момент хилахь, цигахь власти яхкийта, внедрить йина, хьаяийтина ю хӀара хӀума кху Европе. Шен конфедерация народов юй, и проект царна хьаваийтина ву хӀара. ХӀара хьавеанчу хенахь, Тумсо хьестош Ӏаш вара хӀара охьахиъна. Оцу Тумсос цхьана шарахь динарг, ша йолу, Европехь йолу, ша йолу Ичкери ю бохучара ца динарг дина цо бохуш, оцу Закаевна именно лелуьйш Ӏийна стаг ву хӀара. Если они думают, что они на белых конях заедут в Чечню, это, короче, и пал бу бохуш. Царна лийна таг ву хӀара, хӀинца кхин эхь а ца хеташ, цунна юккъе хьа а веана. Къахьпанаш, шайтӀанаш, Трамп ваьлла. Сразу объятыми руками, дац иштта цхьа принять вина кхара массара а дуй сразу. Жамбулат царна. Дела реза хуьлда хьуна, Руслан, вай шиъ къамел дан дезаш ву хьуна боху, Жамбулат царна. Да, Закаевн дегам понятно дара. Закаевн юххехь каждый третий гибнюк ю, предатель ю, ша агенташ ю, хьагуллел. Жамбулат царна, мел верг царна дац, хӀара хӀорш принять беш. Значит, эти люди хӀорш цхьаьна бу. Я хӀорш цхьаьна бу, я уьш вообще безмозглый дебилаш ю. Безмозглый, насчёт политически безграмотный. Тага грамотный хуьлу, цхьана определённый хӀуманна тӀехь грамотный хуьлу, институт яьккхина хуьлу, высшее образование йолуш хуьлу. Но если политически и безграмотный вуй, цо яккхий ошибкаш йо. Цундела хӀорш я уьш бу, я Кутаев верш бу хӀорш, дац? Тахана Мурад. Тоьар ма ду тахана, тоъ дезаш ма ду вайна ваьшна. И маршо яьллачу хенахь, простить бан беза вай, нохчий ду, вай бусалба ду, хӀун динарг, муьнехь динарг, бехнарг вайна тахана гуш ма ду вайна хӀун хилла цунах. Серьёзный хила ма веза. Кутаев валахь со волу, Кутаев валахь, Мутаев валахь, мила валахь, хьо если хьо даггара, хьо цхьа къахьоьгуш вуй хьо, хьай, цхьа сатуьйсуш, цхьа тешаш вуй хьо, маршо хир ю-кх, Дала мукъ лахь, цхьа йист ер ю-кх кхунах бохуш. Хьо къахьоьгуш вуй хьо? ХӀара санна йолу хӀума хьан еаний, хӀокхуьнга дӀаала дезаш дерг сразу, хьоьца къамел вай мохк маьрша балахь, вай суьдехь хир ду, кхин хьоьца къамел дац ала дезаш ду, хӀара санна йолу хӀумане, серьёзный таг. Если кхуьнца къамел деш буй, хӀара санна берш бу уьш а. Мурад, и Масхадов президент хьалли мичахь вара до этого? ДагадогӀий хьуна цхьанне а точно? ХӀун болх беш вара? В Москве вара, в Москве он был. Иза Да, и суна хууш дерг. ХӀара 95-й годехь Завгаев вуй, Завгаевс круглый стол йинера. Именно Джохаран дуьхьал пропаганда вести еш, цунна дуьхьал негатив еш, круглый стол йина. Оцу круглый столехь Ӏийна ву хӀара Кутаев, кхуьнан доттагӀа Яус Ахмадов, хьуьлла Чингис вуй, цӀахь волу Чингис. Цуьнан да Яуси хӀара Кутаев ши доттагӀа хилла ву. Цхьаьна оцу круглый столехь Ӏийна бу хӀорш, цунна оцу Джохаран дуьхьал болх беш. Суна лично цхьа накъосто ша лично соьга дийцина. Шайн цхьа захалш долуш, иштта гергарло долуш вара хӀара Кутаев. Шайга вогӀуш вара хӀара баха. Ша шен дега и мила ву и накъост, и хӀун лелош ву хаьттича, шен дас шега хьадина къамел, хӀокху Нохчийчохь мел йолу провокацеш, нах лечкъош, мел долу гӀо хӀума мел деш болу нахана Москвара ахча хьакхоьхьуш ву бара хӀара, хӀара Кутаев. Вуй? Иштта болх беш хьан вогӀуш вара, ОБСЕ хьалхаваьлла волу Гульдиман яра моьттуш ву со цуьнан цӀе. Оцу Гульдиманс нохчий вовшийн ца латийта, вайна гӀуллакхана иштта цхьа пайда хир бу-кх аьлла, Масхадовна юххе хьавалийна ву хӀара. ХӀара шен кӀай патрол хохкуш, кӀай костюм хачий дуьхьал лелла таг ву при Ичкерии. Кхетий шу, нах юучунна а, молчунна а хьаьвди-бевди лелачу хенахь. Короче, Ичкери пачхьалкхехь просто даже цхьана даржехь префект, там, министр, кхин верг, кхин верг даржехь хилла болу нах а хьа а луьйчуш, чу а буьхкуш, байа а бойуш, церан цӀенош а лоьлхуьйтуш, хӀума лелочу хенахь Масхадовна юххехь лелла волу хӀораш по сегодняшний день кху Европе хьаваллалц шен Россия законна Ӏийна стаг ву. И хӀумаш ца хууш болу нах буй, уьш действительно хӀокху Ичкери, хӀокху маршо цӀе яккхийта йиш йолуш бац хӀокхуьнца царна къамелаш деш болу нах буй. Я хӀара йолу петушокаш ю аьлла, дӀакхайкхо езаш ю и нах дац. ХӀара ловзарш совцо ма деза. Если вай бакъонна цхьа хӀума лууш далахь, серьёзный хила деза вай, дац? Нохчаллий, мохчаллий цхьа сердобольность тӀе давить деш, иштта ловзош ма ду вай всю жизнь. Масхадов хӀун деш вара аьлла хеттар, Венгрехь хӀума бу, Венгри военный бу, командир полка артиллерии. Ас хӀунда хаьттира, хьан, Мурад? Иза, хӀинца суна точно хууш ду иза. И Масхадов президент ма хӀоьттина, оцу хенахь Москвара список амнистировать ве аьлла, список яийтинера, уьш балхахьа а эца аьлла, оппозиционераш барий, список яийтинера, оцу юкъахь ву хӀара, цара хьахьажийна вара, юкъа тесна. Да, да, суна цунах дерг ца хаьа, бакъдерг дийцича. ХӀара дӀахӀоттийна, хӀара правительстве хӀун аьлла, вай, ча цигахь йоккха движение яра, цигахь яьлла дац, суна дагадогӀу, и дерг хӀара боьха оппозиционер ву, суна дагавогӀуш ву, дац, вай, даг. ТӀаккха со хӀун ала гӀертар, оцу список юкъахь цара хьахьажийна ву хӀара, даг дац, хетий хьуна? Амнистировать ве оппозиция яра, йоккха список яра иза. И, короче, церан соглашение ечу хенахь, и амнистировать бира-кх уьш, дуккха бира-кх уьш амнистировать цара. Почти дерриге бира-кх уьш. Оцу юкъахь ву хӀара балха хьаэца аьлла, цхьа отдельный список яра оцу оппозиционераш. Обязательно хьаэца. Иштта хьаэцна бара уьш. Оцу тӀехула первый разборкаш, оцу тӀехула дӀайолаелира, дац, оцу хӀума эцна аьлла, дац, иштта хилла ду. И ву шуна стаг ду. СМ, оцу Аслан сина яккхий ошибкаш йина, политика тӀехь чӀогӀа яккхий ошибкаш цо йина. Цо шена юххера, шеца цхьаьна до конца тӀамах чекхбевлла болу нах дӀа цӀа а хьовсийна, хӀара Кутаев гӀар, Мутаев гӀар, юй, хӀара тайпа хӀумаш хьа а гулйина, иштта и хӀума лелийна Асланс. Аслан даже суна точно сайна хезна хӀума дац, но и цо и къамелаш дина болу нах буй непосредственно, цара дуьйцуш хезна суна, бакъдала дац а. Джохар хьестош болу нах буй, Джохар вазвеш бу. И нах а цхьа тӀе ца лоцу бара Асланца, ша хьесто лууш ву бара. Джохаран сурташ дӀа а дохуш, шен сурташ дӀатохийта лууш а ву бара Аслан. Кхетий шу? Хьуьлла, Арсанов Ваха вари, оцу Арсанов Вахас цара, короче, цхьа Ахмадов гӀар, хӀинца суна и цхьа точно дӀадийца суна дика ца хаьа. Цхьаъ лаца, хьалаца аьлла бохуьйтуш, воккха Асланбек вари, жима Асланбек вара, цу Асланна юххехь чекхваьлла накъост. ВогӀучу хенахь, оцу Арсановс цара цхьа, хӀинца цхьа точно дага ца догӀу суна цара цо динарг, ну, чӀогӀа цхьа дика хӀума ца динера цо. Юха цо цхьа телефон тоьхна, иштта лаца бохуш бу я хӀара ду аьлла, юха Асланс шу лаца бохкуьйтуш бу аьлла, оцу Арсановс дӀа а аьлла, и гуча а даьлла, юха Аслан ша ца вохуьйтина и аьлла. Кхетий шу? Эццехь дуьйна дӀа дӀакъаьстина бара, и жима ву я воккхагӀверг ву Асланбек. Цу Асланех цо ша и ваха а вохуьйтина, ша и ца вохуьйтина аьлла. Иштта цхьацца хӀумаш ду цигахь. Юха и Аслан эккхийта гӀерташ, цунна покушение гӀерташ, цхьа хӀумаш а хилла цигахь лелош, оцу Арсановс цара цхьа кӀур кегийна. Юха телевиденехь и дӀакхайкхо гӀерташ, юха цхьа Басаевс, хьо эккхийтина аьлла, хьуна цхьаъ дан гӀерташ бу хьуна, хьо эккхийтина аьлла, дӀакхайкхо гӀерташ бу хьуна телевиденехь аьлла, юха и ма кхайкхаде аьлла, иштта цхьа и хӀинца уьш подробносташ сайна ца хуу дела, цхьа сайгара дийца ца хаьа суна, шун просто шу кхетий, цхьацца моменташ ю цо лелийна. И хӀума а даже заметить дина цо, кхетий шу? ма кхайкхадайта, Ӏаддита аьлла. Иштта дуккха а хӀумаш цо а лелийна. Дуккха а нах къахкийна цо шена юххера, шен царна чекхбевлла болу. ХӀара предатель шен, хӀара агент шен хьа а ялийна шена юххе. Цундела и тӀом болабелча, Ӏайха хьан гулбинчаьрца царна бе хьайн тӀом аьлла. Иштта Ӏадвитина ву и дукха наха а. Кхетий шу, цигахь дуккха а хӀумаш ду вайна ца хууш а цара кегийна. Ну, политически безграмотный хилла бу-кх уьш, и Джохар воцург, ша берш политически безграмотный были. Именно хӀара хӀунда валийна бохуш, я дуй, масийтта вара уьш, дац, именно правительстве бала обязательно хьаэца везаш, дац, оппозиционераш бывший. Первый оццул дӀадоладелира, суна вевзаш вара, сан наха цӀе ца йоккху ас цуьнан, дац, оцу чохь совещание чохь цо, короче, хьашт доцург Аслане, ара хӀу, ас велош дерг аьлла. Къамел дина, дӀавала, аравала хӀокху чуьра аьлла, короче, балхара дӀаваьккхина, кхин сайн юххера дӀаваьккхина. Ну, балхара дӀаваьккхира. На третий, четвёртый день цхьана гӀовш кхетал, дӀа а кхайкхина. Ши-кхо буьйса совлучохь яьккхира цо гӀала, да? Юххера накъост вара сайн. Юха иштта встрече вола аьлла, дӀа а кхайкхина, микрорайонехь, короче, цхьа герз чохь вийра кхин, да, ши-кхо де даьлча, да, цул тӀаьхьа вийра иза. Иштта, чохь дийца кхин йиш яц, и хӀума аш яхар. ХӀара Кутаев, именно Кутаев тӀехула яра кхин движение, цуьнан дӀайолалур яц цу хенахь. ХӀара варх багахь массарна, хӀара хӀу деш боху, иштта дӀадоладелира кхин. ХӀара Арсанов Ваха вуй, дерг дийцар цхьа галдаьлла хӀума дац. Тахана Украинехь къонах варий, хӀара дарий, герой варий аьлла, дӀатоьхна-кх иза а кхара. Цуьнан гергарчу наха тухуьйтина-кх иза а. Миллион долларов хьадайтина долу, миллион долларов дуй тӀемалошна. Цунах 300 тысяч Асланиг дӀа а дилла, важа 700 тысяч кисина диллина стаг ву. Кхетий хьо? Юха а ахча деза, ахча даийта аьлча, Асланигара подпись яийта аьлча, Асланас хьайгахь долу 700 тысяч хьало ша, тӀаккха подпись лур ю аьлла. Ца деллера. Хьоьлу цхьа видео гиний шуна, ЖовхӀарс цхьа къамел деш, цхьа диван тӀехь хиъна Ӏаш волуш, цхьа журналистан, цхьа накъосто хьа а даьй, хьалха цхьа стоьл тӀе Ӏешаш дӀахӀиттадо-кх цунна. И Ӏешаш дӀахӀиттош верг 50 тысяч долларов эцна тӀетаӀийна ву шуна. Нохчийн тӀемалой 50 тысяч долларов эцна. Иштта дуккха а хӀумаш ду хӀокху юкъахь кхара лелийна. Нохчийн цӀий, не то что гӀазкхаший, царна бохкабеллачарна. ХӀо маршо тӀехь бу бохучара диъна шу нохчийн цӀий тӀехь ахча. Пенсионный фонд яра, Асиновки вари, пенсионный фонд, министр вари, даг ца догӀу суна, главный вари, пенсиш хьадохуш дара хьуна, суна вуйш хьуна, пенсиш хьадохуш дара хьуна, МВД полностью зарплаташ хьадохуш дара, но офицераш буй, цара Россия дехьа болий, хӀинца Украинехь муха оьцу и ахча хьан? Украина, ДНР-ехь болчара муха эцара, примерно, Украине дехьа болий, ахча? Иштта система, короче, и офицераш бу бохучара, цара хьаоьцура, а рядовой состав кхин ахча луш дац, да. Яндарбиев Зелим вуй, СМ. Эц жимачу атахахь вара я йоккхачу атахахь вара, даг ца догӀу суна. Дарш дихкина ву-кх нахана. И Яндарбиев Зелим. Очередь хӀиттина нах дуй, дарш духкуш, шен-шен мах болуш. Кхетий? Юха иштта движение елира, юха Масхадовна догӀу суна, Старопромысловский хьалуша, УАЗик яккхийтира, колонна хьайолуш. 98-й год дара ма ца. И хӀумаш лечкъо ца деза, шайна хуучара хьан гучудаккха деза, непосредственно оцу хӀуманна и машена, юкъахь хилларш буй? Ямадаев Сулим вуй, Ямадаев Сулим вуй, цунна яккхийта кечъеш яра, и шелахь яра и машен, дац. Аса Ибрахимна аьлла, аса Ямадаев Сулимин хӀотто лаьтташ яра и машен. Иза 23 февраля ю цигахь гина и машен тӀаьхьа. Юха и чекхболларг, Сулимин колонна чекхъяьлла, дӀахӀотто ца кхайна аьлла, юха цхьа дукха хан яьлла, ши бутт бели хаа, цунна дага ца догӀу суна, и УАЗика яха а яхана цигахь иттара, Сарапул-Промысловский, Шела лаьцна йолу. Юха буьйсанна Масхадов телевизор чу вахана, шен машен чу цӀе елира бу, буьйса дагадогӀу суна, хӀинца санна дац. Юха царна хаьара хьадина. Именно, хьадина хаьара. Уьш юха, цу юкъахь Ахмадов вара, Бараев вара, тӀаккха Удугов вара, тӀаккха Шелара Читигов Ризван вара, непосредственно машен кечйина. Яккхий, и волчохь, церан цхьа склад яра медицинский, цу чохь кечйина яра, Сулимин кечйина яра. Но каким-то образом Масхадов яккхий специалист. Юха дӀа а бахана, Масхадов волчу резиденци, Къуръан тӀехь дуйнаш бен, барт хилла, дӀа а бахана, Маркан тӀехь урс хьаькхна, устагӀий а дайна, дуй къербина, дуй тӀера болу аьлла. И болх а бина, иштта кӀелвалийра цара, эццахь Масхадов дац. Аса дагадогӀу хир ду хьуна иза, Мурад марша вогӀу, маршалла ду шуьга массаьрга. Восьмое дара хаьара суна, я девятое дара, и ваххабиш охьахӀокхур бу аьлла, Гуьмсе охьа а гулбелла. Шелахой бахара цига, Асланбек вара. Цу тӀехула вийра шу Шадид, Шелара, Баргишев Шадид цу тӀехула вийра, цига чу вахана. Вийра, вийра, вийра. По борьбе с похищением вара, нис Ӏуьйранна. И цхьа Тимирлан бохуш, лоцийна машен чохь цхьаъ велира, цхьаъ велира, и Тимирлан лазийра, а Шадиди ши ког бара дӀабаьккхина, дӀавуьйцуш, дийнахь тезетахь хилла, ву со. И дӀавуьйцучу хенахь, и эккхийтинарш бац, цунна тӀе латта хьоькхуш бара. ХӀинца и цигахь маслаӀат деш веанарг Арсанов ваха вацара, дагадогӀу? Ас баккхарг, и дӀавуьйцучу хенахь кешнашкахь цунна тӀе латта хьокхуш велла, и кнопка тӀе таӀийнарг вара-кх шиъ. И жамаӀаташ ша беш уьш дӀахьокхур бу аьлла дац, суна дика дагадогӀу, и автобус тӀе а боттабелла, шелахой дац, къамел дац, цу тӀехь дац, и кӀорда дийнара ваххабиш. ХӀара ваххабиш, хӀара маххабиш. Генчигара Ямлайл вийра цара, иштта вийра, Ямлайл бохуш вара Шадиди, юххе накъост, хьуна дагавогӀуш ву, ва Ямлайл даг ца вогӀу суна. Иза, и Шадид вен ма вина, и по похищению людей яри вай, хилла меттиг цига начальник ваттийра. Юха, ну, в основном, Арсанов ваха варх цигахь, и разрулить динарг, да. Асланбекига ӀатӀахьара, иштта, ма гӀертахьара, хӀара нах совцабахьара, хӀан-хӀа бохуш дац, кӀорда йина волуш дац, дӀахьокхур бу аьлла. Иштта ваха бахьана бара, шайн герзаш ваха а дехкина бара уьш, цӀа а Ӏаш бара уьш, юха герзаш хьа а эцна, шелахой дукха ваха бахара цига автобус тӀе а боттабелла. Къамел дойтуш дац, хӀинца переговораш ю-кх цигахь, чу кхоьссина цхьа переговораш ю-кх, Арсанов веана, Гуьмсехь. Эццахь цхьа йолу юкъ цхьа масийтта сахьт яцара къамел деш. Эццахь хилла ву со оцу дийнахь, эцу меттехь, оцу юкъахь. Цига къамелаш хаьа суна, хилларг хаьа, муха хилла хаьа. И Шадид вийна муьлха шо дара, Асан? 98-й дара, после Гуьмсехь пал хилира, 99-й дара. Со вукху, восьмой ду бохуш ву со. Восьмой ду бохуш ву со. Дац. Шадид. Сразу и шен балха Ӏуьйранна хьавогӀуш, и шаьц блокаш яц, цхьа яккхий блокаш ца хилар вай, цхьа блокпосташ яц. Уьш яц, балха тӀехь иза. Чу воьдучу цхьа змейкин. Оцу буха йиллина хиллера иза, да. Нисси машен саца ма сеццина, и волчу агӀор иккхина. Шестёрка яра, кӀай шестёрка. Ши ког бацара цуьнан, да, куьг дӀадаьккхина дара. Вухина вара кхин, чӀогӀа дагадогӀу суна, да. Иштта и болх бира, иза вийра, юха Жамлайл вийра, юха до Хултигов вийра. Короче, уьш дӀацӀанбира цара, да, иштта цхьацца уьш, да, цара. Цул хьалха хӀун дара хьуна аьлча, дукха берш шелахой, иштта дуьхьал бовлар эцу хӀуманашна, Шелахь дуккха а зиярташ дагийра. И дагийначу хенахь масийтта стаг хьалаьцира, хьалаьцча Шемал веара, и шестой школе, шен мировой. Оцу царна Хадаб царна, цигахь со а вара. дукха шелахой дӀа а гулбелла. Жима Аслан бехк вара, воккха Аслан бехк вара цигахь. Иштта хьош хьенан балахь, муха балахь, дац цхьа таӀзар долуш буьтур бац уьш тхан нохчийн хӀуманна тӀе, тӀаккха Шемилс иштта, Дала бусулба динехь дохуш дацара, иштта дитахьара. Шемил, хьо мила валахь, хьо хӀун валахь дац, башха дац, тхан де, дайши, хӀуманаши тӀегӀерташ болу нах бац. Оха иштта просто так буьтур бац. Бакъ ду, оха уьш тахана дӀало, дон таӀзар ца деш битахь дац, оха хьуна а магуьйтур дац аьлла. Шемилега прямо дӀа а элира цара, шестой школа чохь ду-кх и, тхо шадерш боху санна, шелахой гулделла а дара тхо цигахь. Уьш а бара шорта хьабаьхкина, Шемиле гонахьа беш. Эццехь элира-кх, воккха Асланбекас элира-кх. ТӀом беш хенахь-м, хӀорш цхьа а вацара, Шемил аьлла дац. А хӀинца ма бу хӀорш шорта, хӀокхарна тӀекхоьттина хьо а ма ву, Шемил аьлла дац. Вай цхьаьна Будённовский дан дацара вай аьлла. Делахь дара, хӀара дан иштта бусулба дин аьлла, иштта нисделла хӀара, уьш дӀабаха лууш бац аьлла. ХӀокхарна хӀокхахь Ӏа лаьа аьлла дац. Вай шайн гӀазот даьккхина бевлла, уьш дӀабахийта безара уьш. Вай лагерш Ӏаддайийтина дацара, нах кхерчаш бу хӀокху хӀуманах аьлла, воккха Асланбекас а элира эццехь. Ну, иштта хӀуманаш дара-кх уьш, царна реза болуш нах а бацара. Дукха вайгара даьлла хӀуманаш ду-кх уьш, дац, дийца деза-кх вай, хаийта деза-кх вай, вешан нахе хаийта дезаш хӀуманаш ду-кх уьш. Дела, иштта там бехара цара, иштта, по-любому, цхьацца воккхуш дӀа а баьхна, юха шайн болх хьабира цара. Дуьйла мел верг ву иза, ваххабизм, дуьйла мел верг сразу подряд дӀабехира цара. Воккха Асланбек, вообще дац, шена юххехь цхьаъ охрана ца йитира цо, ша дӀавуьгур вуй хаьара цунна, дац. И ура полностью оцепить бина бара иза, дац. Тхо дукха дахара тхо цига, дац. ТӀедуьтуш дацара, цо шен охрана а ца йитира чохь, дац. И до последнего отстреливаться а дира цо, дац. Иштта кхелхира иза. Дала гечдойла цунна. Дала гечдойла, машалла. Ну, гуш ду-кх шуна, метте хӀинца юкъа, вроде тӀом Асланбек мел вуй до, и Арсанов бохуш вац, если он там улаживать деш, подрывать беш, шаьш подрывать бойтуш, я улаживать деш лелаш, оцу дин тӀехь дуй вай, спокойно шайн луъа ловза доккху цара, получается. Оцу дин тӀехь ловзуш ду вай. И Закаев ша дика хаьа хьуна, хьан хӀун дина, муха дина, ша дика хаьа хьуна цунна, дац, ша долу хӀуманна курсехь ву хьуна стаг, дац. Закаев вий? Дера ву, ша долу хӀуманна Да Закаев вообще знает, ша лелаш дерг хӀун ду уьш леш ма ву, Цундела бац, цундела бац. За деньги он работает. Цхьа хӀума деш я за деньги болх беш леш вара иза. БоьгӀург, боьгӀург уьш. И Закаев, и Ахьяд Идигов, и Жамбулат, и Ӏуьйра Турцехь Ӏаш волу коренной зуб, уьш ша берш кхоьруш цхьа хӀума ду. Кхоьруш дерг. Серьёзный нах, и Нохчийчоь оцу гӀазкхех полный дӀа а къаьстина, оцу махка серьёзный нах коьрте бахкарна кхоьруш. Серьёзный бохург хӀун ду? Каждый хӀума толлур долуш болу нах буй, кто чем дышал с 92-го, с 96-го года, оцу гӀурт юккъехь хьан хӀун лелийна ша дерг толлур долуш, и ша долу хӀума къастор долуш болу нахах кхоьруш бу уьш. Цундела ца лаьа царна и нах коьрте бохкийла, и Нохчийчоь цунна маьрша йолийла. Цара кегийнарг царна хаьа дера чӀогӀа дика ша долу хӀума. Цундела уьш готовый бу-кх оцу Россина кӀелахь а болуш, Ичкерин названи а йолуш, оцу Кадыровгахь йолу власть шайга хьа а елла, цу гӀазкхашца царна шайн сотрудничать деш Ӏа уьш кийча бу. Цундела бу уьш оцу хӀуманна тӀехь лаьтташ. Мурад, оцу основной контингент и оцу хьан боху беш бу и спецслужба, и предательш бу аьлла. 99-й годехь уже массарна мила-мила ву, уьш хьанна вохкабелла бу, ша дерриге вовшийн хууш дара хьуна, ша долу хӀума дац. Ша долу хӀума дуй, уже вовшийн мила хӀун лелош ву, хӀун деш ву, хьанна тӀе воьдуш ву, хӀун ду, ша дерг хууш дара-кх. Нахана хууш дац. Нахана, тахана ма бу и хууш нах. Тахана ма бу хаа хууш, молчат все, СМ. И ма ду и обидно дерг. Никто не хочет на себя ответственность брать. И дерг 100% и бух болуш хӀума далахь, вахьдилла ма деза и милла вала. И милла вала ван вийца везаш ву иза тӀаккха. Хьуний, суний атта хир ду и дийца а, и дӀадахьа а дальнейшем, муха хӀу лело деза а. Кхара хьа а ца дуьйцу, я шаьш хотя бы вай дуккха кхайкхамаш ма бира, даже ЧДП чохь ма бира вай дуккха дегӀарш а деш. Шайна хууш дерг шаьш и дӀадийца ца дохьахь, я шайна и ца лаахь, хотя бы тхоьга къайлаха, тхоьга мукъа хьадийца и ма-дарра. ХӀара любом случае, хӀара хӀума гучудер долуш ду шуна. Оцу Ӏаядига дукха ма дегӀарш ма дира. Признать де Ӏаяд шаьш динарг незаконно хӀума хилар, и конституци шаьш кегаяра цу тӀехь и гӀурт, шаьш окху исламский государствоний, шариатий, имаратий, оцу бредан шаьш йоьттина йолу фундамент ю иза, Яндарбиев шаьш. Хьуьлла цхьана нахах кхера а белла. Хьо кхера веллехь, хьайгахь доьналла дацахь, до конца чекхвала дӀаваха. ТӀе ма лацахь и ответственность, ма гӀо оцу дарже, если хьо цу тӀехь хьайн са дӀадала хьо кийча вацахь хьайн къоман дуьхьа. Ма лаца тӀе, цхьана наха давление дайтира цаьрга и боху, дош къамел ма дац. И са бала болуш хӀума дац, и цуьнан проблема ю. Цо йинарг цигахь главный дерг государственное преступление ю. И признать е Ӏаяд, аша динарг преступление ма ю, шу бакъо ма яц, и дан основополагающий статьяш ма ю аша хийцинарш, аша хьуьлла налево дӀавоьршал поворот, хӀара дӀа а къевлина, кхуза кирпич хӀоттина, прямой бан беза вай бохуш. Простой статьяш, пункташ ма яц аша хийцинарш. Аша нохчийн пачхьалкх цӀе хийцина, аша нохчийн пачхьалкхе юкъехь массо а оцу пачхьалкх юкъахь мел долу къоман реза ду, дац къасто дезаш долу хӀума цхьаьнгге а ца гӀоттуш, массарна дӀа тӀекхоьссина. Уьш дан йиш яц президенте цхьанний. Признать де ахь хӀинца, признать дича, дальнейшем хӀара ӀегӀош болу нах, бусулба дин дӀагӀоттой, шариат дӀагӀоттой, тӀом бина вай, къонахий бохуш, и бред юьйцуш лелаш йолу полезный идиоташ цхьа жима кхетийта, самйовлийта, и бакъ ца хилар дӀахаийта нахана аьлча, Ӏаш ма вуй вахийна, шениг къайла а кхоьхьуш ЗакаевгӀарна лелуш. ХӀара ма ву и Закаев ша верг настроить винарг, хӀара на самом деле корень хӀара ма бу. И хӀуй, да, юха, Мурад, да, цхьа англичанаш, и новозеландцаш телефонный туш барх вайн. И нах, Березовский са телефонный сеть яра Удуговс, Родин комитет, Тулина гӀалма ваьллера цуьнан резиденция. Эццахь яра и полное оборудование дӀа а хӀоттийна, вай гостелевидение ла чӀогӀа болх беш телевидение яра. Телефонный полностью контролировать еш, Березовский хӀоттийна, цуьнан тӀе ца йогӀу суна, МТС яра даг ца догӀу суна я. Цуьнан название даг ца йогӀу суна. И яра цигахь. Йо, и отдельно, и телефонный связь ца уьш баьхкинера вайн чу, и болх беш дӀа а буьйлабелира уьш. Йо, уьш бовдий, уьш бовдийча, юха уьш хьабовдийна хаьара, Умаров Докке непосредственно юххертаг вара иза, цуьнан цӀе даг ца йогӀу суна, цхьа дӀаяздина ю сан. И хьадина а хиъна, и бовдийна волу эмир вуй, церан группировки. Иза Масхадовс команда а елла, зацепить вира цхьана суьйранна. Хьалецира иза, и хьа ма лаьцна вукхара, оцу коьртеш а даьхна, Бакинский трассе тӀе охьадехкира, охьадехкина, и декъе диъ дара ма цунна, декъех по миллион доллар охьадира, шайн таг хьавалаве аьлла. Хьаваийта аьлла, дац, шалаьцна волу. Юха тӀаккха дуьнен тӀехь паника ма яьллера, оцу хӀуманна дац, и даккха хӀуъ дина, и декъе. Хьаэца дезаш дара уьш, нормально гӀовш таса. И дӀахийцира-кх цара, и дӀахийцира, ахча делира, ца делира, точно ца хаьа суна, но ахча делча тера дара, дац, и декъе хьаделла. И Мартан тӀера хьабина боху бара иза, дац. Уьш байира, иштта шайн кӀур бац, кегош бара-кх и нах, уьш. И дохийра-кх цара, и ма дуьнен тӀехь мел долу вайн журналисташ, хьадегӀо, дӀайидо, и дош нах къаьда дара. Но массарна а хӀума кхочуш, цхьа а юкъара воккхур вац-кх оцу хӀуманна, дац. Ша верг долехь вара-кх уьш, дуй. Короче, вай дикареш ю бохуш дӀагойтуш, цара ахчанаш хьадоуьйту гӀазкхаша. И здесь эти юкъаяьккхина, я труболет, ши. И дегге дийча ма, вообще там, квартал, сум ду, да, вообще буккур ма бари, и предатель, массо а Ӏуьргахь, массо а меттехь, уьш йоцуш меттиг ма яцара. Лакхара дуьйна охьа. О, нефтяной, нефть тӀетаьӀӀина дӀатоттуш нефть дара шуна. Вай Ленин яра Анисимов точно дагадоуьйту суна. Второй тӀом, 99-й, и гӀазкхий юха чу бахкалц нефть доккхуш, болх беш ма яра вай завод. Догара нефть хьакхоьхьуш, эшелонашкахь дӀадухкуш яра хьуна, дӀатоттуш яра хьуна. Къаьрде ма ду цигахь дерг. И разборкаш просто так ма яцара цигахь дӀайохуш йолу. Даккхий хӀумаш дара цигахь уьш. Ша верг ахчанна тӀе а ваьлла, да, иштта кӀур баркъ шай-шай хӀума дегош вай. Адам бала болуш, ас 100% ас боху, адам бала болуш, почти адам, цхьа нахана цхьа дика болх хила гӀара бохуш адам, да, даш каждыйниг шена группировкин, каждыйниг, да, шена кисма меачарна, уже всё, горит сарай, горит хата, горит баня, да, иза хьалдарх вай баьттанг дуй, иза хӀоттийра цара чохь. ХӀорш Ямадаев вара, Кадыров вара, Дагестане а йохуш, цигара герзаш хӀума уже гӀазкхаша барт бина точно хууш дара, уже 99-й год. Путин встреча дина хууш дара хьуна, юха тӀаьхьа бен гучу ца даьккхира хьуна, иза массарна дуьйцуш дара хьуна. И Кадыров эккхийта вегӀа яьлча, йо Войков а эккхийта, и кхечанхьа а эккхийта, и масийтта цунна деш. Он кӀур баркъ шуна дагадогӀу хир ду-кх, ша долу хӀума дац. Микрорайонехь подрыв йира Кадыров колоннан. Юха до Войков посёлкехь. Сулими иза чохь а волуш, шестотый Мерседес дагайогӀуш, эккхий телевидени чохь бевзаш, иш лелхийтира. Юха хӀорш лелхийтира, Шадид яккхийтира, иштта цхьа цатий гоцерах цигара дӀайоьдуш. Разборкаш яра-кх чистый. И пачхьалкх, ас юха тӀаккха боху, и ЖовхӀар юьра ма вина, йохка-йолаелла ю вай пачхьалкх, дац хӀайга. И вевина, хӀара предательш яц, уьш подкупить дина, кхаьрга дӀахецийтина. СМ, док ша ву нах лечкъина. Со гал ца ваьллехь, ГӀалгӀай махкара менташ балийнарг док вара. Масхадовс тӀом болучу хенахь. Вай лечкъина нах хи. Непосредственно доккийн юххера, правая рука вара цара дӀавигнарг дац, и англичанчий, Абу Самдин, хӀара тӀом болучу хенахь. Масхадовс, вай лечкъина болу нах хи, хӀутӀур-путӀур ду вайн бали даьлларг аьлча, цу доккас лаьтташ долу герзан тӀе пӀега Ӏажина. О, лечкъина нах царех хӀара герз эцна къо бохуш, къамел дина цо, кхетий? О, ша берш бу, ша берш бу. Ас цхьа юкъара ца вахара, цхьана хӀуманах хьакха бен. Просто ошибкаш евла, ледарлонаш, гӀалаташ девла, ас со идеальный волуш, ас къаьхьа де дийр дарий бохуш, дуьйцуш а дац иза. И хӀума шайна хуучара, цу хӀуманах хьакхабелла и гинчара, и хӀумаш дийца деза, тахана хӀокху религиозный нахе массо а меттехь уьш, къонахий бара уьш, хӀун юьхьа динарг дара уьш бохуш, уьш айа а бина, массо а меттехь уьш буьйцуш Ӏаш болу нах буй, царна уьш хӀун къонахий бара дӀагайта дезаш ду, цара лелийнарг, чтоб дальнейшем и вай маьрша довлахь, вай пачхьалкх хилахь, тӀекхуьуш йолу тӀаьхьена и хӀумаш кхин лело мегар доций, и хӀума лелош волу стаг нохчийн къоман юкъахь къонах хила йиш йолуш ца хилар, и шадерг довзийта дезаш ду и хӀума, кхетий шу? А цундела хӀорш молчать деш бу, шайна и хӀума тӀелаца ца лаьа, проблемаш ца оьшу бохуш. Я кхоьруш хир бу, я кхин, я не знаю. Но факт, что цара лелийна долу хӀума къонах хила йиш яц. Къонах хила йиш яц шен къоман теш бехк бина, оцу шен мостагӀчун дезаг дина, цунна шена тӀелата а, шен къоме цӀий Ӏанадайта а повод елла волу стаг къонах хила йиш йолуш вац. Къонах шен къоман дика цӀе йоккхуьйтуш, аренца валахь, миччахь валахь, ша деш долу хӀума, ша олуш долу хӀума, везан Дела, хӀара ас деш дерг, ас олуш дерг кхана лам сан къоман муха доьрзур ду те? Дикачу агӀор хир ду те хӀара, сан къоман цӀе муха йоккхур ю те? Ойла а еш, сагатдеш верг. И ву къонах. Шен мел болу мохк шен ков-керта хеташ верг ву къонах. Иштта хуьлуш ву къонах, нохчи, любой къоман къонах. Шена луъург леладина, шена там хуьлург леладина. Хьуьлла тӀом бина веллера аьлла, къонах хуьлуш вац. Балха салтий белла. Вайн дуьхьал тӀом беш, салтий ма белла. ТӀом бича веллера аьлла, къонах хуьлуш ма вац стаг. Цундела и дош дохучунна алийта дезаш ду. Ца дохучунна приписать дайта мегар дац. Нохчийн тӀемалой ахча диъна болу нахана Украинехь улицаш дахкийта оьшуш дац церан цӀарах. Кхетий шу? Молчать деш болу нах а бу цу хӀуманна ответственный. И оцу хӀуманна дуьхьал берш буй, именно цхьаберш иштта новкъа а деана, хӀумаш дуй, лелош долу. ЦӀахь цхьаьна плевать деза аьлла, хьайолийша аьлла дац цхьа, югвастин дӀабахарг цхьаберш. А цхьаберш оцу хӀуманна дуьхьал баьлла лелаш бу, масийтта бригадный генерал, ва вуьйцу тешши яхарш. Уьш в течение вот полгода подряд цхьана ца хууш кхетти, хӀун аьлла кхетти, подрывини, уьш дӀабехира цара сразу, да, цӀера оцу хӀуманна дуьхьал. И чохь порядок хила деза, кхин дерг деза, вац, лаьттара берш буй, уьш шен тӀаьхьахӀиттина нах болуш. Уьш дӀабехира, юха вуьш а, шайн оьгӀаз бахана дӀабахара, жалкий карадахара, кхин дерг деза дац иштта. И дара цигахь хилла. Москвара хьаяккхийтина хӀорш яра Кутаевара, дац, юккъахь и питана латто дуй, хьаяккхийтина ма ю хӀорш. Йо, иштта, и кӀур барх сигахь дӀабуьйш бу. Къонахий, Култигов Леча вара къонах, Бажиев вара къонах. Шайн къоман, шайн нохчалла тӀехь гӀарчӀ аьлла дон, шайн нохчаллан пайдехь дерг диканиг деш бу. Гиний шуна вахойшин Тузик, Тузик бохуш йолу ублюдок юй, цо, цуьнан чат чохь ас лично шега аша буьйцуш берш цхьа а къонахий бацара. Аша буьйцуш берш нохчийн къоман зулам дайтина нах бу. Къонах Култигов Леча вара, и санна берш бара аьлча. ДӀаваьккха, дӀа питни Ӏуьйг геркъ и. ХӀун дина геркъ и? И хӀунда ца веза хаьий шуна царна? ХӀара бедуин шуй цу гӀенахь, цу гӀенахь и хууш хилла волу Леча, и до такой степени мощно политически грамотный стаг хиллера и суна. Со хӀинц-хӀинц бен оцу хӀуманаш тӀехь кхин волавелла вац. Со а ма ву и бедуин хилла лелла. И пал юьйцуш, хӀокхара юьйцуш, пал юьйцуш лелла со а ма ву. Даже в то время он шуна массарна га ма гина цо деш, цхьа а ваххабизм ца оьшу, цхьа а шайн тӀом бина бевлий, шайн дӀа цӀа баха беза ша берш. Цу гӀенахь и цхьанний ца везара шуна царна. Цу гӀенахь. Цара вейта а вейтира шуна и цу гӀазкхишка. Кхетий шу, иза а вейтира шуна, и санна хьекъал дерг мел верг вейтира шуна. Уьш ша хьагӀош бац кхара цхьамма а. Уьш бара бийца безаш берш, уьш бара бийца безаш. Уьш, на самом деле, уьш бу-кх вай айа а бина бийца безаш берш. Къонахий уьш бу, на самом деле, уьш ма бу къонахий, нохчийн къоман къонахий. И цундела ма къонахий бац. Цундела хӀокху чохь масийтта аьлла, Мурад, дац, хӀокху чохь вай буьйцуш болу дукха болу нах дац, уьш шайна хӀун ду хиъш дац. Аша хьахош боцуш берш, къонахий болуш, вуьш йолчу, масийтта аьлла хьуна хӀокху чохь дац. Иштта дац и хӀума. Яндарбиев хьалаца, уггар чӀогӀа и бусулба пачхьалкхий, и шариатий, и ша болу гӀурт айа а бина лелла волу. И на самом деле и ма вара шен са дӀадала дезаш верг. ГӀазкхи чу ма гӀоьртинехь ведда ма ву и катаре. Повод леха. Ахча да ваханий ша, гӀо де ваханий ша. И боху ас, и боху ас, и именно и бусулба пачхьалкхий, и шариатий кхайкхина болу нах бевдда ма бу ша берш, ва цӀе ягӀийша, Яндарбиев, Идигов, Закаев, Удугов, Халимов, Ахмадов, Сулейманов, Ӏуьйра Турция Ӏаш верг, ша верг бусулба пачхьалкх кхайкхинарг ведда ма ву цу цӀера. Первый бойдаш уьш бу-кх, первый. Эцце хьайшан ша дерг гуш ду-кх, да, кхин дийца оьшуш долуш. Музаммамах мел тара а буй, кифирш еза, первый ведда кифирский махка дӀавахана. Цигахь чу са даллалц кифиршна такие йина. Музаммам о бохучу нах. Со ма вац цара вуй цига, цхьа Музаммам ма вуй бохуш, лела а лела. Йо, нуьцкъ карабаьлча, ша берш уьш бойуш лела. Масхадовс хьан цӀа юьйлу котамаш, и видео карош яц суна, хьалха яра и, хӀинца кхара массанхьа удалить йина, скорее всего, Гибняно удалить йина, хӀара религиозный бедуинаш буй, кхарна Ӏотталуш хӀума ма дуй иза. Цундела кхара дӀаехначух тера ду уьш. Цо и къамел деш, хьан цӀа юьйлу котамаш бохуш, иштта къамел деш ву иза. Хьан цӀа юйла, оцу Яндарбиевна тӀера охьа а вуьйла. ДегӀана къахьпанаш, шайтӀанаш, дегӀана къахьпанаш, шайтӀанаш, тӀуллой дегӀана цигахь вовшах а кхетта, в конечном итоге, опять из-за предательства, в первую очередь, этих же Кутаевых и так далее и тому подобное, значит, и консультативный совет кхуллу аьлла сурт хӀоттийна цара. И нах лебеш. Цхьа тобанаш тӀаьхьа а хӀиттийна, халкъ дуьйцу цара, маршо юьйцу цара, пачхьалкх юьйцу цара. Вот. ХӀоккхахь дуьйгӀана, вайга схьа а дуьйцу, цигахь кхин дуьйцу, лелош дерг кхин ду. После выступления вот этих Черновых и представителя или заместителя полпреда Казанцева, вот, и къамел дина, цул тӀаьхьа дуьйгӀана Кутаевс дина къамел чӀогӀа осал къамел ду. Вот. И къамел цо динчул тӀаьхьа, Яндарбиевс цуьнга яздина кехат шуна массарна гина хир ду ас, хӀокху чу массарна чу кхоьссина соьга непосредственно цо. Ша лично яздина кехат соьга долуш ду Яндарбиевс. Аслан шега хьан цӀа вола катаре хиъна ца Ӏаш, тӀом бан аьлла. Шен къамел деш дац, хьо хӀокхахь даккхий къамелаш дина, бусалба пачхьалкх шен шариаташ дийцина, гӀазкхи чу а гӀортийтина, тӀе ма таӀийна аьлла. Цо яздина долу кехат тӀехь дуьххьара дӀаволуш хенахь, Аслане цӀе яздеш хенахь, хьалха О диллина, Ан меттана. Осёл, осёл аьлла ца вешаш дина ду цо и, дац, Ослан аьлла яздина ду. Хьо гӀазкхашна тӀе болх беш, гӀазкхашна тӀе болх беш ву хьо бохуш, къамел деш ву-кх и цуьнга. И 99-й. Шаьш дегӀана, вайталан чекхбаьлла, со президент ма хӀоьттина дегӀана, милли ша берриш ши тӀе кхайкхина. И Басаев вице-премьер хӀоттийнера ас. И Удугов вице-премьер хӀоттийнера ас. Закаев вице-премьер хӀоттийнера ас. Гилаев вице-премьер хӀоттийнера ас. Яндарбиев, ас цунна новкъарло еш хӀума дацара, делахь цо ша хилла президент ву шена, и ахь ду дегӀана, дарже вахча, аьлла дегӀана, и накъост ца хилар, ца хилар. Берриг бен болх хилла накъост яла дӀахӀиттийнера. ТӀаккха царна ца лаьара и болх бан. Шаьш шолгӀа а болуш, царна шаьш хьалхара хилийла лаьара. ТӀаккха дегӀана уьш дӀабуьйлабелира и шайн ямартлонаш, тешнабехк, новкъарлонаш, низамах дохар лело дегӀана. ХӀоранна шайн телевиденеш яра, хӀоранна шайн дегӀана некъ бара, хӀоранна шайн дегӀана идеологи яра, хӀоранна шайн политика яра. ТӀаккха дегӀана гӀазкхаш юкъа Березовский гӀар, цаьрца дегӀана берта боьхуш, цаьргара копейкаш йохуш, цаьрга телевиденеш йохкуьйтуш, цаьрга дегӀана сотовый связаш йохкуьйтуш, цаьрца дегӀана и суна новкъа хилчхьана, цаьрца берта бахара, и Удугов вахара, и Умаров вахара, и Закаев вахара, и Махашев вахара, и Басаев вахара. ТӀаккха шолгӀа дегӀана, массарна а хууш дара, и Березовский вара оху чохь нах лечкъойтуш верг, нах иракойтуш верг, оху чохь дегӀана и зулам, низам дохийнарг, и хӀокху тахана тӀебеанчу тӀаман кечлуш верг Березовский вара. И шайна вуй хууш яц. Вай халкъана а, вай Даллана а, динна а дуьхьал уггар боьха стаг вуй хууш яц. Цуьнца а берта бохура уьш, и суна новкъа хилчхьана, суна новкъа хилчхьана. ТӀаккха а дегӀана, цу гӀазкхаша шаьш берта а йохуш, цу гӀазкхаша шаьш гергарло лелош дегӀана, са бехк со дегӀана, гӀазкхашка переговораш бахана, со гӀазкхашка дегӀана барт бан воллуш ю бохуш, и хӀуманаш дуьйцуш, дӀо дегӀана, цхьа бусалба динца, цхьа ийманца, исламца дегӀана, цӀанбелла, нисбелла дегӀана, вовшахкхеташ йолу и жамаӀат тобанаш дегӀана, царна тӀе а йохуш, уьш Ӏедал низамах бохош, уьш пачхьалкх низамах бохош, уьш президентан дуьхьал бохуш, цаьрга дегӀана, Масхадов дегӀана, шарӀ хӀотто воллуш вац, иза дегӀана демократический пачхьалкх воллуш ву бохуш дегӀана. И хӀуманаш дуьйцуш, значит, и кӀентий дегӀана, низаме бахка ца буьтуш дегӀана, цӀеначу бакъонца дегӀана, Ӏедална, пачхьалкхна, президентна дуьхьал бехира. Низамах бохийра, низамах бохийра. ТӀаккха цу юххехула и цара лелийча ца Ӏаш дегӀана, ХӀара Кадыров гӀар, и Ямадаев гӀар, уьш бара, уьш дегӀана цу гӀазкхашна дегӀана, эксперта бахана, хӀокху чохь дегӀана ваххабизм ю, хӀокху чохь дегӀана терроризм ю, хӀокху чохь дегӀана ваххабисташ тӀом бан беза бохуш, хӀокху чохь гражданский тӀом кечбан ара. Иштта, юха кхин цхьа хӀума дика ца хазара суна, хазарий шуна? Ойла, кхин цхьа хӀума дара, дац, хьастагӀа хьахийра иза, дац. И хилла долу хьал, до, и скважинаш, вай гӀадин гонда скважинаш, Долинск скважинаш хьалаьцна яра. Юха, хӀунда аьлча, захватить йина хӀокху Бараевс йина, вукху кхечо йина, иза вай пачхьалкхана догӀуш долу ахча а дац иштта. Гу гӀовш кхетта, и дӀахеца ала аьлла, дахане ца бахара цига, массо а дистхуьлуш. Долинске кхаьчча, тхо Долинске кхаьчча, хӀара хӀун ду билгалдеш, хӀунда лаьцна аьлла меттиг хьааьлча, цара шайна гучудаьлла долу хӀума хьадийци, до Ищёрскехь, Червлённый дуьйна дӀайоьдуш ветка ю, Ищёрскехь разливной ю, цигара дӀатоттуш бу хӀорш, вай Ӏедал дуй официальный долу. Цунах цхьанне хӀума кхочуьйтуш яц, шаьш хӀара захватить йина. Юй яц, а вукхара, тхоьга хьааьлчара, непосредственно Масхадов вара, и дӀахеца ву аьлла, гӀовш кхеттара-кх тхо, дац цига, цаьрга дӀахеца аьлла. И хӀума дийцина дацара-кх. Дика ду тӀаккха, тхо хьовсур ду аьлла, тхо оцу дийнахьа Червлённый дӀадаха, цара аьллачу метте. Червлённый дӀадахча, Делан дуьхьа бакъ ма ду. До, ца хуьлу цхьа, вай первый тӀом балале, до, Заводской районехь, Ниццер хилла-кх шу, хилла хир ду-кх шу. Цигахь санна ша йолу хӀума нормально а йолуш, сотнями скважинаш яра цигахь. ТӀетаьӀа болх беш, массо а мотораш йолуш, шен трубанаш йолуш, дӀатоттуш нефть долуш. Оцу нефтепровод тӀехула луъна тхо Ищёрске дӀакхечира, Ищёрске стаг валахь цигахь хилла шуна хууш хир ду шуна, цигахь разливной нефть цига дӀатоттуш дара. Оцу кертахь 5000 тонн чу йоьдуш йолуш, штук 40-50 ей болуш цхьа меттиг яра, цига дӀатоттуш дара и ша долу нефть. Цигахь отгрузить деш меттиг яра, шиъ линия яра, по 15 вагон тӀе а йогӀий, от 5 до 8 минут. И жаккхий шлангаш чу тосий, 30-60 тонн яра моьццана яйнаш. От 5 до 8 минут и 30 вагон хьалюзар цигахь сразу. Иза без остановки дӀатоттуш хилла, оцу керта даханчу хенахь, оцу кертахь, да, гайнаш йолуш цхьа ЦК КПСС вуй, Идигов, и санна йийцаш йолуш, галстукаш йолуш нах бара оцу кертахь, да. Юха уьш дӀасалаьцна, хӀинца хӀун ю хӀокху, къола деш ма бу хӀорш ма, президент, ша верг вай паччахь, президент, тхош хӀара хӀун кӀур бу, кегош берг, аьлла, тхо цига охьавойшира, сацийна гучудаккха гӀуллакх. Кхо де, диъ де дӀадаьлча, цо чохь телевизор а хьоьжуш Ӏаш дара, Масхадов телевидени чохь валла-билла ду, и бакъ дац шуна, гинчунна гина хир ду иза дац. КӀиран Ищёрскера меттиг хьалаьцна, вай республикан 2,5 миллион доллар ущерб бина, дӀахецахьара аша, Масхадовс выступить дира. ЛадогӀалаш балхана. Ас кӀиран. Иза с 97-го года контролировать еш, по 99-й год дӀатоттуш ду шуна и нефть дац. ХӀинца а ю шуна и цигахь и меттиг дац. Юха хьа а баьхкина, иштта дацара ала дицделли, сан хьовзийна, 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 короче, иштта хӀинца дӀахецахьара болх бан. Тхуна тӀехула тӀом болабалаза бу шуна, оцу диъ дийнахь кеманаш дац, российский, чу ца тухура, тӀехула хьийзара тхуна. ГӀазкхий кеманаш. Ой, хьалаьцча. Иштта дуй шо? ГӀазкхий кеманаш тӀехула хьийзара, тӀе ца тухура, тӀехула го туьйсуш целыми днями диъ дийнахь дӀадойла а дац истребительш. ТӀехула хьийзаш лелара. Юха дӀахецахьара, короче, тӀаккха. Шуна совгӀат Ӏедална кхочуш дара, чӀогӀа зе дина аша аьлла, цхьа состав, 60, я 30 вагонов, по 15 вагонов, шина агӀор тӀе а теттина. Короче, шуна совгӀатана хӀара нефть дӀа а даьхна гӀала, состав дӀа а яийтина. Ленин яра, Анисов яра, дага ца догӀу суна, Анисов яра, моьццана болх беш, перерабатывать деш яра вай нефть. Цигахь чекхдаккхийтина, бензин хӀума дӀа а йоьхкина, короче, цунна шуна совгӀат дийр ду аьлла, тхуна цхьа состав чу а хӀоьттина моментом. Оха и дӀахийцира, вай Ӏедал цига шу тӀедеара, хӀинца Ӏедал вай цу шуьга ала, ну, и сан хьовзийкх цара, ма дара ца дуьйцу аса, дуьйцу. ДӀахецахьара меттиг вайн зе динера, къахьде хиллера аьлла. И состав тхуна а елла, и заводе дӀаяьхьира, суна цунах дукха хӀума ца кхечира, бакъдерг аьлча, дац, и хьаэцна дохко вац со, бакъдерг аьлча, суна хилла. Но цу хенахь цара хьадеъча хьаийцира-кх аса, переработать а дина, дӀа а доьхкина, тхуна цара хилчарна массарна яхаш хилира. Иштта тхо уже оцу юкъара дӀадевлира, кхара буьтуш берг пуьтуш бу, хӀара лелош берг кӀур ду, тхо оцу юкъара дӀакъаьстира, вуьш ву а къаьстира, иштта къола дара-кх цигахь деш дерг, хас хеташ. Со велиш ван, яндерг ницкъ ма ду аса. Тхош скважина чуьра духкуш бара машинаш тӀе, вуьш эшелонашкахь дӀатосуш бара, иштта кӀур бара шуна цигахь берг дуй. Хабарна дуьйцур ду хьуна. 18 миллионов долларов за месяц лакей получается. Иран 2,5 миллион доллар ущерб бина аьлла, сайн лергаш телевизор чу хьоьжуш. Ну, 4 дня, 4 дня, дича, это месяц получается 18 миллионов. 18 миллионов долларов получается за месяц. 99-й год, да. Эсам, ма аллара, и цаьрга юха и ца дийцийта дуй, дийца дезаш ма дай, цара кхин эхь ца ечу, юха дуьйцур ма дай. ХӀара вай хазахеташ дуьйцуш ма дай. Арадолуьйту тхо ветеран, оцу переговорный система арадолуьйту тхо, ас Ас дуьйцург хӀара хӀунда дуьйцуш ду? ХӀара дуьйцуш цхьа мостагӀий ма бай вайн бовлуш. Ахьа мел дуьйцу, хӀунда аьлча ахьа воьдуш верг мостагӀа ма хуьлий хьуна, хӀунда аьлча ахьа жоьлгал хӀунда лелий? Я кхетта ма вац, я кхетта аьлла. Я кхетачарна юкъа воьдуш ма вац, я кхетта волахь бац иза. Я Ӏад Ӏаш вуй. Я Дела, дохко ваьлла аьлла, лелийла цхьа некъ лелош цхьа нах болу, царна юкъа ца воьду, цхьа хьан ца воьду. Но эцу нах кхин эхь ца ечу хӀара юха лелор долуш ма дай хӀара. Дера ду-кх. ХӀинца со шолгӀа тӀом болчу хенахь, цхьа накъост отдел милицехь вара-кх, тӀаккха. Короче, цунца эцу отделе йоьду тхош, тӀом баьлча. ХӀинца дӀа те и отдел болх беш ю, тӀом баллалц. Ну, шайн сом доккхуш, но эцу пачхьалкхан бала хьоьга болх беш яц-кх, эцу пачхьалкхан къоман аьлла. А хаза дерг хӀун ду? Иза тӀом баьлча и отдел шайн цӀа йоьду-кх. Ойлича и баллалц шайн герз а долуш, мел долу ма а долуш, ара а болу, лелла нах ма бай уьш, тӀом баллалц герз а долуш, лелла уьш, структура ю, тӀом баьлча, чохь виса хаьттича, дӀабахана, цӀа бахана, всё, бац бан. ХӀара шеца вара цӀа отделехь болх беш. ТӀом бина хӀара а вацара, первый тӀем тӀе, шолгӀа тӀем тӀехь ца бира цо. Это. Но и первый тӀом дӀабаьлча, юха и шолгӀаниг баллалц отделехь, и юха шолгӀаниг баьлча ца би цо, но Кадыровн балха вахи, и, это, шолгӀаниг баьлча. Ас иштта хӀара нах бац. Ах бусулба а бохуш. Иран йоккхий, мажа ваьшшина. Ветеран, хьуна хӀинца дагадохур ду-кх, эцу структурехь болх деши олу дала болх бинчарна, хӀинца дуьйцург харцвала, бенгалеш луш бара зарплата. Бенгалеш луш хьал дара хьуна. ХӀинца тахана ас дийцинарг и бакъ ду дац хьовса шу лаахь, цӀахь нах хир бу шу, Ищерскехь бовзуш нах балахь шайна. Ищерскехь и 97-го по 99-й год ас юьйцучул и меттиг болх беш яра, цигара нефть дӀахьуш дара я дацара аьлла хатта, тӀаккха хуур ду шуна. ХӀинца а ю шуна иза болх беш иштта. ХӀинца а яц шуна. Цхьа леха ярташ нахана хазахеташ дуьйцуш ма даций, хӀара хилларг хилла даьлла вай, эцунна дан хӀума дац вай. Беллачарна, лазийначарна дан хӀума дац. Но юхане хӀара къоман тӀе хӀара хӀума дуй, цхьа нахе эхь ца хеташ ю, эс тӀебогӀур болу цаьрга и ца дайта дуьйцуш ду хӀара, аьлла. Ца дитча, и нах кхин эхь ца хеташ ю ву, и шайн и хабарш дуьйцуш бац. Ваьлла-соьлла хьала вайна цхьа хьан гӀертар дац, уьш бу юха хьалха а болу, и къамелаш леш лелар берш. Вот и цаьрга и ца леладайта, и упреждение гой шуна, хӀара иштта, хӀара нах ара бовлу шуна, иштта хилча. ХӀара лозунгаш хуьлу шуна церан, хӀара джихад хуьлу шуна церан, хӀара а дуьйцу шуна церан, важа а дуьйцу шуна. ХӀоккхул маж хуьлу шуна церан. Ахча делча хӀуъу да до шуна аьлла дуй, и нах кхетош ца хилча, эцу нахана ца хаьа. ТӀеӀиттабелча, дийца ца дитча, и нах эцара дуьйцуш долу къамелах эгӀабелла волу. Ахьа заранее цара хӀара а дуьйцур ду шуна, важа а дуьйцур ду шуна, ахьа и предупредить вина, а, действительно, хӀара къамелаш деш ма бу, хӀара а ма бу, дийца а ма дийцинера, аьлла, эцу стагана ахьа заранее хаийтуш цунна хаам бу ахьа беш. Вот хӀокхара и лелор ду, эхь ца хеташ. Дукха хӀумаш га ма гиний вайн кхара лелош. И мел йолу Ӏедал керташ яц хьа а яьхна. Эцу керташка ваха ховш. Лелийна, лелийна цара. Эцу керта таг ваха йиш йоцуш дуй. Ӏедал керташ, иштта пайденна хила езаш йолу керташ хьа а яьхна, мел ерг герш а эцна, эцу ваха ховш, пачхьалкх муха хуьлу шайн, представьте, пачхьалкх муха хуьлу? Мел ерг кайгӀайта вахана хилча. Иштта ма ца кхоллало пачхьалкх. Тахана лелор ма ду вай, гуш ма ду, нах и кхетта ма бац. ХӀунда аьлча самосознание чу юьллуш яц. Самосознание, вай нохчий ду шуна, хӀара вай къоман тӀе хӀара хӀума леладан йиш яц вай. Йо, ялсамане и джихад тӀемаш дуьту вай, ца оьшу вайна и джихад тӀемаш шай. ДӀадаккхал цо ма дийцал. И туьйра ду, и туьйранаш. Магомед, Ахмед бохуш, уьш туьйра ду. Вай тахана хӀара къам кхин вахь ца таӀа дойтуш хаза. Вай эгӀадойтур дац. Вай хьийзадойтур дац. Цхьанне вахь тӀера дац, цхьа национальный самосознание, хӀара нохчийн къам аьлла и дуьйцуш болу нах беза вай. Юха до, дӀахьежо, схьахьежо дац, вай къоман тӀедиллина дуй джихад дан. Джихад ца дича стаг ялсамане ваха йиш йолуш ваций, совгӀат луш дуй бохуш, и хабарш яц и туьйранаш. Цхьа эхь доцуш йолу хӀумаш юй, цхьа дун дугуш. Цаьрга и къамелаш нохчийн юкъехь кхин дайта ца де, яло дӀайоло кхин. Аьлла дац, хьайна эхь ца хетий хьуна, аьлла дац, и лал ца лалахь, и хӀумаш гезаре йош ю вайна. Цара нохчий ала а ца ло, шен къам кӀел кхуьйсуш волу стаг вуй, нах и да беш. Ырш хьоькхуш, дигарш детташ. Нах и дош, нефть дечкъо, мел ю лелош болу нах бац, цхьа пачхьалкхана пайда боцуш. Цаьрга и къамел дайта мегар дац-кх. Дера мегар дац-кх. Цундела дуьйцуш ду ас. И висканаш хьалаьцнарш бац, цара юьхьӀаьржа хӀиттийра, тхо да ца кхаьчна, тӀедогӀу переговорашка дӀахьесхьара аьлча, вай хӀокхара беш болу къола Гагена гучу а даьлла, хьалаьцна шаьш ма цхьаъ ца дича довлий шаьш бахара вукхара скважина, вукхара да хьовсийша, агӀор хӀун ду аьлла, дӀадолуш вообще цецбар дера. Я дерг. Марша волу, ветеран. Мурад, марша волу, Мурад. ХӀокху чохь хӀинца жимма хьалха къамел деш, ошибиться ца динера ас насчёт къонахий барий буьйцуш болу, и Хултигов вуьйцучу хенахь, Бажиев аьлла цӀе яьккхина ас. И Бажиев иза нах лаьчина стаг ву. Ву, Бажиев, ву, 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 кӀуркегин стаг ву. Сабур дела, ветеран. Нахана всё равно хаа дезаш ду и хӀумаш. Далхан Хажаев ала гӀерташ путать вина ву ас и. И Далхан Хажаев вара шуна къонах. Иза и Хултигов санна вийна ву шуна теш бехк бина. И къонахий байира цара, и маршо вайна хьан ма еллехь, сразу байина дӀабеха бу уьш. Уьш Ӏехалур бацара, уьш на религиозный рельс тӀе балур бацара. ШолгӀа дерг, цхьана случайца ас важа а путать йинера, насчёт хьуьлла Масхадовс бахийтинера бохуш дерг дуй, иза уточнить дан лаьара суна, со волу шуна. Хьуьлла Халимов вуй, Турци хиъна Ӏаш волу. Оцу Халимовс, оцу Ахмадовхара буй Мартан тӀера. ГӀазкхиш нах лечкъа беш, хьа а балош, хӀокху АхмадовгӀаьрга дӀалуш, юха и телевизор чохь дуьйцуш, Нохчийчохь нах лечкъош бу, хӀара деш ду бохуш, российский телевиденешкахь и дуьйцуш, Масхадовс Хункар Паша ву цига вахийтинарг, Хункар Паша. И Хункар Паша оцу Асланин юха законно цу накъост волуш чекхваьлла стаг ву. И Хункар Паша цига вахийтина оцу Асланс, вахийтича, хӀокху Халимовс мотт тоьхна АхмадовгӀаьрга. Иштта бохуш бу шуна цига, шуьгара нах заложникаш хьабаха аьлла. Вукхара кӀел а хевшина байина бу и кӀентий, нохчий кӀентий. Оцу Масхадовс хӀокху Халимовна кӀад ца дина шуна. И мотт тоьхна шен. И оцу Халимовс ахча латтош Ӏийна ву и Аслан. Хьуьлла братья-мусульмане, утӀур-путӀур бохуш, цара хьалуш долу ахча дуй. Оцу ахчанца латтина ву. Оцу Халимовс и цуьнан доттагӀа волу Удугов вуй, хӀокху шиммо шаьшшинна керахь латтина ву Масхадов, и ахча шайн кера дерзина. Потому что Масхадов хьийзош вара наха, пенси даций, зарплата даций, хӀара яций бохуш. И оцу Нохчийчохь дукха министрш, начальникаш дӀахӀиттина стаг ву, суьйли дӀахӀиттина стаг ву и Халимов. Кхетий шу? ХӀинца и тӀом бола ма беллехь, всё, а эти люди шаберш бевда шуна уьш оцу махкара. И Масхадов цу гӀазкхаша кӀел кхоьссина шуна цара. ЦӀена шайн нохчалла тӀехь лаьтташ болу кӀентий, оцу шайн маршо тӀехь латта а лаьтташ, дӀабахна шуна. Именно ахь определить бича, ахь билгалбехча, и бусулба динний, и шариатий, и ша болу Къуръан чохь мел кегина хьалхабевлла болу, ша болу нах бевдда хьабаьхкина, тахана а хӀокху Европехь, Турцехь, Западехь Ӏаш бу-кх и нах. И хӀумаш довзийта деза хӀокху нах бу я бусулба пачхьалкх юьйцуш лелаш, и бред оцу коьрта чу вахь чу юьллуш йолу молодёжь юй тахана лелаш болу, бусулба дин гӀотто гӀерташ, дӀакхелхина вай къонахий бохуш лелаш болу нах буй, уьш оцарна дӀахаийта деза къонахий муьлш бара а, и бусулба дин дӀагӀотто арайевлларш мичахь ю а тахана. И хӀумаш довзийта деза, лечкъо ца деза уьш. И Айдмир, Абалаев Айдмир вийра, и Хултиев вийра. Историк вара яц цунна. Хожаев варий, Мурад? Историк вара яц цунна. Бажаев хьуьлла цхьа видео тӀехь гиний шуна, цхьа дом балкон тӀе хьала мохь бетташ ву-кх и, мы не ФСБшники, мы ГРУшники бохуш. Ну и что? Бохуш, хӀокхо къамел деш, цхьа рыжий волуш. И ву Бажаев. Ну, иза къонах волуш, майра волуш, хилла къонах аьлла, чу ду, майра волуш, гӀарчӀ аьлла. Хилла ву иза. Хьадуьйцуча. Далхан Хожаев барас, историк вош, Далхан Хожаев ву. Да, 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 историк вош, иза хӀара Жамбулат вуй, Сулейманов Жамбулатин юххехь волу Махьмуд вуй, НКВДшники кӀант. Цуьнан ши ча волуш вари. Оцу Хожаевна хӀара везаш вацара бара. ХӀара Махьмуд, хӀара мила ву хууш. ХӀара а ма вуй шен болх беш. Хожаев цӀена стаг варий хаьа суна, цо хийла къамел деш, эца ладугӀуш дац, де закон, цхьа нохчийн къамел дуй деш. Историк вош, хаза шен, цхьа преподаватель хилла хьайна точно хаьа шуна, но корта болуш накъост варий хаьа суна иза. ЦӀена вай нохчийн некъа тӀехь дуй. А Бажаев дика вуьйцуш вацара суна, ца вайза Бажаев, но эцу хенахь шолгӀа тӀом балле цаьрга кӀур кегош ма дагадогӀу вайна. И мел йолу движение, и жоьлга, нах лечкъош, машенаш лечкъош, и палка егина бу дукхахберш. Ахча мел долу хӀума дуй лелош баркаш, ахча мел долу хӀума. Бале боллера хаьа суна хӀотта. Далхан Хожаев диканиг бен алалур дац соьга, Хожаев диканиг бен ала хӀума дац, хӀунда аьлча цӀена нохчо цо деш долу къамел ладоьгӀуш, делла хӀара ву-кх аьлла. ХӀара вара-кх вайна, иштта хӀара санна нах беллар олий дагадогӀу суна. ХӀара Бажиев дика вуьйцуш, Бажиев вара иза. Я Бажиев дага ма ца во, Бажиев. Боца безаман дуй. Иза дагадогӀу суна шолгӀа тӀом балле. И мел йолу, и бале бойла дуй. И йоккха бригада яра цуьнан, вуно йоккха бригада. И меллиг цуьнан юй те аьлла дуй. Ветеран царна дӀабаханчарна массарна Дала геч дойла. Вай цхьа хьагӀ гамо йолуш луьйш хӀума ца боху. Вай кхеташ, вай кхеташ ву оха хӀуманах, ца кхетачунна вай дан хӀума дац, иза кхетар ву. Вай бохург хӀун ду, ветеран? Тахана вайна массарна хьо мичча сайт чу ваьлча, хьо миччахь чу ваьлча, видеош тӀехь массарна именно и бевдда наххий, именно оцу гӀазкхишна чу бахка и цӀий Ӏанада повод мел лела болу нах къонахий бара бохуш, массо а Ӏуьрга Ӏуьттуш бу уьш. И къонахий багах бохуш бац, цхьанна буьйцуш бац, и хӀума довзийта деза бах ас. Къонах ца хуьлуш шен къоман зулам тӀедаийтинарг къонах хуьлуш вац, и майра хир ву, и чӀогӀа летташ хир ву, и велла хир ву летташ оцу тӀехь. Ну, къонах аьлла дош, шен цхьа степень ю иза. И къонах иштта хуьлуш вац. ТӀом Нохчийчохь беташ ма бара. Нохчийчу беташ бара тӀом, бойуш берш нохчий бара. И Нохчийчоьнан дуьхьа тӀом бинарг вуй, и шен дойуш долу къам и чу беана, бусулба нахана беана а бацара кхара, и пат бинехь дойумаш. Нохчий бара бойуш берш. Нохчий къам дара, и шен къам чу беана болу тӀом бу, шен къоман тӀе беаний хууш, араваьлла волу стаг вац. Уьш бийца беза. Адо дин дуьхьа араваьлла, жихаде араваьлла, вай уьмаш дийца долахь. Юха а хӀокхеран нах бу кхари хабарш дуьйцуш. ХӀара вай пат бинийта деш дуй? Мегар дац. Суна къонах, вай къам вайн чу беана ма хи. Вай къоман дуьхьа къа а хетча, къоман ша нохчи ву-кх. Суна чу беана, я суьйраш беана а бацара, цхьанне беана а бацара и тӀом. ХӀокхаьрга мел ду пат бинийта деш, и ма гӀазкхаш выгодно ду, и хӀума дац. Ас бохур дац. Шен бусулба дин дуьхьа бина, цо бусулба динехь бина. До, нохчий къоман дуьхьа бинарг вуй суна и ву-кх. Вукхо мел чӀогӀа бинехь бан иза. И тӀом баьккхинарш уьш ма буй джихад баьхна. И джихад дуй, эцунна дуьхьа бина бохуш, Делан дуьхьа бина, АллахӀан дуьхьа бина бохуш ма бу, уьш ма буй тӀом баьккхинарш. ХӀун пайда бу цара бичи, цара баьккхина уьш хилча, бохка а белла? Цара кхин цхьаъ боккхур бу, юха тӀом бийр бу цара. ХӀун пайда бу? Вайна оьший цара тӀемаш бохуш, цара тӀемаш бар цхьанне оьшуш дуй? Дера дац-кх церан тӀемаш. Хьайн тӀом чу бе, чӀараваьлла, шен къоман дуьхьа бинарг ву-кх суна герой, и ву-кх турпал, суна ву-кх. Суна до цхьа джихад а, хӀара а, важа цхьа хабарш йийцаш болу нах бац. АллахӀан дуьхьа. АллахӀан дуьхьа бала. Мел верг бусалба верг араваьлла бан безаш хиллера-кх. Нохчий чу беанчийн тӀом бан иза. Хьан бина яхь? Нохчий бен биний? И хабарш яц цхьа общий АллахӀан дуьхьа. Джихад дий. Мича бара Ӏарбой, мел йолу пачхьалкхашкахь болу? Мичахь барий нах бусалба дин? ТӀом барий, вайна тӀегӀиттарий, мичахь дуьйцур дара? Оцу гӀазкхех кхоьруш вай даже бевдда болу бежанаш тӀелаца юьхьанам яц уьш цхьаллиг цхьа пачхьалкх. ХӀара Европа ю-кх вай тӀелаьцнарг. Даже цу гӀазкхашца йолу шайн юкъаметтиг йогӀарна кхоьруш, ведда волу нохчий тӀелаца юьхьана хӀумаш яц-кх уьш, тӀом мий, гӀо ю, дуьйцур дацара. И вопрос дац, Мурад, ас боху, что и англичанаш, и новозеландецах лаьцна. ЦДП чохь дара иза. Цхьа шо хир ду и хьалха. Исханов вара цу чохь. ИбрахӀимов вара цу чохь. Ас и хаттар дира, дагадогӀу хьуна, дац? Иштта, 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 хьан ма лаьцнера. Иштта дӀа ма хийцира. Дукха хала вопрос, чӀогӀа хала вопрос ду ахь задать деш. Суна хаьа, цо ответ хӀунда ца делира. Ас юха ИбрахӀиме элира, ас юха вовшах кхаьчча, ас Хусайнан сам ала тан, ас в любом случае хоуьйтур ду аьлла. Ас Хусайне хаттар дира, и дан ма дара, и хӀинца тахана гучун ца доккху и гӀуллакх аьлла. Хьуна ма хаьа, вайн массарна ма хаьа, аьлла. Хусайна са хала вопрос ду ахь задать деш дерг аьлла. Цунна хаьа хьуна, ас хӀун боху дац, кхетий хьо, Мурад, ас бохучун? Ас муха боху? ХӀунда аьлча ас сайна гинарг, ас тахана чохь мел дийцина долу хӀума непосредственно сай участник, уьш непосредственно сай юкъахь, сайна точно хууш дерг ду шуна, дуьйцуш дийцинарг ду, любой стагана хьала юха дийца, да. Эцу юкъахь хилла болу нах буй, дуккха нахана хууш ду шуна, хӀунда аьлча оцу юкъахь дукха нах бацара, цундела вовшийн ша болу кӀур хууш бара шуна. Хьан хӀун леладо, ша дерг хууш дара, короче говоря. Бусулба дин дуьйцучара кӀер ду-кх вай. Цо чохь бусулба дин дацара ветеран. Цхьа пачхьалкх, цхьа пачхьалкх, цхьа пачхьалкх. Нохчий хӀоккхул эзар стаг хьавола. Шу бусулба дин дуьхьа джихаде арадевлла ду, шайн дуьхьа. Оха дан дезарг деш ду, тхо мохк Ӏаш ю аьлла. Цхьа эзар стаг я ши эзар стаг хьавола, оха тӀелоцу аьлла, цхьа пачхьалкх хаьий шуна? Лахийша, хӀара бусулба бу бохучаьрга боху шуна. Кхин цхьа хӀума ду шуна. ХӀара нохчий, хӀара массара а джихад тӀелаьцна бохкуш бу. Тхоьгара хӀара герз ду шуна, я тхоьгара ахча ду шуна аьлла. ГӀо дина хаьий вай, ца хаьа. ООН-ехь вуно дукха пачхьалкхаш ю, десятками пачхьалкхаш ю, десятки. 1,5 миллиард бусулба стаг ву хӀокхара хьадийцарехь. 1,5 миллиард бусулба стаг, десятки пачхьалкхаш йолуш. Цхьаббо пачхьалкх ву ООН-ехь. И нах ма бай аьлла. Заявить дина хаьий шуна? Эцу хӀун ду эцу нахехь, а? Ветеран, эцу нахехь хӀун ду эцу пачхьалкх бусулба? Ветеран, и ахча дац ахь дуьйцуш долу, хьажал. КӀиран хӀинца, и оха сацийна меттигах 2,5 миллион ущерб бина хилча Нохчийчу. С 97-го по 99-й год. Мел ущерб, мел ахча кхаьллина цара, алийша просто, счёт волуш ю. И цигахь, зугӀу бац, цигахь сан Ӏаш вала. 220, 230 миллиардов в год ду, и получается 230 умноженное на 4 умножить, не? И оцу чу ма дагӀан тхо, дац? И вайн тӀом болабелла 1 миллиард ду. Дац. ТӀом болабелла бац? Оцу диъ дийнахь 920. ТӀехула истребитель Ну, 1 миллиард. ТӀехула хьийзаш, готуьйш, готуьйш, хетий, хӀунда аьлча доле бу-кх уьш, значит, хууш дара-кх тхуна, гучуделира-кх уьш, да, долу. Хетий шу? Иштта ду шуна хӀума, ахча а дара, мосо, тӀаккха хӀокхерца, хӀокхуьнан кӀант Малайзехь дӀакхоьхьуш вара, хӀинца-м тӀом бина хуьлу хӀокхуьнан кӀант, дац, вахвой, я демократ вуй, Малайзехь дӀакхоьхьуш вара хӀокхуьнан кӀант, дац. Иштта шайн закъ вуьйш дуй, хӀорш Ӏаш бара шуна нах, и кхин ца дуьйцу ас. Аса-м, хьуна дагадогӀур ду хьуна иза, чохь запись яра, Боккха Асланбекас, да, шайн арадевлла, гӀазотана арадевлла шу, хӀара тӀом оха бина, хӀинца шайн гӀазот даьккхина девлла, шайн цӀа гӀо бохуш, да, Асланбек вуьшта. И маьждиг доцчохь гермчигахь чу ма вирзина, сразу пхьо, шелара охьавогӀуш, право а во, чу ма вирзина, где-то метров 100 лево а во. Керт дерг церан, иза кертахь хилла ву со, ван ву иза кертахь, да. Боху гу дона аьлча, и кӀентий бац, царна шадерг хаа а хаьара, дац, уьш муьлш бу а хаьара, хӀун ду а хаьара, и Хултыгов хӀора кӀирнах а выступать деш вара, и кӀирнах ца хьовса хилар цуьнан, и цуьнан программа постоянно лар йора, массарна а чудеттара цо, дац, Радуев, не Радуев, шу хьо дохкаделла дуй хаьа шуна, шу варш дуй хаьа шуна, шу шадерг хууш дара, ваха, шадерг хууш дара, шадерг. И гӀаппанехь чудеттара эцу кӀентеш, дац, уьш гӀарчӀел кӀентий бара уьш, дац, шайн къоман дуьхьа ара а бевлла, дац, церан цхьа а дин дацара кегош, дац, цхьа а хӀума а дацара, царна лела а хаьара, уьш хила ма беззара, дац, яхь йолуш а, дац, борш а болуш, дац, развитый а болуш, дац, любой журналистина, дац, ответ лора цара, дац, дала ма дезара лора цара, дац, лела а хууш, шорта бара вай кӀентий, бац уьш, хӀокхара дац, хӀара будулакаш, хӀара мудулакаш дац. ХӀорш тахана интересно хӀун ду аьлча, дац, чӀогӀа новкъа догӀу цу хӀуманна тӀехь, дац. ХӀорш шайиг а дац, хӀара йохкаелла, хӀара варш дац, хӀара шариӀат бегӀа. ХӀорш дийна ю хӀорш тахана дӀалелаш. ТӀаккха вай къоман беш юьхкам бац кхара, бина бац кхара. Умный бу хӀорш, профессорш бу хӀорш, академикаш бу хӀорш, со санна болу нахах баша а ца беш хӀорш, дац. ТӀехула тӀе баша а ца беш хӀорш дац, и тӀом, и шадерг, и шадерг дац, и оцу адамо чекхдаьккхина дарий, оцу адамо дӀадаьхьна дарий, хӀокху дуьненна гайтинера дац, и атомный, и шадолу хӀума долуш йолу и государство къамел хьан ца дайтинера оцу адамо? Адамо дина дарий. А хӀорш а дац, тахана дац, оцу правительствехь хилла тхо, хӀара а гина тхуна, дӀо а гина тхуна бохуш. ХӀорш а иштта дийна а ю, хӀорш а дац, за 30 лет дина хӀума а дац кхара, бина юьхькӀам а бац кхара, тӀехула тӀе дац, невежество юй я, хьекъал даций, Ӏовдал буй я бохуш дац, тахана лелаш а, Ӏаш а бу хӀорш дац. Со санна болчарах. Простой адамаш ду тхо, дац. Тхо невежа а хилла, тхо дитина дац тхо. ХӀорш деша а кхиъна хӀорш. ХӀорш кхечу агӀо кхиъна хӀорш, дац. ХӀокхарна мел долу хӀума, хӀунда аьлча хӀорш миччанхьа бовдий дӀа а боьлхуш дац. А тхо ца кхиъна, тхо тхайн йиша-ваший хьажа дезаш дара, шича-маьхчий хьажа дезаш дара, тхайн мохкахь долу хӀуманна дац, хьажа а хьожуш дац, тхо ларош дацара. Тхо ца ларадора мел долу хӀуманна. Тхо Сибрех арадаьхчи, цӀа даьхчи, тхо дуьтуш дацара дац, тхайн хӀума дӀанисдина доллушехь а дац, юха а дац, вахьа оцуш дара тхо дац, тхо невежество хили тахана, хьекъал доцуш хили тхо. Тхох дац, баша а ца беш хӀорш дац, хӀара ша беш а дац, хӀорш цхьа умный хили хӀорш дац, профессорш хили хӀорш, академикаш хили хӀорш дац, шайн луучий бахкарш дац, бакъ ду иза. Эцу къамо дац, дина ду и шадерг а дац. Цхьамме дес дина а дац, и гихь хьокха а тоьхна араваьлларг, цхьамме дес ца дина а дац, эцу наха дина иза дац. Эцу наха лелийна бу уьш а дац, шайн последний етт дӀа а бухкуш дац, царна рицкъ латтош, царна герз латтош. Россияхь шен бизнес еш верг вац, цо и шадолу рицкъ дац, шен цӀа а тоьттуш дац, ша вейта а воьйтуш, эцу гӀазкхашка. Ша чу а воллуьйтуш, шена кхидерг дойтуш дац, и цӀахь дерг чекхдаьлчхьана бохуш дац. Эцу къомо дина дара и шадерг а дац. А хӀорш а цхьа нах хили тахана. И дийца дезий, хаийта дезий массарна а дац. ХӀорш ни хрена а яц хӀорш, борша а яц хӀорш, нах яц хӀорш. ХӀан, и тӀом дӀабели, кхидерг хили, хӀокхара шариатский гварди кхоьлли хӀокхара, шадерг де хӀокхара. И 30 шо дӀадели, хӀун юьхькӀам бе хӀокхара? Тахана дац, шайн нахана тӀехь дац, ярташ дац, насиловать еш, ярташ ягийна болу нах чубоьхкийта хӀокхара. Я царна заявленеш делла хӀокхара. Я царна, короче, ницкъ бина, хӀокху Европехь лелаш болу нахана и агенташ хӀу преследовать бойту цара. Царна заявленеш язйойту хӀокхара. Шайн прокуратура ю бах цара, шайн судья ву бах цара, кхидерг ду бах цара. ХӀун дина эцу наха? Цхьа а хӀума ца дина. Вай ваьш адамаш ца дой, ваьш гӀуллакх дац, и нах дац, вайх баша а ца беш, тахана лелаш бу, башийта беза уьш. Бошуьйтур бу уьш, Дала мукъалахь дац. Къамел хьаяйтийта а ца еза цаьрга дац, нах бац уьш. Хилла бац уьш. ТӀаккха вийш, вара а дегара хьадохуш долу хӀуманна тӀе вай муха гӀоьртуьйтур бу и нах дац. Вай муха лара, хӀу оза-безамаш беш, шиш-мехча варий, Шиш вача варий, хӀунех динарг варий, тунцхойх варий бохуш дац, Ӏа тӀийр ду вай, Ӏийр дац хьан вай, Ӏа дезаш дац вай. Нагахь санна вай нах далахь, Ӏа ца деза вай. А, и дан ма-дарра дӀадийца деза вай вешан къоме, дац ваьш хууш дерг. Вайна хӀу, нехан керта гӀиртина вай, цхьанний керта ца гӀиртина вай, дац, вайн тӀехь издеваться деш ду до сих пор, дац, юьхькӀам хуьлуш бац вайн. ХӀинццалц и вай кӀентий болуш хенахь, юьхькӀам болуш, журналисташна хьалха, Ӏедална хьалха, кхечарна хьалха, дац, кӀентий долуш лелаш дацара вай. Лелла а дара вай. ХӀорш а уьш бех а беш дац, баша а ца беш, вай дайшах, шичойх, лулахойх баша а ца беш, лелаш бу хӀара нах, дац. Къамел яйта ца еза цаьрга, дац. Муьлххачу агӀо а дац. ХӀара тахана хьаяьккхиний хӀокхе, дац, шаьш нах хилий, шайна хӀа хӀунех динарш бойза баха, хӀунех динарш бой, массанхьа хилла ду шаьш баха. ТӀаккха хьан верза? Хьо эцу массанхьа хиллехь, цхьана даржехь хиллий хьо, хилла, тӀаккха хьан гайта ахь хьайн къоман динарг? 30 шо дӀаделий хьуна, хьан гайта ахь хьайн къоман хӀун юьхькӀам бина? А? Сан йиш яцарий, сан хӀарий, а? Хьо тӀаккха, хьо миччахь хиллехь дац, ахь хӀуъа лелийнехь дац, тахана хьоьх нохчий хир вац. Бакъ дац иза. Хаийта деза царна иза. Баркалла шуна. Дела реза хуьлийла ладогӀарна. Просто цхьа ширма яц, шариӀат ду, бусулба дин ду, хӀоттош ву бохуш. ТӀехӀиттина бераш хӀу лелош дара ца суна, хьалабалларш цхьанне кепара цхьаъ хӀума дац, абсолютно шайн интерес. Субботехь Динамо хьалха дӀавахча кабриолеташкахь дац, кӀай футболкаш ю, течкинаш ю йохкийна. Футбол ловза хьагуллора, дац, юха цигахь гӀовш кхетара, гӀовш кхетий, футбол ловзий, и цхьа традици яра, моде яьлла, дац. Иштта дӀакхоьхьуш бара кӀентий, дуй, ма дацара, дуй. Ас нах, и къамел дой, цхьа конкретно цхьа Терк тотти, сан ден ма вац бохуш. ТӀаккха хьайтан оцу цига и заправка кхелахьара дац, хӀокхе гӀур дарий бохуш, тӀаккха гучу ма балара церий, баларий? Чу доьтту бензин далахь, хӀокхе гӀур дара вай, дӀоге гӀур дара вай бохуш. Лакхара дуьйна охьадарий, ша дерг кхин хӀума а дацара дуй, ша верг а кхоржа йоьлхуш, хӀара Москвара хьаяхкийтина, хӀара оппозиционераш, хӀорш. И цхьа кӀур бац цуьнан, цхьа ойла еш дац цуьнан тахана, цхьа вообще цхьа дурацкий, цхьа система а хӀоттийна цхьа. Явно изначально, да, на провал хир йолуш йолу операция яц, хӀинца тӀехь го-кх и, цу хенахь цхьаъ нислур дац те бохуш. Ойла йора. И цхьа тамашийна хӀинца а ойла еш дац, вообще цхьа дурацкий цхьа палгӀа вакъ. Вайна йина йолу атака яц массо а агӀор, вай пачхьалкх ца хилийта. Тахана хӀинца вайна тӀехь лелийнарг, хӀокху аренца лелош дерг, тахана вайна тӀехь хӀоьттина долу хьал дац, оцу хенахь дуьйна заложить деш, заложить деш, потихоньку хӀокху тӀехь кхаьчна ду кхара гӀуллакх, дуй. ХӀокху дуьненна хьалха дац цхьа, муха цхьа, вообще цхьа прокажённый нах санна, иштта адамаш дикха цара вайх, да? В конечном итоге. ТӀаккха и гагийна лелош ю, тӀаккха цу веана, цхьа хӀун аьлла, геройш а, шен ца гӀург дийцаш дац, до бухахь цӀенош дара, ас дийцина, бухахь цӀенош, двухэтажный цӀено хуьлу, бухахь до на стеллаж йой, деревянный. Человек 50 иштта Ӏаш ву, хӀара второй этаж тӀехь хӀара ву Ӏаш дац, кхо-йиъ зуда яьлла дац. Уьш бухахь ю, отряд бухахь Ӏаш дац. И нах кхаба ахча деза, и тӀейоха еза, лаам еза, машенаш еза, тӀаккха цхьа скважина захватить ца йича, нехан стаг ца вадийча, мичара де, кхин Дала меттиг ма яцара иза, дац. Иштта хьал дара иза. О, начальник, хьастагӀа дийцира вай, Асан. ХьастагӀа дийцира вай. Вначале дац до Березовский, ФСБ, МСБ, КГБ, цара подкидывать бора и нах, и дийта, и ба дац до Москвара хьадогӀуш ма дарий. Так уже хӀокхара и подтянуть бина нах, лишний нах подтянуть бина. Уже дац, шайн марза а белла дац, уже вай нах царна оьхьаз болу буьйлабелира уьш дац, вай чур нах буй, царна дац, оьхьаз болу буьйлабелира уьш. Любой жимма ахча дерг вуй, дӀахьуш. Вахархо, сомнение муха ю хаьий хьуна цу хӀуманна? И дагадогӀий шуна, переговорщик бара-кх уьш Москва. И бригади, тӀетаӀийна йолу бригади яра-кх и, шуна дагадагӀахь, дац, первый. Уьш Москвахь цхьа дачанехь битина, Ельцин гӀала веана дагадогӀий шуна? Помню. Эццахь полный вербовка, да? Полный вербовка. Там Яндарбиев был, Удугов был, Закаев был. Вот эти все вот проходимцы, бац, уьш бара цигахь битина. Закаев, мело, СМ, Закаевс первый дӀагайтина ма ю религиозный радикализм ю нохчашна тӀехь. Кремль, чёрными повязками. Да, да, коьрта повязка йихкина ца Ӏаш. Йовлакх оьллина, цу тӀе йолу повязка йихкина, Кремль чу а вахана. Он первый показал. Вот. И сомнение, и юкъа эццахь, уьш Москвахь цхьа дӀа а бигина, уьш резиденци чу а битина хьавеарий, вот там их конкретно прессанули, я думаю, да. Мурад, хьажа, хьуна дагадогӀий, тӀаккха и Зелим ша ваххур вац бохуш хенахь, Закаев и чохь гойтуш ма ву, воьх вацара Закаев, дац? Цхьа паники ца ваьллера, шуна ца гина? Ваьллера, ваьллера. А? Ну, паники, бакъдерг, паники-м ца суна, ну, мелла нервничать аса дийр дара, хӀунда аьлча я самый логово чохь ма ву, я гибне логово чохь ву, юха цу чохь любой момент хьуьлла тӀекхета, сехьаваьлла, ши охранник гира хьуна, Яндарбиевна, сехьаваьлла, тӀехьа дӀагӀуттуш гира хьуна, любой момент тӀекхета. И движение иккхича, боккха гӀурт хир болуш хьал ма дуй цигахь дерг, это понятно, церан метта со хилча, аса а дийр дара, нервничать дон, са а гатдийр дара. Но эц картина царний просто айавелла вара Яндарбиев, а на самом деле цара мел дезарг дан а дина, дӀавахана таг, дӀавахана аьлча, ведда таг ву и. Йо, цигахь цара тӀаьхьа бахана. Вийна и. Вахархо, со хезий хьуна? Но факт, что церан догӀарш дац цу чохь, церан догӀарш гира шуна, пешаш техкиний, Ӏежа йовлакхаш техкиний. Вот тогда они показали, дац, уже дипломатии, политики бохуш долу хӀума нохчашна далёкий дуй. Маршалла ду массаьрга а. Вахархо, хьоьга а маршалла ду. Маршалла. Дела маршалла хьуна. Иза ахь бохуш долу дош невежество дон. Нах Ӏовдал бу бохург дац. Ахь суна эрна дена а, нанна а дехча, чу хьайна хьера а ваьлла хьайн. Невежество бохург неимение информации, осведомлённости, образования бохург ду. Саг дурак ву бохург дац, коьртан галваьлла ву бохург дац иза. Царах дурак олу, царах кхин дош ду олуш дерг ду. Невежество, не обладать необходимой информацией для размышления. Когда у тебя нету чем основываться, чем отвечать, аргументировать, ты вынужден просто стоять и слушать, что тебе говорят. И харц ду дац ца хаьа хьуна, я нийса ду дац ца хаьа хьуна иза. У тебя нет. Маттахь хӀун те цунах невежество, беза маттахь хилча дика дара. И суна ца хаьа, и хьуна антитерроре хаттахь, цунна хаьа хьуна дика ду. И ца хаьа, собар де, Халиф, юкъ ма гӀертахь, собар де, хӀара суна дехча, юкъ ма, хьо тхьамда вац кху чохь. Хьо тхьамда вац. Кхо тхьамда вуй? Со смотрящий ву, хӀун бара. Борз, дан ма дара эр ду хьуна, соьгара дац, цхьа даьллехь дац, гечдар доьхур ду хьуна ас, дац, цхьа любой тагана нохчийн мотт буьйцуш волу таг вац иза, Ну, факт ю иза, дац, со уццул хьекъал долуш вац, и цу хӀуманна тӀехь кхин уццул развитый вац со. Ну, сайн къам дац, невежество ю бохуш хилча дац, вай ца лало и дац. Суна ца хаьа цуьнан и хӀун яха динарг я цуьнан дац, иштта дуй, вуьшта дуй дац. Со вац уццул дац, развитый. Ну, а? Да, да, и суна ца хаьа, и хӀумаш дац уьш. Но факт, сан къомах дац, ца башар дац, аш шу умный хилча, шу развитый хилча дац, аш, будьте добры, дац, хӀинца со хене долуьйтина дац, аш ма ца дина тхуна юьхькӀам, цхьаьний агӀо дац, тхо неразвитый ду тхо, быдло а ю тхо, дац, колхозникаш ду, аш биний тхуна юьхькӀам, дац, шу массанхьа хилла а ду шу. Ваха, хӀинца шайн къамелан бух бало, бакъо ю-кх цара хьа а вуьйлий, хӀинца шайн уггар хьекъал дерг хӀо чу а вала вай, гайтиш тхо мел невежественный догӀу. Алиф, собар де, цига деха хӀума дийца оьшуш дац, вахархо коротко цхьа хӀума жоп делчахьана дӀадоьрзуш ду. Невежество хуже предательства аьлчахьана дӀадолуш ду хӀума иза. Цуьнан шайла смысл цу чу йогӀуш ю хӀума. А уццул хьекъал дацара соьгахь. Дац соьгахь. Внутренний, гамонний, со вот санна волу нохчичун ас эр доцийла хаьа суна и дац. Ша дерш цхьаъ дац вай, нохчий ду бохуш хилча дац, цхьа агӀо хилча дац, хӀу, вовшийн хӀумаш лехьош лелар ду вай, дац, Дела лелар хир дац, дац. Таханлерчу дийнахь вайна хаа деза-кх вай, догӀа миллионашкахь мостагӀий бохуш, Ӏаш нах ду вай, дац, вовшийн хӀумаш лехьош вай муха лелар ду, дац. Ас баккхинца, соьгара даьллий, дац, къинтӀера вала эр ду-кх ас любой стаге, дац, не имеет значения, дац, и нохчийн мотт буьйцуш валахь, дац, гечде эр ду ас цуьнга, дац, суна ца хаьа и, со тӀаьхьа ца кхуьу оцу хӀуманна, дац, тӀаккха и, хӀу обязательно юьхьарлаца дезаш ду иза, я кхин агӀо хила езаш ю цуьнан. Варо, кхузахь хьан дац, кхузахь 700 тысяч, 700 тысяч оправдание ю-кх вай нохчийн къоман муьлхха адам дуй цуьнан, хӀунда аьлча хӀокху акхароша хӀара тӀемаш, боьдуш тӀемаш болуш юкъа олу, хӀара беда хьожа Ӏарбой хӀума чу детташ, Аллахо хӀара бохий, хӀара дича хӀара хир дуй бохуш, хӀара цӀога а дойуш, нохчийн къам ма деша, я шайн хӀуманна тӀехь латта, кхара дуьтуш ма даций. Цундела вай 700 тысяч оправдание ю-кх, бусалба дуьненахь 70 бен яц, 700 тысяч оправдание ю-кх вай нохчийн къоман. Хороший воин не тот, кто хорошо воюет, а тот, кто знает, кто его враг, боху дац. Я думаю, что он нормальный. Халиф, хьо къамел дечу хенахь эфирехь вацара, соьга кхара хаттар делара. Со ламаз тӀехь вара, ламаз тӀехь, цхьалле ладугӀу. Ахьа муха догӀу, хӀара суна догӀу, со муха ладугӀуш Ӏаш вахе догӀу. Собар де, Халиф, догӀу, и дац иза, кӀарг ма де тхе, цара соьга хаттар деллера, вай хӀун проблема ю аьлла хетара, цхьацца гӀуллакхашка иштта ца нисдаларна аьлла. Аса йо бах, вай проблема туьйранаш тӀе ховшар ю-кх, нехан туьйранаш тӀе, тем более. Самое главное иза ду. Самое главное иза ду. Ац, вай доцуш долу дин дуй, и дин айдина вай лелаш долу дела. Вай хаьхкина хьуш ду, мича хьо ца хууш. Иза долуш ду. Долуш ду. Иза долуш ду. Самое главное, иза ду, дин чу тоьхна. И литература Питере, Москва, Махачкала печатать деш, чу яйтан. И вахабня чу яйтан, суьйли моллаш. Вайн юкъа яра уьш кхин дополнительно чу яхкийтина. И дин чу тоьхна. И диларш чу яйтан. Нах и бан болабелар. Возможность къера дуйнаш бан болабелар. Нах бай болабелар, нах бохка болабелар. Иштта и ду вай, пачхьалкх ю вай. И ду вай основная вина, причина основная, иза ю кху чохь боху. Хьажа, тӀаккха хӀунда чу деана долу дин, хӀунда чу деана долу дин хуьлу иза, хӀуъа хуьлу дона, Карл Маркса дона, хуьлу дона, хӀунда дин бохучул дона, хӀунда хуьлу иза, хӀу иза капитал дона. Хьуна хьаюьйцучу хенахь, и хьадуьйцучу хенахь, и дин хьан бухахь дона, цунна хӀара иштта хӀунда боху, хӀара иштта хӀунда ду. Меттехь тхо. Хьан бухахь йолу элита юьйш ю, дино ю, хьан Карл Маркс ю, любой импери, ну, элита хала кеш ю. Хьекъал долу нах бойуш бу, аш до, кхо хьаро чекхбохуш, молланаш бар бохуш, цӀа. Саго къамел деш сан точка хӀотталц собар де, цунна довод выслушать йина вай, цул тӀаьхьа ответ ло вай, короче. ДӀачекхун ца уш, шоллагӀа сацу кхаьчна на середине фразы. Потом нас со стороны будут. Дош алам ца вуьту кхаьрца цхьана дац дона. Чекхвала хьай точка хӀотте. Хьо Ӏуьйранна къамел деш хьо хеш вар вацар ца, сон Тесла хьан вений хьо? Хьо бахьана долуш веана вар со Ӏуьйранна чу дона, цхьа къамел ду дона, ИбрахӀимиг хьо хьа кхайкхитан. Аса кхаьга ала элира иза, но турпалик элира со, ИбрахӀиме хьоьжуш ву со дона, иштта цхьаберш вовшах а къамел дан лаьара суна аьлла. Чу веача хенахь аьлла, соьга хӀокхара дона, иштта хӀу бахьана хетон, доккха бахьана хӀу хетон. Суна хаьа, аша и дона, и дина, кхидерг аша дуьйцу, я знаю. И юха повторяться дан, сомнение шу хоьттуш долу дера, оха хеттан дера, ас эли дона, со уггар хьалха вай къоман чохь йолу невежество дона, мостагӀа хета вай вешан аьлла. Хьадечу къамелах, дӀадечу къамелах, цара мел йилуш вайн тӀехь пропаганда, церан шаьл агитаци, церан ша мел хӀинца нарратив аьлла дош даьлла вайна оцу тӀаьххьара Украинера дона. И ша йолу и палнаш вайна мозгиш цаьрга сшивать ца яйтийта, вай дуьхьал къамел дан, вайн хӀама дан дезар ба, иштта дӀавахачо со по этой линии дона. ХӀокхара со ца вита, хьо невежа, хьо хьерваьлла. Ну, со, Тесла хӀу боху? Тесла хӀу боху? Дин ни при чём аьлла, хӀу хьо, с невежеством связано яц аьлла, хӀу аьлла. Тесла, микрофон, наушник дӀаяккха. Со хеш вуй? О, хӀинца хезар ван, хӀинца хезар ван, вуьш я убиваться ду. ХӀинца вуй, я, дин ни при чём ду аьлла, в чём твоя, скажем так, хӀу point ю хьан, хӀу, дин ни при чём, невежество деш дац, дино деш вац вай невежественный. Все знания в Коране. Тесла, Дела да хьо мукъана нийса кхетахьара дона. Хьан бухахь дона, дӀадийца дуьхьал дона, охьадилла хьан хӀума ца хилча, хьайн тӀедеана долчу хӀуман дона, дика ду, хӀа, дика ду бохуш, лата доьхуш волий хьо дона, хьан дуьхьал аьлла хӀума ца хилча. Волий ца вара. В смысле дуьхьал аьлла, что? Ну, как, хӀинца учитело, ученике тема охьаюьллучу хенахь дона, ученик просто ладугӀуш хьалха, оцу хӀуманна ша тӀаьхьа кхиалц. Динна тӀаьхьа кхиалц, ма Ӏийна вай дона, хӀокхара гӀазкхаш чу деанарг чу ладуьйгӀира наха. Массо а хӀумане ладугӀуш бара дона, и диний, важа диний, хӀара хенаг вуй, вай хӀокхенаг вуй, хӀара хӀокхара чу ваийтина агент вуй, важа дуй бохуш, вай ваьшша ла ца доьхуш ца долура вайн и хӀуманаш хӀун ду а ца хаьара цара лелош дерг. А уьш хилла специально шайн дона отделаш йолуш, шайн целый пропагандистский дона, оккхал дона, структураш йолуш, шайн болх хьабеш. А со дурак ца ди, цхьаьна тӀе воджа бакъ дац шуна, иштта хуьлийла дац шуна. Вукхунна тӀе воджа, шу ма бух ду шуна, мичара хеза аьлча, хьадуьйцуш олуш хӀума доцуша, цхьана хьаьхьа царна информаци дона. Ша вегги дона ФСБ, ФСКшник вара, ша вегги дона, вохкавелла вара, везан Дела дона, тӀом беш беш дона, иштта хилча. ХӀара муха хуьлу олу, со цецвуьйлуш лаьлла, оцу нахаца цара хӀоттина долу хьал дуй, цара чу тоьхна йолу пропаганда, цара чу тоьхна йолу, хӀун олу цунах, диверсионный долу, агитаци юьйцу чу кхоьссина йолу. Оцу коьртачу жош дан охьийжира кхин яла. И потом их переубеждать дона, цхьанна дац цхьа хӀума принимать ца до дона, хьуна хаьа, хьуна хаьа, массара бохуш ду иза. Аса оха чохь дона, Жахар дона, хьайгӀича дона, цхьаммо ма вийцера дона дукха, ну, в основном вуьйцу дона, Жахар цара чу ваийтина вара, Жахар хӀара дан ваийтина вара, Жахар церан вара бохуш, хӀунда дуьйцура дона. Дуьйцура и дагадогӀу шуна, ша дерриге дона. 90-й год дага ма догӀу шуна, кхин ма дац, кху чохь цхьа. И хӀуманаш юхатоха дона, ницкъ боцуш, сом лаьлла и дона, даже сайн гергарчу нахана. Хьуна хаьа, хьуна хаьа. Оцо боху бохуш. Они принимали эту информацию просто дона на ура. А иза, оказывается, специально разработанная дона, психологаш, кхечара шайн дона, чутухуш информация через эти службы дона. И верили люди дона. И аьлла гӀерташ вара со дона, хӀокхара. Хьан вара ден неӀалт хуьлу, невежество, тхан Ӏовдале, да, Ӏовдал бохург дац иза. Нехватка информации, нехватка дона для того, чтобы просто оперировать. Хьажа, иштта дезаш ду ахьа боху, иштта ду аьлла, дуьхьал аьлла, хьан хӀума ца хилча, дан хӀума доцуш дуьсу адам. Чечняш доза, нохчий чечняш. Вайн болх бина ала шо, а кто это, не знаю. О, и ду жестко беш, и мозги раскатать, мир я. Борс, подожди, дай, ты же много говорил, давай теперь. Да, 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 всё, я молчу. Хууш кху чохь дуьйцуш хӀума ду, какая у нас действительно спецслужбы, короче. Но ши ма вуй цигахь участвовать, вай Ӏовдал хила ма ца деза, если нам мозги промывает, то, ну, вай дуьхьало ца йина, то есть это и наша вина тоже, что мы на эту пропаганду не разоблачили. Ну да, это что над нами работали и что, короче. А так, короче, вай цхьа къовс кхуза суна дебатировать дан хӀума ца го кхуьш. Я дебатировать ца дира, аьлла, со хьерваьлла стаг ву аьлла, вац, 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 вац. Хьажа, нохчий цхьа кица дац, хьадаста хӀора дара йо. Тафсир де нохчий цхьана кицан. Нехан дуьно уьш ван. Халиф, ю ала дон. Нехан дуьно уьш ван васин бохучун маьӀна далди. Говр юй, хьай яца, дӀайоьдучиг дон. Цо шен лиъначу метта охьакхуса йоди дӀайоьцу дон. То же самое дона, оцу вай нахана. Нийса, нийса дала, ма деза маьӀна. Оцу нахана дона, бу уьшал, уьшал боху хӀун ду нохчийн маттахь? Уьшал дона, тахана вай уьшал чохь ду, и юкъа уьшал дона, кхин кӀорга, кхин боьха хила йиш йоцуш, уьшал чу кхин санна цара вай дона. Конфета, конфета. Ӏарбой дин, нехан дин дуй нохчочун? Дац тӀе дона, хӀунда иза? Хьан боху? Хьо да. Хьан боху? Хьо ваца, дуьйш. Муха да, хьо Ӏарбо мотт хаьа, хьо Ӏарбо мотт хаьа. Ӏама ца бина, я бала ца хилла. Цо Ӏарбо дин, нехан дин дуй нохчочун? Ю ала дона, ца кхийтара, убивает. Ӏарбо дин, нехан дин дуй нохчочун? Ӏарбо дина, нехан, нохчочун дин дуй боху, вообще хӀун боху ду. Ӏарбо динна, нехан дин лорий нохчочо? А, да, со чужда чу деана долу боху я дона, изме чу еана йолу дона, идея дона. И боху ду я иза. Ю деана дона, чужда мо яц иза, церан фал бац и дона. Церан дела вац и дона, цара вуьйцу. ТӀаккха и кица, и нохчи цхьа кица тоьаш дац, и хӀума вай доций хаийта. Ну, и кица ду, массо а агӀор применять долуш ма ду, универсально ду и кица. Дац, массо а агӀор ца долу, цунна цхьа маьӀна байна дац. Цунна цхьа маьӀна байна дац. Обычно дона, дӀалур ду аьлла, ахча дона, хьаьрина, машен хехка дуьйцу, шен йош говр. Дин ма дац иза. Машен дин дац. И сайн хезнарг боху ас. И сайн хезнарг боху ас, эй. Я говорю, машен дин дац. Кхетта со, шу дуьйцу, кхетта. Ас сайн хезнарг боху, просто я слышал так. Шен йоцчу машен чу охьакхоьссира дона, Ӏам чохь дона. Иза ду иза, ну, нохчо дона, любой агӀор хьовза ма дой къамел дона. Ха, хьовза до нохчо, нохчо сам ца иза до. Астагфируллах. Иштта Ӏуьйранна хьийзи аса дона. Вопрос де. Не, хьажа, нохчий кицано, нохчий кицано хьуна доцца кхачош ду ша долу хӀума, кхоччуш хьуна жоп ду хьан хӀума. Нехан дино уьш васин боху. Хьажа, хьажа, ваша, ас придумать дина кица ма дац, ас придумать дина кица дац, вай вари дайш охьадиллина кица ду. Цунна маьӀна цхьаъ ду. Хьо нехан дин тӀе хиъна мел гена вахара цо цхьана хазачу дийнахь болоти чохь воссор вара. Хьан йош говрана вахара санна ду-кх и дона, оцо охьакхоссар дона, концерт, концерт. Ари вай хи чу кхийсана ца Ӏаш, уьш йолчу кхийсана боху. ТӀаккха вай кхидӀа догӀна оьшу аьлла хетий хьуна нехан дин тӀе хевшина? Вай ишал ахкхийсана ма ду. Оцу дино ишал ахкхийсана ма ду вай. Ду де, ду, ду, ду. И цхьаъ ду. И цхьаъ йоккха кирт ю вай хьаяьлларг дона. Важа кирт дона, валлахи. И цхьаъ дац, и цхьаъ дац, и коьртаниг ду. Нохчо вовше байа ма бина, кху дин, собар де, собар де, собар де, хьоьга шорта ма дийцара. Нохчи вен мегаш хӀун дин ду, единственный. Нохчи вен мегаш дона, чӀирий бен ма яц вай дона, иза. Дин дуьйцу, чӀир юьйцуш вац, вай чӀир юьйцуш дац. Единственная религия, которая дозволяет убивать другого чеченца чеченцу, это какая? Давай, мужайся, ал. Ахь со мужайся, суна ца дойла дона, и дин дона, ахь ца алахь дона, хьо дин дуьйцуш волахь дона. Бусалба дин бен кхин цхьа а дин дуй, нохчичун нохчи вен магадеш кху дуьнен тӀехь? Тахана дона, цо хӀоттина ду, хьал дона, шаьгги дона, друг против друга ву-кх дона. Не, собар де, друг против друга цхьа а вац. Единственная религия на планете Земля, которая дозволяет чеченцу убивать другого чеченца, хӀун религию? Халид, мичахь ву ца хууш ма де хеттарш, цхьа хала там бу иза. Абсолютно дона, суна ца доьжуш долуш хӀуманна тӀера хеттарш ду, ахь луш дерш дона, хӀун ду цу тӀехь яздина, хьан ала, хьан хаьа дона, я буду знать дона. Суна цхьа хӀун ду иштта яздина ду цу тӀехь дона, убивай собрата, мабрата, аьлла, цхьа хӀума ду. Шен да вен магадеш-м ду, шен да, шен ваша, шен йиша, шен бусалба дин ду-кх, бусалба дин ду-кх. Ца хаьа суна ца бусалба динца дерг дона, хьо ву халиф аьлла, дӀавазийна, со вац дона. Дуй къарма йишег хӀун дин ду? Официально подтверждаю тебе. Дуй къарма йишег хӀун дин ду? А? Да, коротко и ясно. Победу присуждаем халифу. Почему? Холодной головой и холодными аргументами, спокойно. Нет, безэмоционально, так спокойно. Тесла. Тесла. Ас, к примеру, первый закон Ньютона дона, хӀун ду, мила ду дийца ас аьлча, суна ца хаьа иза. Ас хьоьга вопрос деш, хӀума хууш ца хилча, ахь дийца а ду, суна ца хаьа аьлча, при чём тут дона, выиграл, не выиграл, суна ца хаьа иза. Я не знаю. Ислам дозволяет убивать тех, кто не в исламе. Бакъ ма ду. Ас дӀабоху шен вара ден наӀалт хуьлу, ас вай чу кхуссур волуш ву со, метте мила вара, хӀун аьлла дина. Ас разоблачать деш волу дона, ас Макалов бохуш вац. Цу чохь гур ву шуна со а дона. ХӀун аьлла, именно вопросы дона, и по суре 65, аят 4 дона. Оха чохь дуьйцуш хеза, цец, со хьажа дона. Цхьана накъосто, цхьа ден детта волуш дона, цуьнан телефон дӀа а тен, къамел дича, цо со снимать дина хилла, цо соьга иштта хӀокхо санна вопрос делира дона. Пайхамар вуьйцу ахь дона аьлла. Ас любойниг вуьйцу и аят дона, тӀелоцуш волчунна дона, дӀа чу детта со. Это чохь гур ву шуна дона, чу кхуссур ву шуна дона. Кхуссур ву шаьш бан бац. Цундела суна ца дойзу и халиф. Ты выиграл дона, хӀунда аьлча суна ца дойзу долуш хӀума тӀехь ты свободно, спокойно выиграл. А суна любой кхидолу вопрос лахьта, суна ответ до. Ца хууш ду, ца хууш ду аьлла, чекхдалийтиш, со цунна веана вацара. Просто со чу ваьлча вахархоно ду. Юха суна огонь яьшира. Со эс, со эс ала элира хьуна, борз, ас хьоьга элира хьуна, дац, нагахь санна дац, и хьайн нохчий хӀуманна тӀехь лаьтташ валахь дац, хьайн хӀуманна тӀехь чекхволуш валахь дац, гечдар а доьху, со цунна тӀаьхьа а ца кхуьу хьуна, элира ас хьоьга, дац. Со тӀаьхьа кхуьуш а вац, ну, факт другое, дац. ХӀинца хьоьга Ӏуьйранна турпалса а элира, дац. ХӀун ду ахь дуьйцург, дац? Хьан тӀехь, хӀун ду? ХӀинца тахана, хӀинца чу веана хьо, вистхуьлуш ву хьо. ХӀинццалца чу ван йиш йолуш вара хьо. ХӀинццалца хӀокхе кховда йиш йолуш вара хьо, дац. Хьайн нохчийн хӀуманах дог лозуш ву бахахь, массанхьа хилла ву бахахь. ТӀаккха хӀинца хӀокху чохь болчаьрга дац, хӀинца хӀун де, хьан тӀехь хьо, тхо иштта, муха эр ду иза, тхо хьекъале дало гӀерташ ву, тхо, вай. ТӀаккха иштта ладогӀа йиш ма ю хьуна цу хӀуманна тӀехь, дац, иштта ахь арабаьккхина болу некъ буй, ахь хаийча дац, хьоьца дац, иштта гамо а лаьцна, чохь цхьа а хир вац хьуна, дац, лелар вац хьуна. Просто ахь дан ма дарра и хӀума дуй, и хоуьйтуш хилча дац, тӀаккха хӀокху чохь вистхила хууш нах а бу хьуна. Ахь Ӏуьйранна дуьйна лоьхуш волу Тесла хӀокху чохь ву хьуна, и хьоьга вист а хир ву хьуна. Цо хьуна жоп а лур ду хьуна, дац, тхуна ца хаа тарло, ахь арабаьккхина болу некъ хӀун некъ бу, тӀаккха хьуна ма хаьара, и тхуна иштта хьалха ваккха, цунна юххе хӀитта, накъост хеташ и Тесла ву. ТӀаккха хьо цуьнца вистхила лууш валахь дац, ахь арабаьккхина некъ а гойтуш дац, ахь тхо путать ца деш дац, хьайга тхоьгара хӀумаш ца догӀуьйтуш дац, вай цхьа нохчий ду, Дала мукъалахь дац. Дала тӀаьхье беркате йойла вай. ТӀаккха иштта юьхькӀам хир бара, эццахь Тесла а ву хьуна, цунна тхуна ца ву хуур ду хьуна, дац, Дала мукъалахь дац, иштта арабаьккхина болу некъ а хьо цуьнга вистхилча дац, дика хир дара, тхо Ӏад ийр ду хьуна, ткъа иштта ладугӀур ду хьуна вай цу хӀуманна тӀехь. Баркалла, баркалла, Дела реза хьуна хуьлда, со кхетална ахь бохучунна. Цхьа а проблема яц, просто дона, айса аьлла долу дош, айса хӀунда аьлла ду и бух, бала бан ваьлча вай дона, генделира и къамелаш дона, цундела бара ас. Кхин цхьа а проблема яц дона. Проблема дона, кхин хӀара яц а, ем со ала ма хӀума дона, СМ вари вай, Ӏуьйранвайшинца къамел деш хилларг дона. Оцу, мила вари дона, Билл Клинтоно дона, цара аьлларг и шадолу и вопрос хӀинца а и кегуш Ӏаш ву со дона. ДӀа а вон цхьана шина-кхаа сотана, бина юкъа охьахиъна, шайга хьакхийдеш. Затереть чӀогӀа йина, но всё равно остаток чисто. Шуна хӀинца, аша соьга зачитать деш, ас хӀинца зачитать дийр яра дона, ца яйта дона, юха цхьа аьтту болчу хенахь йийр яра. Тесла, со сийсара буьйсанна чу веанера. Аша и цхьа Степан вуьйцучу юкъаметтехьа, Америка хьахаелира шу дона. И Америка хьахаелча дона, оцу цхьацца вопрос, даже аша хӀиттеш вовшахтӀе дона, вай дӀа хӀунда ца йоккхуьйту, вай юха хӀунда ца йо, оцу Америко хӀара хӀунда ца до, важа хӀунда ца до аьлла. Аса, сан яа миъна а ваьлла, сехьа а ваьлла, Делахь дона, и тема развития. ИбрахӀимиг вистхилла, ИбрахӀимиг хьо хьакъ кхайкхийтина, чохь иштта вистхилниг хьакъ кхайкхина, хӀунда аьлча буьйсанаш, суна ца хаьа, шу ду дац, цу чохь со наггахь волуш вац, хӀокху чу хьажа а дона, телеграме чу дона. Одним словом, и американский тема ю, и йийца гӀерташ вара со дона. Аса юкъаметтиг дона, СМО дона, цхьацца, суна цхьацца дешнаш аьлла, дӀадоладелла иза, хьуьлла цхьа гучу кӀел дӀадахара тхо дона. Юха цул тӀаьхьа хийтар вовши дона, цхьа проблема яц цу тӀехь. Американцаш нохчий байъина аьлла меттиг хезний хьуна цхьана? Ю, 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 Алан Халиф. Американцаш нохчий байъина я церан истори хӀаллакйина аьлла цхьа а меттиг аьлла. Яло меттиг яц, хӀинца СМ кху чохь вуй, дӀаваха иза вахана. Я, асан да, американцаш хӀун дан буьйцуш бу вай, догӀу кхечу континентехь болу? ХӀокху Меркелехь волу вай мостагӀа виций вай? ХӀун дара уьш дуьйцуш, шу? Вы, говорит, об этом говорили, дона. Со просто хьалалатина ладугӀуш, эцца яан йохьуш Ӏаш вара со, дона, ладугӀуш. Шу и Степан аравала, аравала бохуш, Степана дуьйцучу хенахь, тӀетаьӀна микрофон йоцуш, ас туьйра мохь, Степан, дӀагӀо аьлла, дона, хай чохь. ДӀагӀо, Степан, аьлла, цхьа китаянко туьйра бо мохь дагабохуш, хӀунда чу, дона, Степан, аьлла. Иштта мохь беча, со приход кхетта, вуьйш Ӏаш вара со. И когда вы начали затрагивать тему, дона, американцев, дона, я захотел, дона, прийти и поговорить об этом, не навязать, не оспоривать, просто, дона, поговорить на эту тему. Почему? И сай, дона, видение, сай взгляд на этот вопрос охьайилла, дона. ТӀаккха ас аьлла, дона, и цхьа момента пал буьйцу аьлла, юха СЛ вари, дона. Цо, дона, юха карци са ша деги да, да. Потом я сел, лохуш ву со, дона. Йина цара чӀогӀа затереть чӀогӀа йина, дона. Но метте хьажа, я не знаю, хӀара вайн мегар ду дац, со тӀе вахина, телевизор жима, дона, хьажалахь. ХӀара украинский издание ю. «Зеркало недели». ХӀара статья 16 декабрь 1994 год ю. Хьажалахь. Как раз и гӀурт дӀаболуш бу, цара вайн коча тосуш ду. Цара дӀа ца яьккхинарг. С момента, боху, начала российских военных действий в Чечне мировое сообщество сохраняло внешнее спокойствие, а его позиция определялась несколькими составными. Во-первых, все страны признают, что чеченская проблема — это внутреннее дело России. Здесь расхождений нет ни в американской, высказывание президента Билла Клинтона, в кавычках, британской Foreign Office и министр обороны Малкольм Ривкинд, французской тоже МИД сторон, ни даже мусульманских стран, заявление Турции и Саудовской Аравии. Однако в то же время высказывается пожелание решать чеченскую проблему путём мирных переговоров. И по выражению американского президента, минимальным количеством крови и насилия. Вахарго, и дарьяс Ӏуьйранна аьлларг. Суна и точно ца хаьа, скорее всего, аьлла хир ду хьуна. ХӀинца хӀокху чохь и хӀуманна тӀаьхьа кхуьуш а ву иза, цуьнга хьо вистхилча, тхо дукха деш тӀаьхьа ца кхуьу хьуна, цхьацца хӀуманна дац. Ас цундела бах, со нийсо, цуьнгара яьлла йолу дон ошибка, и теманаш Ӏамийна, хезна, дийца хууш берш. Ибрахим, собери лучше дон людей, элира ас, города дон. Поговорим, аьлла, оцу Мироновс ма-аллара, чохь вай цхьаьнца вистхуьлуш, шабаш гӀовш ву аьлла, иштта кхайкхам беш вайнера. Турпал вара чохь. Собар де, не отвлекайтесь на вокруг да около. В чём там проблема этого, хуй, я... Тара, Клинтона аьлларг уже всем оскомину набило, все эту фразу знают его. Ну, эсала дон, ца аьлла, цхьа хӀума дац, ас пал буьйцу аьлла, ас хӀинца цхьа хӀума гайта хьуна, Америке кхаччалц дӀакхайкхаш дӀавигна волу вай куьйгалхо вуй, нохчийн къоман хаьржина. Цо ша хӀун еш ву боху хаьий хьуна, Америке. Цига кхаччалц дӀаваха оьшуш ма дац, аьлла, ас хӀинца дӀахозуьйту шайн дистхила. Сенаторшца на встречу ца воьдуш боху, конгрессменший, сенаторшца на встречу ца воьдуш. Цуьнца вовшахкхета гӀерташ бу. Добавить, добавить де. ТӀаккха сан ахча хьакхдина дагадогӀу шуна, вахархо хьума вара чохь дон, сан ахча дуьйцу. ХӀун дуьйцур ду вай? Потом позже дуьйцур ду, ахча вай Ӏамийна. ХӀинца Америке хьо дӀавахча, ахь хӀун эр дара американцашка, иштта хӀун еш ву эр дара хьо цига кхаччалц дӀавахча? Али, соьга хоьттуш вуй хьо? Да, да. Ас цаьрга цхьа хӀума эр дара дон. Аша шу Билл Клинтоно и хьакъ, и Ельцин дон, цунна дог хуьйцуш операцеш еш, цунна через Парижский клуб дона, на войну дон, мне не хватит денег. Хаттар, хьо хӀун еш ву боху цара, что какое государство, хьо шу хӀун пачхьалкх еш вара, хьайга хаттар делча, хӀун эр дара цига? Нохчийн пачхьалкх, демократическая основа, начало Конституции 92-го года. Хьажал, хӀинца Масхадовс хӀун аьлла, хьажал цига. Со бехк ма била, цу тӀехула дон, со Анзор, и вазван, и вазван. Бехк беш буй? Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи таала ва баракатух. Уважаемые братья и сестры, я действительно получаю большое удовольствие, большое удовлетворение присутствовать здесь, истинно историческом, на большом форуме. Конечно, сегодня тяжело говорить, потому что действительно меняются времена во всем мире. 2 года назад, когда шла ожесточенная, кровопролитная, тотальная война в Чечне, никогда мы не думали, что президент Чеченской Республики Ичкерия будет присутствовать в такой большой стране, в большом государстве, в Америке, в столице Америки, на таком форуме. Но Аллах велик, все в руках Аллаха, и Он нам предоставил такую возможность. Я хочу выразить свое уважение, уважение своего народа этому форуму и всем братьям и сестрам, которые присутствуют здесь. Еще раз выразить свою благодарность за честь, оказанную мне, быть почетным председателем этого форума. Я считаю, что эта честь оказана моему многострадальному чеченскому народу. В Чечне была война, тотальная, жестокая, страшная война. Эта война принесла большие страдания чеченскому народу. В этой войне погибло более 120 тысяч ни в чем не повинных людей. Но волей Аллаха и с помощью Аллаха Мы выстояли в этой войне и выдержали эту войну. Весь мир отвернулся от нас. И все сделали вид, что ничего не видит и ничего не замечает. Аллах был всему этому свидетелем, и Аллах был помощником нам. И поэтому мы сегодня с гордостью заявляем, что сегодня на территории Чечни, Чеченской Республики Ичкерия нет ни одного российского солдата и никогда не будет. Нам всегда говорят, почему вы всегда противостоите всему этому, почему вы всегда воюете, почему всегда Чечня является эпицентром всех таких страшных событий на Кавказе. Мы говорим, что чеченцы по духу свободные люди, они родились быть свободными. Не признают насилие и могут быть зависимы только от Аллаха, больше ни от кого. Аллахьан победа дӀалуш хезарий шуна? Чеченцы, когда приветствуют гостя, этому гостю говорят: «Приходи свободным». И когда гость уходит, тоже ему говорят: «Уходи свободным». Поэтому, когда мы говорим, что мы строим независимое чеченское исламское государство, мы говорим, независимо для нас — это И бакъо ма яц цунна до. Право на жизнь. Эстан дӀа аьлла цунна кӀанте до. Есть определённая закономерность истории чеченского народа. Когда мы лояльны кому-то, когда мы не сопротивляемся, когда мы делаем вид, что зависим от кого-то, нас уничтожают, убивают, и наш народ погибает больше, чем в активных боевых действиях. В 1944 году, во время тотальной депортации всего чеченского народа в районы Казахстана и Сибири, мы оставили там 60% своего населения. Когда мы сопротивляемся и с оружием в руках защищаем честь и свободу и независимость, всего лишь погибает 4% населения. Поэтому независимость для нас — это право на жизнь. Исламское государство, когда мы говорим, мы строим исламское государство, потому что мы мусульмане, и родились мусульманами. Потому что в соответствии своих обычаев, традиций, быта, нрава и менталитета своего народа нашли все ценности мировой цивилизации, справедливости и свободы только в исламе. Мы строим исламское государство, отвергая всякое насилие, экстремизм, фанатизм и терроризм. Халиф. Аса Хьажман, хьоьга хаттар дайтла. И аьллачул тӀаьхьа, йо, Билл Клинтон, цара хӀунда ца олуш ду, это внутренняя проблема России? ХӀун бахьана дара церан ца ала? Халиф, ши цхьа а марта, цо дона напрямую нарушать еш, перед дона статья Конституции, дона, что вся полнота власти республики принадлежит народу. Конституцияна уже всё хьаладора, тӀебийттелла вай, и дита, асан Билл Клинтон, кефирши, церан хӀун бахьана дара, это внутренняя проблема России, ца ала бахьана дитари цо иццехь? Оцу юха дӀа боху ца дитан, и хӀумаш со дуьйцуш волуша, пал ма бийца олуш, юха дӀа, СМО дона. СМ буьйху мён, СМ нохчи кефир буьйху мён, цуьнга ва ма дола. Иштта со доттагӀа ву, ма иза. Цо со тахана хьерваьккхина, вообще сайн нах уж дегал. И бахьана цо, иштта хӀума лелош, Халиф, оцу Масхадовс эццехь и «Мы строим исламское государство» олуш долу момент яц. Ас хӀун представлять до хьуна? ХӀинца хӀара цига ваханчу хенахь иштта лергаш а дусина, иштта нервничать а деш, Ӏаш ма бари гӀазкхи. ГӀазкхи хӀара хӀокхунна и программа готовить йинарг, цига дӀавахийтина царна кӀел яханарш царна дац. ХӀинца хьоьга гиний хьуна цхьа футболиг цхьаьнгге хьош хенахь, и буьрка чу тухуш хенахь, ожидать дой, и буьрка чу ма тоьхна, я бохуш, гӀодбоьлху, махьарш хьоькхуш. Иштта хӀокхуьнан багар «Мы строим исламское государство» аьлла Америка, и багар хьадолушехь. ГӀазкхаша ма паника яьккхина хир ю, гӀодбахана дац. Сразу ситуация дуй, Ӏийсас чу пӀелг хӀоттана, и чу доьттана, беттал тӀехь Ӏийна чу доьттана хир ду, къурре. Цхьа хӀума хаттийта, цхьа хӀума хаттийта. Чу тешна долуш, чекхвалийтиш, со нисса ши минот. Цхьа хӀума хаттийта, со цхьа хаттар дайтиш. И цо дуьйцучу хенахь, и шариатское государство, иза ваша хьекъал долуш стаг ма вара аслан. И ша теша а теша, дуьйцуш, но дуьйцуш дара теша цо иза, я под давлением дуьйцуш дара теша цо иза. Дац де, теша, муха теша, Аслан, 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 Аллахах муха теша, Асланан Аллах мила ву хууш со. Цо бо, хабар де, алитла, алитла, Мурад. Мы строим, хӀуне, муха бара цо, хӀуне де, не на насилие, хӀуне, гӀогӀуна исламехь насилие юй ца хаьа. Карабаьхкина нехан зударий дӀанисбан магадеш вуй ца хаьа Аллах. Хета лайш бан мегий ца хаьа. Хьан зудийча дуьхьал зудий езий ца хаьа. Хета кефиран тӀе эшкал бохуьйта мегий ца хаьа. Аслан ноль, профан. Вообще Аслан бусалба динехь профан ву. Хета, ца хаьа де, ша хӀун юьйцу ца хаьа цунна, 100%. Халиф, цо и хьекъал долчу стаг ма вара, и цо хӀунда дуьйцу бах цо? Хьекъал долчу стаг ма вара. Хьекъало дона, ша дуьйцу ма ца дуьйцу, политически безграмотный вара-кх. Хьекъал долуш ма вара, жима хьалха ма-аллара, стаг хьекъал долуш хуьлу, цхьана определённый хӀуманна тӀехь грамотный хуьлу, высшее образование, институташ яьхна хуьлу. Ну, политика тӀехь безграмотный хуьлу стаг. И цунах Дилан хир ду цуьнгара, Мурадин тахана берш хьажа, тахана болчарел хьекъал долуш ма вара иза. И къамел дарий, фатальная ошибка ду, Америке ван, и къамел. Масад, во, Масад, хьекъал долуш. Масад. Ца тешар, Мурад, забарде, Мурад, ца тешар, ца тешар. Тахана хӀинца хӀокху чу дӀа а хӀоттош, аят, хьадис дӀадешчи, и тӀелоцуш нохчий карош дац вай. Ца тешар де, Аслан, ца тешар. Кхетий, шега молланаш йиттина тӀуьллигах тешар, бусалба дин Асланин хӀун ю ца хаьа, я Масхадан ца хаьа, я Асланин ца хаьа, я ЖовхӀарин ца хаьа, я Шамилин ца хаьа. Никто из них не знал, что такое бусалба дин. Вообще никто. Вай Нохчийчохь бусалба дин хууш, антитеррор тера имес мунам пакарин. Карий сагган вац пока. Дин дойш, нохчи хьадуьйцуш цхьаъ дин дойшан бу, хьадуьйцуш бакъдерг цхьаъ и бе ваьллан вац, цхьаъ антитеррор бе ваьллан вац. Суна оцо дуьйцуш долу дин бе, суна хезна ам дац лартӀа долу. Хьо мула хьадис, мула аят къобалдеш вац хьо? Мила ву иза? Со вуй? Да, да, хьо ву. Вай, нохчийн къоман гӀиллакхца, кхетамца, дахарца, цхьанна агӀор ца догӀуш долу хӀуманаш цхьаъ а деш вац, дон, и шу дум цхьа а. Всё, Аслан, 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 иццехь Америкехь и дуьйцучу хенахь, американцаша зударий карабаьхча, уьш дӀанисбан мегадеш волу идеологи хӀоттош ву ша аьлла, цунна хаьара аьлла, иштта, хьо мичара дагадеана? Дена дага суна мичара деана? Откуда? Хьажа, аз боху ду, хӀара хӀун деш ву, нехан хьошалгӀа вуй. ХӀара пригласить вина самая высокая трибуна в этом мире. Цу тӀе хьалаваьккхинарг. Кхо хӀун боху хаьа? Не, хьажа, хьо хӀун хӀоттош ваьлча, кхо хӀун боху хаьа? Со сайн ницкъ карабахь, шу зударий буй, уьш ша 40 сура, 34 аят царний, шу зударий ас дӀанисвар бу боху, идеологи хӀоттош ву ша боху цо. Да, цул тӀаьхьа Билл Клинтон милла а хийла цигахь паччахь, ваша хила яц цо. Цара, это Аслан Масхадов и всё это дерьмо внутреннее дело России, аьлча, сайн бехк булле. Цундела со, это ши-кхоъ и дона, оцу СЛБ дона, еша веана вара дона, хьагарехь буьйсанна ван, еша шайга вижина волчу хенахь. И чохь хуьлу, паргӀат дона, цунца къийсало со дона. Аса буьйху муьлхха Ахьа нийса боху. Хьан логика дона. Исключительно нийса ю аса тӀехь. Со тӀетоха а дац, дӀадаккха а дац. Просто дона, хьуна санна и хӀумаш суна ца хаьа дона. Со хӀокху хене ваьлла, аса аьлла и хӀумаш дуьйцуш хьажийша хьуьллиге, валлахӀи баьхна аса антитеррор муьлха хьал хаьа дуьйцу, хӀокху телескоп шиттина Ӏаш ву сайн цигара хьала хьоьжуш. Хьажийша хьуьллаьча бутт бу, хьуьллаьча малх бу, малх досто я марх дона. Нун чӀара гири оцу чу Ӏаш, нун чӀара бӀаьрг кхийтаря? Нун дона боьдуш бара, велосипед хаьхка. Кхета со дона, хали, и суна хӀуманаш суна ца хаьа, суна хаа ца лаьа хӀумаш дона. Нис, шу тешна долуша, и СЛ чу веача. Со соьга дона, хӀинца аша до хаттар, хӀун дина американцаша? СМ, цо динчуьра ара воккхун. Дела дона, со цӀа чу вахка веза, цо ара ваккха дона. Со барде, и ас Билл Клинтоно дона опубликовать дина ю бохуш, цхьа 500, 600 страниц дона, на стенограмма шуьйцу, къамелаш хӀокху Ельциница хилла йолу. Иза вайн юкъахь цхьаъ, вайн боху, оцу вай эр ду, аша сам дона, тхо олу дӀадоккху, шадерг. Вайн юкъахь дона, и английский маттахь кхеташ волу сагана, и аса ссылка хьаяийча, оцу тӀехула иштта просто шена вайх лаьцна хӀун го а хьожуш дона, перевод йича суна боккха цунах дона, аьтту бара и хӀумаш хаьа. Ну, Билл Клинтон дан вахкахь, цо аьлли, ца аьлли, собар де, собар де, оцу чӀогӀа боккха тӀом бина хьо чохь волчу. Американский президент, ну, каждые 4 года меняться деш. То вопрос хӀунда летахь, цо чуьра ма вел, мила вийна дона, американча, мила вара вопрос дина. Мила вийна, ахь делла бар цо. Цо, эцан ас чуьра дӀабоху хӀинца, собар де, собар де, собар де. Собар де. Астагфирулла, не наговаривай на себя же, дон, собар де. Собар де. ХӀокху яздина лаьтташ ду. Хьажа, Клинтонси хӀокху. Хьажа цигахь яздина, на уничтожение чеченского народа выделяем столько-то миллиардов, аьлла дуй цигахь? Ой. ХӀуметтажа? Дуй я дац, дуй я дац, ала. Примерно, дукха, примерно он говорит, дона, шен Примерно, долуш дац. Я президент американского свободного общества выделяю. Прямой къамел ца до цара, дона, цара кхечу агӀор до и къамел. Ӏарбош сан вилаят деш. Ӏарбош сан вилаят деш, до дой. Окъер муземма моц, пайхамар, цо сан до дой. Цара шайна хьалаца цӀога доцуш дона, къамел дан хаьа царна, и политический къамелаш. Ну, муземмамс деш долу-кх, яра пайхамар ю бо, педофил яц, цара цо а деш долу-кх иза. Халиф, халиф, йоккха хӀума яц, Дела дӀаешийта, да. Йоккха хӀума яц, буквально 2-3 минуты яц, вот я даже. Просто дӀаешийта, вот сон дагах кхетта, хӀун ду дона, просто дӀаалийта. То, что меня укололо, нохча хьахош, вообще къам, вообще упоминание йи цигахь нохча къоман цхьана метте. Ю, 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 ю. А ты просто Давай, цу тӀе дӀаволу, цу тӀе дӀаволу. Шайгара еша, ма къаьхьа де ду дона. Хьажал. Именно нохча къам хьахо метта дӀаволу, со кхидӀа зун еша ца вешан, со кхетар ву. Спасибо. Спасибо, Билл, боху Ельцину. Ельцину спасибо, Билл, боху. Я намерен рискнуть и слетать в Чечню. Постараюсь посадить все три стороны за стол переговоров. Я имею в виду чеченское правительство. Собар де, собар де, собар де. Все три стороны, бо. И хӀун къамел ду? ХӀун три стороны? Ельцин, ну, Клинтоне боху, а человек. Хьажа, все три стороны, бо. У нас там воюют три стороны, да? Ой, халиф, сон дагах кхеттарг дона, алита, цхьа предложение бе яц дона. Цхьа алита, цхьа хьан гу дуьйцур ду, вообще аравер вон ладо. Ельцину, бо, спасибо, Билл. Я намерен рискнуть и слетать в Чечню. Постараюсь посадить все три стороны за стол переговоров. Я имею в виду чеченское правительство, чубалинаш, букъ дона, Хасбулатов, Масбулатов, Гантамиров, ва мунянаш баци цигахь дона. Уьш чубалин бац, уьш чохь хойшар Ӏаш бу. Хасбулатов ву, Шабаш, уьш чохь хойшар Ӏаш бу. И третья сторона, и полевых командиров, поскольку теперь, боху цо Билл Клинтоне, поскольку теперь нет Дудаева и преемника. Какой год ду и Милорад Берз Борз? Какого года это? Берз Борз, Берз Борз какого года? Чтобы мы знали, что за временной это период. ХӀокхара 99-й. 99-й. 600 распечатанных, дона, разговорных речей Билла Клинтона с этим, дона, с какого-то, дона. Какой период, что он, когда он говорит с ним? Хьажи, сабаре, со тӀе тӀехьа шу дона, хьаял гӀаьча, тӀе хьажи шу дона, со хьан дигий гӀош. ХӀара А дота аса ма веана, он цу хьажин а доккху дона. Да, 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 собар де, собар де, хӀунда аьлча, та как бы временная привязка ца еш, уж дийцаш. Мы же понимаем, что ДӀаолуш ца хилча, ас муха олу са, бага хьаеллица ас ца хилча. Clinton Digital Library чуьра дона, документаш ду-кх уьш дона, цхьаммо переводчик еш чу дохкуш дона. Уже 10 раз аьлла Клинтон документ, что переводчик. Время хаьа, когда он это говорит. Изан де, окъя дон времена ши дона, собарни хьай хьош ву со хьа дилина. Берц, декабрь, декабрь 696. И издание хьенан ю ала, и просто и дон цига важно. Clinton точка president libraries точка USA. Стоп. Вай хай, вай эрн собри. 96-го года это разговор, да? Да, и распечатка шу кхочу. И так, 10 раз уже повторите слово, это распечатка. Кхетта шу распечатка. Если уж под сомнение ставить, веш вац. Я просто пытаюсь выяснить, какой момент времени. Вот какой момент? Это 96-й год идёт, да, на документ идёт. Вот из контекста этого. Тесла, Тесла, запомни. Clinton точка president library точка USA ду-кх иза. Да, да, библиотека их Конгресса. Вот, вот, Клинтон из библиотеки, теперь слушай, теперь слушай. Пожалуй, из контекста этого разговора понятно, что Клинтону прогнали про эту идею, Ельцин, ГБшные банды, прогнали Ельцину и американцам идею, что там есть якобы вовшах лечь три стороны, и Россия занимается такой судья вац, независимый судья, уж къасто гӀерташ церан проблемаш. То есть они убедили, он убедил Клинтона, что там идёт гражданская война между различными группировками в Чечне, и Россия здесь выступает в качестве разводящего миротворца. Из контекста это понятно. То есть Ельцин не говорит Клинтону, что мы ведём, что идёт русско-чеченская война. Он говорит, я там собираюсь три стороны. То есть цара шайн повестку коьрта чу йиллина уже, потому что Клинтон не говорит, какие ещё три стороны вы там воюете с этими чеченцами. Ма ца боху цо. То есть он это, вот этот разговор, из него можно вытащить информацию о предыдущих разговорах Ельцина. И она вот такая, точно такая. То есть Ельцин в своих разговорах, это, наверное, не первый, убедил эту американскую администрацию, что в Чечне идёт гражданская война аж между тремя разными фракциями. А русские, то есть, в смысле, в чём смысл слушать вот это? Ас Ӏуьйранна къамел дечу хенахь, и хӀумаш сайн, и с тех пор дагайогӀу дера, ас уьш ешнера, суна даже хаза хезна. Ӏуьйранна, Ӏуьйра ламаз карахь хилла хьан, ламаз дина ваьлча, цхьа кара даьлла, хӀинца уже малхбуза маьркӀажа хан ю вайн. Валла, васаьлла вайн, да. Вайн. Я не понял, что там вообще, по поводу чего там можно дебатировать? Ас элира просто, я сказал одну вещь, что дона решить малой кровью чеченскую проблему, аьлла Клинтон ву, ещё дона в те времена, когда был Ельцин. Со эсэло дона, дӀасаьлла Ӏуьйранна дона. Собар де, Клинтон малой кровью, это уже 99-й том, по-моему, он сказал. То есть это на следующую войну. В 96-м он такое не говорил, по-моему. Хотя, Собар де, Тесла, хьуна доттагӀа хьавеана, аса ма хьавеана. Во, во, Ельцин къамел деш, с Путиным уже другие пойдут разговоры. Там больше будет этот Джордж Буш-младший, дона, и ма вагӀарг, дона. Я поверил его в глаза, ас аьлла, со эсэло дӀакхаллаза ваьккха. Я посмотрел его в глаза, они настолько честные. Смотри, смотри, смотри. Собар де, СМ хьавеана. СМ, твой выход. Хьажал, хӀинца хӀокхо аьлларг дуьйцу ас, хӀокху чохь хӀинца сийсара хилларш хир бу, дуьхьал хьо вуй хӀокху чохь? Да, да, ву, ву. Вуй. Хьажал, дуьхьал ву хӀокху чохь, турк бала хир ву хӀокху чохь, кхин хир бу хӀокху чохь. ХӀокхо бу Клинтоно миллиард маса дерг ца догӀу суна, Бахара кхо миллиард ахча а делла, вай дӀаяйтина бахара. Два с половиной. И ахча а делла, хьан собар де, собар де, собар де, аса соьга алита, со сиха волу. Договорить своему, дайте договорить своему. ХӀокхо гӀазкхий, собаки и хозяин Америка. Хозяин натравил на нас собак, и нас убивали. И этот хозяин заплатил миллиарды, чтобы нас утопить в крови. Всё, со великим. Абу-Шланг турецкое заявление ма дуй, аса, Абу-Шланг турецкое. Соьга алийтиш хӀинца, хӀинца соьга алийтиш, со аьлчигара. Хорошо, спасибо за твою помощь с Хасаном Вторым. У меня есть ещё один вопрос, Билл. Пойми меня правильно, пожалуйста, Билл. Для избирательной кампании мне срочно нужны, чтобы Россия получила кредит на 2,5 миллиарда. И? Клинтон, и? Позволь спросить, разве реструктуризация долга России Парижским клубом сильно тебе не помогла? Я думал, твоя страна благодаря этому должна была получить несколько миллиардов. Ельцин: нет, это произойдёт во втором полугодии. А в первом у нас будет только 300 миллионов из-за условий МВФ. Директор-распределитель МВФ Кондисю сказал, что будет только 300 миллионов в первом полугодии и 1 миллиард во втором. Но проблема в том, что мне нужны деньги для выплаты пенсий и зарплат. Если не решить вопрос с пенсиями и зарплатами, мне будет очень сложно вести избирательную кампанию. Если бы можно было решить с ним вопрос о предоставлении 2,5 миллиарда в первом полугодии, мы, возможно, справились бы. Или, если бы ты мог сделать это с помощью ваших банков под гарантией правительства. Пожалуйста, не отнимай у нас время. Не отнимай у нас времени. ХӀинца СМО аьлларг, это совершенно вне вот этого контекста и вне этого. Вообще, да, вообще, при чём тут это, выборы? Там мы на выборы Берлускони 1,5 миллиарда со своего кармана дал, просто так, это не говорим мы этим. СМ, да хоть не на выборы, это ихняя. Да, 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 это внутренняя проблема. Берс, ахь аьлларг, если по словам СМ, ахь аьлларг, что вот чеченцы бу, а чеченцы Клинтон, милш бу, ага, вообще-то говоря, он наверняка не знал даже, кто мы такие. Мол, их убивайте, а я вам дам деньги за то, что вы их убиваете. Но это же бред сумасшедшего, он бакъдерг дийцича, честно просто. Тесла, пользуясь моментом, дайте мне момент, как вац, Ельцин вац, цо Билл Клинтона дуьйцуш хаза дац, кӀега мотт хьокхуш йолу видео гойтий шуна? Уьш, хӀокху чохь и статья хьажал цу, мел къамел до. Уважаемый господин спикер Палаты представителей, уважаемый президент Сената, уважаемые члены Конгресса, дамы и господа, я имею высокую честь выступить здесь, в Конгрессе великой свободной страны, как впервые за тысячелетнюю историю России всенародно избранный президент, как гражданин великой державы, сделавший свой выбор в пользу свободы и демократии. Коммунистический идол, который сеял повсюду на земле социальную рознь, вражду и беспримерную жестокость, который наводил страх на человечество. Берз, борз, дика ладогӀа, абаде, хӀокхо ша шарӀ хӀоттош ву ца боху ша, американский президентан кӀега мотт хьокхуш ву, дика ладогӀа. Идол, который сеял повсюду на земле социальную рознь, вражду и беспримерную жестокость, который наводил страх на человеческое сообщество, рухнул. Рухнул навсегда. И я здесь для того, чтобы заверить вас, на нашей земле мы не дадим ему воскреснуть. Опыт минувших десятилетий научил нас, коммунизм не имеет человеческого облика. Свобода и коммунизм несовместимы. Всё, и давай раз время отнимать. Гирион, Гирион, Тесла, эти деньги были даны на выбор, предвыборную кампанию, на выборы. Никакого отношения эти деньги не имеют. Закрыть, закрыть, да, да. Закрыть зарплаты. Собар де, собар де. Да хоть на войну были выделены. А Клинтон стом а баккхий нохчий бай ца аьлла, это бред, это не может такого быть, он даже не знает, кто чё. Это вайн тӀелетташа гӀасташ бу, церан шовинизма ю, это великодержавный русский шовинизм. Американцы не взращивали русский великодержавный шовинизм. Русские сами. Сами взращивают свой великодержавный шовинизм, из-за которого они напали на Молдавию, на Украину, на нас, там, на Дебук, на кто угодно. Они взращивают это, понимаешь? Они это взращивают. Это, ну, я начал отвечать, что, ну, кто там не согласен с тем, что там написано, в смысле, я имею в виду, у шокирующей информации, у... Тесла, там, ты там, Берзбор, Берзбор, это американский президент, кег мотокш, Гидеон. Да, точка. Нет, вот что, дукха язин. Да хӀума я думаю, что кто здесь отрицает, что там это не написано, хӀокхарца? Никто не... А при чём здесь вообще эти распечатки? Американцы спасали русню. Мы об этом целую, я не знаю, передачу, несколько часов говорили, что американцы спасают русню, что но американцы не давали гӀаскхашна деньги, чтобы они шай шовинистические и нутро яц, и удовлетворять его, вон ахча лет, и от я, бай, малый народ захватывать. Это чисто русская повестка, короче. То, что американцы не помешали этому, да, в этом можно их обвинять, сказать, вот, что вы, американцы, такие справедливые, этот, демократичные, короче, почему вы не помешали русне бомбить Чечню, я претензии, короче, Тесла, Тесла, там, Аслан Масхадовс, Аслан Масхадовс, ицци вон шарӀ хӀоттош ву бохуш, и цӀог дойтучул, мы строим демократическое, свободное чеченское общество, аьлла дезаш дара цо. Да, да. И аьлчул тӀаьхьа ас вообще американцы даже, мы вообще вай юьхь яц цара, хӀума ала, после масхадовских выкрутасов там. Вообще. Цара прямо финансировать дӀабай. Тесла. 6 секунд, ши сахьам алита. Тхо къамел до, да, в каком русле доьдуш дара. Оцу американча и нефтяной эмбарго кхечарна объявить дина дом, уже при Джордже Буше ду иза. Вай уже охьаэцна арабаьхна уьш, и Путин уже дон, дӀавоьттан, он уже дон грозится нам войною, уже Джордж Путин, Джордж младший дона, ну, Буш ву дона, и озина уже Путин. Берзборз, Берзборз, вай хӀокху дуьненна гӀазот кхайкхийна, вай тӀелетта Дагестане. Первым нападём на кафиров. Уже 99-й год это уже. Цундела боху аса. Вай шайн къамел дечу хенахь, цара цу садаийтар элира ас. Почти 2 триллиона долларов дона ахча дахкийтар элира ас. 1 триллион рублями на перевооружение дахийтар элира ас. Стоп, стоп. Триллион ца дайта, миллиардаш дуьйцуш бара уьш, а хӀун дуьйцу триллион? Собар де, Тесла, собар де, а верзал а дугӀал, Аслан цигара цӀа веанчул тӀаьхьа йина йолу заявление хӀара ю хьуна на весь мир. Или мы будем сидеть, строить экономику, как нам некоторые наши начальники предлагают. Вот сейчас построим завод, там сделаем, значит, соберём комбайн, построим ещё здание, потом все будем жить хорошо. Или же мы впервые в истории 20-го столетия, мусульмане первые нападут на кафира и первыми начнём их убивать. Аллаху акбар! Это главное, основная проблема, которую мы должны понять. То есть вай цхьа американцашна хӀума олийла дац, и Халид, и СМ в этом абсолютно правы. Без, у тебя нету повестки вообще. Ты ни о чём не разговариваешь. Ты бог, что я? О том, что два Да, да, это ни о чём вообще тема была, ни о чём. Типа американцы спровоцировали войну в Чечне. Я сказал ни разу, что американцы что-то спровоцировали. Я сказал, что их помощь Ельцину спасла их от Алиарза, да даже если на то пошло, зачем, даже если на то пошло, им не помогать потенциальному союзнику против борьбы со своим вообще искоренным врагом? ХӀокху бусалба дин чохь, хӀокху бусалба дин чохь идеология ма ю хӀара. Идеология именно хӀокхо ша кхуллуш ю бохуш ерг, американцийн зударий карабаьхча, уьш дӀанисбан мега бохуш, аяташ къобалдеш волу стаг вац. Зачем им не союзничать? Это... Простой вопрос ду сан, Халиф, простой вопрос. Борз, хьажа, кафир, кафир, обозначение американцашна йохуш, бусулбачу нахана. Церан дин чохь воцчуьнга шаьрга ву боху цара кафир со. Всё, всё. Впервые нападём так, значит, и на американцев, на французов, на немцев, на всех. Понимаешь? И что ты после этого? Просто признай свою ошибку просто. Голова лер арен. О, кажол, о, кажол. Кстати сказать, хочу обратить ваше внимание на то, что создание халифата на территории Российской Федерации — это только первая часть их плана. На самом деле, если вы следите за обстановкой в этой сфере, вы не можете не знать, что радикалы ставят перед собой гораздо более масштабные цели. Они говорят о создании всемирного халифата. Говорят о необходимости убивать американцев и их союзников. Я думаю, что вы из страны, как раз которая является союзницей Соединенных Штатов. Вы в опасности. Они говорят о необходимости убивать всех кефиров, всех немусульман. Значит, если, то есть крестоносцев, как они говорят. Если вы христианин, вы в опасности. Но если вы решите отказаться от своей веры и будете атеистом, вы тоже подлежите по их рассуждениям и по их установкам ликвидации. Вы в опасности. Если вы решите стать мусульманином, то и это вас не спасет, потому что они считают, что традиционный ислам тоже враждебен тем целям, которые они перед собой ставят. Вы в этом случае в опасности. Если вы хотите совсем уж стать исламским радикалом и готовы пойти на то, чтобы сделать себе обрезание, то я вас приглашаю в Москву. У нас многоконфессиональная страна, у нас есть специалисты и по этому вопросу. И я порекомендую ему сделать эту операцию таким образом, чтобы у вас уже больше ничего не выросло. Прикинь, Халил, Абу Хамзас, короче, стопроцентно вот за него уша бахара цо. Противостояние Запад. О, хьажал да, когда хьажал. Прибегают с теми проблемами, которые создавали сами в 90-е годы на нашем Северном Кавказе. Заберите, сейчас прибегают с теми проблемами, которые создавали сами в 90-е годы на нашем Северном Кавказе. Заберите, говорят нам западники, тех, кого они же сами тогда в пику нам принимали у себя как героев, давали виды на жительство, пролонгированные визы или сразу гражданство с паспортами, выделяли пособия, называли борцами за демократию, свободу, прокручивали на всех площадках общественно значимых. А теперь прибегают и говорят: «Заберите, пожалуйста». Ну, «пожалуйста» редко говорят, просто «заберите». Мы не знаем, что с ними делать. Мы слышали, у вас есть возможность как-то на них оказать влияние. Ну, подождите, вы же сами у себя в Западной Европе, в Северной Европе насоздавали буквально анклавы диаспоральные, собирая там отъявленных террористов, отъявленных, или пособников террористов, или людей явно экстремистских воззрений. Вы сами создали питательную среду для размножения этой идеологии. Мы-то тут теперь при чем? Создали сами. Так, Халиф, ма гайтла видео, хватит уже. И так. А, ма гайтла, сейчас. Всё, СМ, я вижу в этом деле абсолютно прав. А Эллек харц был ты в этом вопросе, босс. Американцы намерены Видео, видео, кхузахь доказательств, мичара хьадис. Я когда разговариваю, дай мне точку поставить, так, быстро. Короче, мы выяснили, что американцы специально, намеренно убить чеченцев, деньги русским не давали. Это вранье и неправда, и, короче, и все остальное. А так шайгӀаскаши и спасали. Тесла, а логику дона, хромать дой, ты тоже не даешь дона, а он идет и пьет водку на него, дона. Давай я точку поставлю. В чем хромает логика? Слушаем твои аргументы. Вист ма хилалаш, а? Не давайте ему возможность о чем-то другом говорить, кроме темы. Отвлекать ма ве. Ему тяжело будет. Давайте. Тесла, а хромать, а логику хромать мича ду хаьий? Когда, дона, у этого человека, дона, как президента, нечего, дона, платить даже по зарплатам, по пенсиям, он выпрашивает, дона, помощь у Клинтона, получить большие деньги, миллиард, полтора, два, 2,5 миллиарда, дуьйцу дерг. Хорошо. То же самое мы говорим, дона, а? Аш сом, дона, кхунах къаьркъа ма маллахь, дона. Но мер дац, мер дац, олий, дона, шиша а йоккхий, дӀа молла а дика ло. Иза ду Ельцино деш дерг, дона. Вайна хӀун хаьа цо и ахча мича духкуш ду? Я пенсина лора цо иза, я, дона, цхьана. Валло, валло, да. СМ говорит, что ты сказал, что хӀара къаьркъа, дона, ца олуш, и къа маллахь аьлла, хӀокху къаьркъа маллахь аьлла делла ахча аьлла бахара ахь. Ой, ас юха дӀабоху, решите, он объединяет оба, хьажал. Решите, дона, чеченскую проблему, которая, дона, задерживает развитие демократии России малой кровью. И ду ас аьлларг. Мича ду малой кровью, мича аьлла? Решите. Мале хац, мале, мале хац, граждан, мале. Вай бардак хуьлу, собар де. Бардак ма еш, собар де. Всё, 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 бехк ма билла. На войну ахча луш вац, на войну ахча луш вац, короче. Война — это как бы, что в Русне происходит, вот русским шовинистам вожжа попала под хвост, вернуть шай шахрай, вот шахрай на этом заседании, шай, хӀу олу, и перед Первой войной цара йина заседание, на котором был Сосковец, Шахрай, Ельцин, Миллер и вот это 2 часа десантный полк, Грачёв, вот они там сидят, они никакого там президента вообще нету, короче. И шай финансовый гӀуллакхаш обсуждать деш. Бац, Шахраю хьалагӀаьттина говорит, короче, у нас 4 миллиарда рублей уходит из-за того, что это безналоговая зона, короче, мы не можем дальше терпеть эту Чеченскую республику, может, къамел деш. Эти они на Совете этом безопасности Русни принимают решение военным вторгнуться-то, короче. Всё, при чём здесь этот Улдиха, короче? Шайца кхин гӀуллакхаш ду, кредиты, у нас тут приватизация, всё разворовали, бандитизм, короче. Ерриг ахча цара компании шаьш ца йоккхуш бу, которые гебне цара шайна дӀа а диллина, у Ельцина ни хрена нету, короче, он просит у американцев. То американцы луш ду цунна, короче. Но американцы вай дай аьлла луш дац цунна. Вообще, короче, причём а здесь вай дай? Он даёт эти деньги, были бы мы там или не были, всё равно луш ду уьш. Вай дацахь цу уравнение юкъахь луш ду уьш, на русню луш ду уьш, короче. А то, что русня вай стом беш, гӀаскхашна цхьа ахча оьшуш дац, там они воевали с нами не контрактниками, это советские склады, они до сих пор на Украину кидают. То есть держат, у них был полный солдат, за наш счёт там жили, короче, хьабош, вай иза юуш, короче. То есть цхьа цига и тӀоманца особо ахча оьшуш дац, они не нуждались в этом уже. Они по-любому этот тӀом вели бы, как сейчас ведут с Украиной. А банк Минотеп Ходорковского нам не платит зарплату, Ельцин, верни нам зарплату, бохуш, эшарш лоьхуш, Ну, зачем говорить, что американский президент говорит, вот, хӀара ахча ду, и тӀом, короче, чекхбаккха или бай уьш хьалаьцча. Да он не на войну даёт деньги, он русне даёт деньги, и всё. То, что русня... Вы демократическая Россия, вы обязаны соблюдать, дона, правила международные по соблюдению прав человека. Вы убиваете просто так ракетами, ну, стратегическими ракетами убиваете мирное население, бьёте, дона, и всех РСЗО по ним. Как решим вопрос, дона, с вашей хромающей демократией, мы приступим к разбору всех ваших финансовых вопросов, аьлча, Советский Союз, действительно, ахчанаш шадерг шайн кегадеш, и бар. Но он помогает ему, он помогает. То, что я тебе сказал, то есть ты можешь обвинять американцев, что они не вмешались и не помешали, короче. Так, никто тебе в этом не возражает здесь, в открытую дверь ты ломишься, как будто она закрыта. Американцы позволили, то есть не помешали русским, да, но они намеренно не сказали или намеренно не давали русским денег уничтожить чеченцев. Это вообще сумасшедший бред мой. Тесла, такого не было. Ашло СМО дона, а ма боху, вламываешься в дверь, нет, он меня остановил у порога и начал об косяк двери бить моей головой, кричать о чём-то, дона. Билл Клинтон. Ас хьоьга конкретно вопрос деллера. Ас хьоьга запись хир ю хьуна, ладугӀа бац, ас конкретно шозза хьоьга. Хьажал, хьан везал, а хӀара бахий аьлла. Иштта дарий, лоьхург. Иштта американцаш ахча а делла, вай даим бахий аьлча, хьо запись яр гӀерташ ву шена, заявление язъелахь хьайна. Ну, ша бахь хьуна бара-кх, иштта бара, да? Со вац хьуна заявление дан. Хьуьнехь веанера со, дона, хӀокху. Не, просто Аллах дела, суна ма яхьа, и суна хаа ма хаьа, и ша яге, а там ничего не значит. Ельцин, ну, дӀахӀоьттина, я выбор, всё демократически, чӀогӀа пачхьалкх ю тхан. Яге йохийна, Советский Союз йохийна, выступать деш ма вуй гӀазлолуш тан. Кхетий? Цо и тристоронний, Тесла, он объяснить поди. И кхо сторона хӀунда аьлла, хӀорш миротворчик, как переговорщик, ши сторона, барт бан охьахиъначу санна представлять еш ю Россия. Вай оппозиция яра Знаменскехь. Кхетий? Иштта, типа, ДНР, ДНР яра вай Знаменскехь. Иштта ситуация яра цара йинарг. И ду хьоьга дуьйцуш дерг. Кхетий? Цигахь цхьа а сложно ма дац. Ас хьоьга конкретно вопрос делча, ахь американцаш бу, гӀазкхий баттахь элира, гӀазкхий вал. Американцаш бу, ас йо подчеркнуть де аьлча хьайга, хӀунда аьлча хьо суна заявление язде вал, но ас и эр дон, американцаш делла элира. Иштта элира цо лоьху, басит тух йоху чо. Да, да, да. 16 декабрь, ЛС. 16 декабрь, 94-й год. С момента начала российских военных действий в Чечне мировое сообщество сохраняло внешнее спокойствие, а его позиции определялись несколькими составными. Во-первых, все страны признают, что чеченская проблема — это внутреннее дело России. Здесь расхождений нет ни в американской, высказывали президенты Билла Клинтона, британской. Хьо шаркъ хӀоттош хилча, хьо хӀунда ца войчу цаьрга набит, ты потенциальный враг. 94-й год, Георгий. А верза, 94-й. 94-й. ХӀинца хьажа, хьо Арсен тӀе дохуш ду, сен тӀе дохуш ду, ца хаьара. 94-й год. Зачем ты зачитываешь то, что все тут знают, что международное сообщество наплевало? Ой, сай коьрта чохь йолу информация охьа ца йиллича волу со доцу, ну, всё это знают. Зачем ты, капитан, генерал, адмирал, очевидно, страна, читаешь то, что, ну, все знают, что Русь не позволили нас убивать. Да, позволили. Но не, а ты утверждал, что они намеренно сказали: «Убивайте чеченцев». Тесла, кхин оьшуш хӀума дац, хорошо. ХӀинца и ахь еш йолу заявление, нохчийн къам иштта гӀазкхаша хӀаллакдеш долу 400 лет ду. Им помогает сейчас со своих рельсов сойти бедуинская грязная аморальная идеология бедуинов, пайхамар педофил ю, иштта кхидӀа ву хьо таг валанца, кхидӀа иштта американцаш санна обвинять деш, иштта кхидӀа ву. Пайхамар педофил ю, пайхамар педофил ю. Ас чохь хилар дон, ас деш ду къамел дон, чу къуса. Не, абарде, пайхамар педофил ю яц ала? О, де ду, 6 шо кхаьчча, бер а далийна, 10 шо кхаьчча, цунах зудина волу дон, хьадийцар яхар. Ох, чо асо дуьйцуш хеза-кх цунна, мила антитеррор волу дуьйцуш. А, цо дуьйцуш ца хеза, хьуна бусалба динехь дерг ду цо дуьйцуш дерг, шега дуьйцуш. Цундела боху, о дуьйцуш долу дон, исламийн тӀера дон, хӀуманна тӀехь хеза-кх суна дон. Ас вахина, мичахь Давай, давайте, давайте Борза, короче, отключим, чтобы хватит уже, короче, цхьа цигахь хӀума ца хилла. Он пришёл, ляпнул глупость, вместо того, чтобы сказать: «А, не, эццахь харц вац со, иштта эццахь нийса ву со», али. ХӀун глупость ю Тесла? Валлахь, цуьнан бахам бехира Тесла. Ӏа тӀе Ӏара хьо. Ӏа тӀе бехира ван ас цуьнан. Делла дӀа бехира. Американцы намеренно спонсировали, что убивать нас. То есть они это не намеренно делали. И дукха дин. Валлахь, бехира Тесла. Ӏа тӀе Ӏара хьо. Вопрос боху, хӀун ду тӀаккха, алиш цуьнан дон? Просто скажите, цхьаъ вий, Ӏа тӀе баха, шиъ вий, Ӏа тӀе баха, хӀун баха? Им Ельцин говорит: «Я собираюсь там три стороны примирить». Переговорами решите вопрос. Цхьа хӀума решить дан гӀерташ ву со, аьлла, Ельцин аьлча ву, тот говорит, реши это как можно более мягче, цхьа хӀума баха цуьнга. Но это ни при чём здесь, оно не идёт в контекст, что он говорит: «Я тебе дам деньги, убивай их», короче. Это вот и ду хьуна дуьйцу, принимаю твою позицию, я принимаю твои мысли, я принимаю, думаю, твою логику, но будьте добры услышать меня тоже. Для меня малая кровь — это кровь. Ты сейчас упёрся на ерунде, которую сам же ляпнул, говорит, вместо того, чтобы сказать: «Да, из-за нормально дальше пойти, Короче, вы защищаешь ненужные вещи. А дуьйцург тут все согласны, что международное сообщество нас наплевало, все согласны, что России дали кредиты. Все с этим согласны. Кто с тобой спорит? Вот это там дийца меттиг яц цигахь. СМ со мной спорит. СМ. Элдан не спорил. Элдан не спорил. Дасташ буй, вот нарратив. КӀентий, салаваташ дахки, мел дӀа а лой, дӀадерзаде хӀара гӀуллакх хӀинца. Да, вам ца дерзадойту никак. Вы, я, вот это, потому что это стандартный нарратив этого ФСБ и ГБНИ, что вы, я, именно для чеченцев. Именно для чеченцев. Цхьа нарратив ю, короче, американцы. Ну, вы слышали, да, оппозиция, слухай, да, СМ позиция, да, халифина, да. Американцы ду шуна, хӀун яхь дина вай, хӀун яхь дина ахча деллера, хӀун яхь дина бохуш. Это всё ГБшные нарративы, поэтому на тебя очень сильно, как бы, это, ты возбудил это сообщество вот этим своим, этой выходкой. Он дальше, я сто раз это слышал именно от провокаторов. То есть американцы Дудаев вайтна, да, аьлла гӀазкхашка. Американцы ахча делла вай байитна. Вот цундела все так негативно восприняли тебя это. Тесла, это американский спутник, что дӀавелла. Цундела веана, ну, хьо чохь а волуш, кхиберш чохь а волуш, и вопрос обсудить, да. Соьга хаттийта хьайга цхьа хаттар, шаьш къамел дина девллехь. Кхин нах хила ма мега окху чохь шу доцург хаттар дан, кхин Собар де цкъа, Мурад. И со вистхуьлуш дӀавайнарг мила ву, Тесла, хьо вуй иза? А, вац, со хьалатина ву. Мегар баркалла. Окху чохь дӀадерзаде аьллера аьлла, сразу вистхуьлуш а дӀа а ца гӀойш. И тема дӀаяьккхича гӀоли хир дара аьлла бохург дара сайн. И дӀадерзаде боху, ахь как бы лишнее элира. Вистхилийтийша, Мурад, вистхилийтийша, Мурад, вистхилийтийша. Пускай все высказываются. И, допустим, бохуш дерг хилчи а боху ас, иштта-м дац, ма лаьцна хӀума. Иштта-м дац иза, хууш ма дуй. ХӀинца цара и ахча делла, там, малой кровью дӀадерзаде аьлла цо. Уьш нохчий байита, нохчий стом байита ахча делла, допустим, хила хуьлуьйту вай. И дальше что? ХӀун ойла ю хьан иза? И иштта хилчи, хӀун ойла ю хьан дальше насчёт Америки там? И хаа лаьа суна. Иштта суна дӀайойхьа. Микрофон листьон. Баьхка ма биллар. За сай кхоариг болх бечу вара шуна хаза несан. Борз, жоп ло яц цунна? Кхаа суна дона, вистхила, хӀинца хьалатий со иза, хьалатина, хьалатина лаьттачу дона. ПӀелг бог дона, хьалатта лаьттачу. Так, аса юха тӀаккха тхо кхин хӀума дуьйцуш дона, оцу юкъахь хьехадеш, иштта хьадогӀуш юкъа метте дона, юкъера хьадогӀуш хӀумаш ду вай дона. Со просто ЛСМ ву иза, оцу кӀантана дона, вай аьлла ца аьлла дона. Иза ца дийцина долу и ахчий дона, аса карийр ду аьлла, ас сийсаз набийна яц, ас шина-кхаа ас дӀа а тен хьала а иккхина, цунна чу валлалц лохуш Ӏийна со дона. ХӀара за 94-й год, и газет ма карийна дона. Одним словом, хӀинца данный момент новый этап ю. Хилларш хилла девлла, царна шайна а бале а ваьлла и Путин. Шайна бале ваьлла царна иза. И бале ваьлла ву. ТӀаккха, ша мировой ситуация. Асан боху, Борз, и объяснение ца бара сан. Вообще хӀинца цара и дина хилчи иштта, хьан хӀун ойла ю база, дальнейшем хӀинца хӀун лаам бу хьан цаьрга ала, вайна куьг хьакховдинарг, милла валахь, Америка ялахь, Китай ялахь, сан вара да кошера хьалаваьлла доху, цо гӀо дийр вайн долуш делахь, куьг хьаоьцур ду-кх доху. Вот иза-м нийса ду, ну, и хӀума дийцар дуй хӀинца? И кхечу хӀуманна юкъахь дуьйцуш ду вайшинна къамел. Да, да, кхета со хьуна, хӀума бехк била гӀерташ вац со. ХӀинца и дуьйцуш болу нах буй, цхьацца болчара неосознанно а дуьйцу и публично ваха ховш ю. Собар де, Борз, со вала а валийта, тӀаккха вистхир ву. И специально дуьйцуш ду ца боху ас, аш просто шайн цхьа хӀума дуьйцучохь къевсина хила мега. И хӀума дийцар чӀогӀа зе ду иза. ХӀара молодёжь ю вай тахана хьераяьккхина йолу, 18, 20 шо, 25 шо долуш йолу молодёжь ю, оцарна и коьртаца хьалаца хӀума ду и, и хьа а лаьцна цара оцу, и на самом деле, и оцу Американа, оцу Израильна, хӀокху Европана и молодёжь гам яра, и шадерг иштта, и через религию, иштта Америкас и динера, Америко и аьллера, Америко важа динера, Израило хӀара динера бохуш, иштта чу йиллина ю и ненависть. Цхьацца болчара неосознанно дуьйцу и шаьш дийцича, и зенехь хир ду, дац а, бала а боцуш, ойла а ца еш. Целенаправленно дуьйцуш берш шайн болх беш нах бу, специально. Цундела и ша действительно цхьа болх беш ша вацахь, шен ницкъ ма кхоччу нахана юкъахь и дийца мегар дац и хӀума, хӀунда аьлча Ӏедал, кхел Ӏедал доху, Ӏедал дӀа а долу. Тахана коьрте веана Трампа гуш ву вайна, Путин аьлла, мел симпати йолуш ву. Цул хьалха хилларг, хотя кхин иштта вацахь, хӀокхул боьрша хӀума яра Байден. Кхана вогӀург кхин а мощный хила мега, я кхин а ледара хила мега. Это не значит, что это всё государство, гӀазкхи, Россия государство ю, и санна ша верг вац цигахь. Иштта цхьа политик хиларх, это не значит, что это государство цуьнан йолу мнение йолуш ю бохург дац иза. Оцу хӀумашах кхета деза. Иштта и хӀумаш вай дийцар бахьана долуш, ӀегӀийна вай и молодёжь хьераяьккхина. ХӀаъ, нийса боху, вай хӀокху агӀор хи доьттича, вуьш хьалаайбало, Ӏарбой дона идеологи ирх йоьду, я понимаю. И баланс хила еза, противовес, вай лело езаш ю, я понимаю, ахь бохуш долу хӀума хӀун ду. Дипломатия дона, лело дезаш хӀума ду иза. Вайна мегаш дерг хьаоьцуш, вайна ца мегаш дерг дона, ца дийцахь хотя бы сацадеш. Просто сацадеш. Понятно, дона, если лить воду на USA, мы получаем, дона, перевес ислама, дона, арабского влияния. Это 100%, нийса боху. Как раз воздействие на мозги, дона, молодёжи. Прямой удар ю и, дона, ю. Ну, тхойшиъ цхьа кхин хӀума дуьйцуш, хьавеана, веана. Короче, оцу юкъахь дона, ас я найду аьлла, со дӀаваханера. Ну, со наб чӀогӀа йора, наб бина, цхьана шина-кхаа сохьтехь наб бина, хьалаиккхина. Ӏийна со тӀехь масийтта сохьтехь лохуш, и дешнаш лохуш. То, что я сказал, сайн баги чохь дӀаяздина ду уьш. Ас цу хенахь чӀогӀа йоьшура хӀуманаш дона, чу а кхуьйсура массо а метте дона. Да, я помнил эти слова, я помнил эти кредиты. Парижский клуб дагайогӀу суна. Со цара олуш бен, кредиты, на войну денег не давали, тебе ещё раз говорят. Ты сказал, что дали на войну. На войну денег не давали. ДӀадаьккхина уже дийца, уже дийцан, сийсар дийцан. Ты сказал, что деньги дали на войну. Нохчи Украинин мула военная поддержка. Иштта выделить дина военная поддержка против чеченцев, грязных, хӀун там, жахадистов, шахабистов, вахабистов, пахабистов аьлла. Иштта ахча деллий царна цхьанхьа? Ца делла. Ас объяснить дийр дара цунна иштта, аш хан елча, цхьа ши минот цунна вистхила. Вистхила. Хьажал, Борз. Вай кхузахь хилла йолу, Нохчийчохь хилла йолу конфликт юй, оцу американцашна гӀазкхаша представить яр бен, церан цунах лаьцна информация яц. Они как это представили, хӀинца айхьа дӀадоьшуш долу а документаш тӀехь боху хьоьга. Там три противоборствующие стороны, я постараюсь их посадить за стол. Они всё это представили американскому обществу. Так? ХӀинца кхузахь дуьйцуш дерг хӀун дара, дӀакхайкхош дерг через СМИ, международный СМИ хьа а ялийна, тхо за свободу ду бохуш, дӀакхайкхош и ду вай. А они, гӀазкхий буй, цара, уьш цигахь цхьа а пачхьалкх йийр йолуш бац, я уьш пачхьалкх ян гӀерташ бац, цигахь и тобанаш бекъа а белла, дац, кхаа декъе бекъа а белла, противоборствующие нах бу уьш. Уьш успокоить еш ву ша бохуш дац, иштта вокруг пальца водить бина цо уьш. В любом государстве протекают разные процессы. Цу хенахь хӀинца цо и доьхуш долу ахча, он совсем на другие нужды просит эти деньги, не на войну, понимаешь? Ахьа и ши хӀума хьо иштта цхьаьна а тоьхна, хьо и именно на чеченскую кампанию и выделить динчу санна, иштта представить дан гӀерташ вуй цунах, иштта гӀуллакх ца хуьлу. Понимаешь, цо цигахь баха боху цуьнга. Малой кровью и гӀуллакх дӀадерзаде боху, цигахь боккха тӀом ца болича, и нах берт бала бан хьажа боху цо, кхетий, тӀом баккха боху ма дац цо, я тӀом бе боху дац цо. Ты должен правильно эти вещи понимать. ХӀун дуьйгӀа, ахь боху, сел аьлла даре со бадайш, ахь нийса боху, разделять дан деза. Цо и муха левина, о меттехь дон, оцу распечатка тӀехь яздина ду, оцу перевод тӀехь. 200 дона, хӀун аьлла шаьш, Гудермесехь вевина, цхьа салти ца вуьйш, цхьа мирный гражданин ца вуьйш, аьлла, цу бухахь яздина ду. А вукхо гуттар а чӀогӀа дика боху бу, боху дона, терроризм дона, иштта сацо еза боху. Это 99-й год уже. Да, 90. Не, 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 свободе, 99-й. Буш? Да. Это уже всё, 2000-й уже, вторая война. Когда мы напали на Кадырова. Когда мы напали на Кадырова. Билла Клинтона документы с 21 НКВД Ленин тӀе ца волуш, иза качвогӀу дагахь хӀума. Мила вуй, со вуй? Сой. А, со, со, со. Шахадат далде. Ашхаду, тӀаьхьара ала суна. Ашхаду ла илаха, тӀаьхьара ала. Къар ма лолахь, борз, къар ма лолахь. Хьо вала а волуш, да? Ты, наверное, не знал, Берз Борз, но Клинтон был президентом до 2001 года. То есть 2 года Второй войны он ещё Да, къар ма лолахь, борз, да? Хьо вала а волуш. Чохь борз нах буй, и бакъдерг ахь дийцича хьоьга, и бакъ дац бохур долуш нах бац хьуна борз. Хьуна дӀахаа догӀу дац. ХӀокху чохь шен ошибка даьлла волу стаг дац, делахь со хӀокхахь галвелла. Со нийса вац аьлла хьоьга дӀаэр ду хьуна цхьа а яхьаш. ХӀумаш ца Ӏиттинехьара, со наб беш хир вара. Со А, вар, вар. Хьоьга бахам бехира, ма бийца хьайн кура Ӏад тӀе, делла дӀа бер, и лоьхург хӀокху чохь хилар. Бехира, бехира. Ӏад Ӏара бехира ас хьоьга. Дукха бехира, бехира лоьхург. Бехира несколько раз. Со ву свидетель. Борза, хьуна бан бойза? Адам, со ца кхеран ду, ю ала. Бан бойза хьуна, бара сан, Макалов ма со войш, бан бойза хьуна, бан никкер. Макалов, со мичара войш ву, Макалов ду, со кхоьссан цара дона, иштта со халифа ма далара вопрос дела. Макалов кхоьссаш вац, Макалов кхоьссаш вац, бан войш, бан бойза хьуна, бара сан. Бел да, со дуьххьара хеш дош. Дуьххьара хеш дош. Ты, хабар ма, цхьан хабар дохуш. ЧӀогӀа барт тара бара, хьайна шуьжин хабар цхьан дохуш. А мила вай дона, ма алла цӀера цхьа у дона, ма алла дона. Ха догӀу со цунца. Берз, Ас сийсара аьлла хӀокхунга. Тесла, ас сийсара хӀокхунга аьлла, и до эксперты, Зурдукети волчу каналаш дӀавоьдуш дара те хьо аьлла, да, сийсара аьлла дара ас. Смотрите, человек просто может не знать информацию о том, что Билл Клинтон пришёл к власти в 93-м и правил до 2001-го. Два срока хилла Билл Клинтон цигахь, насколько я помню. Иштта дарий, Тесла? Он просто застал. Вот и переписку, вот. То, что ты видишь вот эту всю переписку, это ши кампания затрагивать еш ю. И а ю чё, терроризм, это уже вторая кампания. Цо вайна бе юкъадаьккхина дац. И шолгӀа доьшуш дерг 99-й ю, фрига. Цунна хаьа хьуна, цунна хаьа хьуна. Дукха вахар дӀаяздина лаьтташ ду, 26-го, ма боху. 21 апреля 96-й по 31 декабрь 99-й, 500 с чем-то документов. Вот, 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 сам ты подтверждаешь это. Всё, сама, да. В 99-м году мы напали на Кадырова. Аса хьайоуьйту хьуна ссылка, аса хьала муха йоуьйту. Ца оьшу, Дела дуьхьа ца оьшу. Ас иза дӀавоьдуш, уже хватит, и тема йийца, там нечего обсасывать уже, мы её до костей уже, я не знаю. Добавить, да, там, пару минут, пару, да, дукха занятий яц хьуна. Тхе хьуна ещё кредит карийра догӀу, где-то 98-й год дуй, 10 миллиардов долларов дуй, аса сийсара дийцинарг. То йоьхкина радиоактивный уран йоьхкина йолу ракет, Украина снять йолу ракеташ тӀера. Цунах хьадаийтина догӀу, и в полёте из Америки, в самолёте эти деньги пропали. Ельцин развёл руками и сказал: «Были деньги, нету денег», аьлла. Мишта ца хаьа шена аьлла. Хьо карда, босс, кредит карда. На вторую войну делла дацара хьуна иза. Ичхалар второй яц, ас юьйцуш ду, сайн гина болу ду, бахка белла ду, буьйхьа. Ва, первую войну, бар, первую войну они дали деньги, бара. Ас хьоьга цундела боху, баккъал бен салти первый война сайн гина де, уьш бен суна гина бац, на вторую войну уже пайде вац. Со кхузахь этӀина, этӀина, этӀина доху. Цу операци шен дона, чу аравала. Бусалба пачхьалкхе этӀира оцу. А? Муха? Муха? А дика волу хӀун элира? Ӏарбош операция шира, о дира Ӏарбош. Суна цхьана дас оцу динарг дона, сайн цамгарш тӀекхаьчна, хьан вина кхара операци шинарг суна дона. Кхара муьлш бу, кефираш гӀо дира. А, уггар бакъ бо кефираш бу. Доккхун, массарна кефираш гӀо дина, хӀуллакх шуна. Дела, и вай дай гӀерташ бу, кефираш гӀом чӀогӀа дон, вайн дой база. Вай дай гӀерташ. Да, да. Валлахь, бусалба пачхьалкхе ца вуьйцу цхьа. Бусалба пачхьалкхе ца вуьйцу цхьа. Собар де, да вайра инсан хӀумаш ца дуьйцу, цхьа ца вуй. Хьо вон цига, хьо халиф вар ду. Уй, я. Ва со хӀунда вуьйцу, со оккха да полностью дӀахӀоттина, Ӏаш ву Шарипов. А со хӀунда вуьйцу, борз. Ну, асам, кефирш, буйхум шу бохуш, чо утверждение шеш, Ӏаш вац со, цигара дӀа ма ца вуьйцу. Ас ца бохуш, кефир ду, буьйхум шу, ас бохуш, кефир Ӏадвит, ду. Стаг Ӏадвит, ма бац. Всё, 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 Он имеет в виду, что эти кефиры давали денег на наше убийство. Цундела и обвинение не сходится с места. Ой, асам та Тесла, он там был, мах то, кефирш ахча дали, чё операция, чё там, мах то, звонки, да, хвост мега, мадара, нохчи бай, чё. Да, да. Короче, завязываем мы уже эту тему. Да, да, просто да, эту тему закрыли. Цу хӀуман кхин аргумент карийр волуш стаг я, это я не знаю, что за человек должен быть. Там уже всё понятно, короче. Ну, заодно цхьа бусалба пачхьалкхе историю обновили. Бусалба пачхьалкхе заодно историю обновили. Просто и нарратив, обычно говорят его вот эти бамби, шмамби, вот это ГБшные провокаторы, цундела цхьа, это вызывает негативную реакцию сразу цхьа. Может, он это говорил чисто так, по своим каким-то другим мотивам, но и церан нарратив. Шаьш къамел деш, юкъе ду, хьахделла ду сайн Тесла ду. Хьахделла ду. Хьахделла сайн багара арадаьлла, я подтвердил письменно. Давайте, закрыли, давайте вернёмся к нашим баранам или верблюдам. Ну, ас хӀума ца боху, просто я сан багара и дона, и фантазия яц, и ас дешна суна дагадогӀура и дукха хен дуьйна. Я это сказал, и я искал, чтобы показать, что это было написано. Я читал это, боху ду сан иза. Да, да, да. Но хӀума дешна, цхьа аят, хьадис дешна. Лур, къар лур вош ма. Къар ма вала, бо, къар ма вала, вала ву. Лур, лур вац. Цхьа аят, цхьа хьадис дешна, цхьа. Хьовшин Зубайтин бо, схьа дара сан дона. Хезний вана доьшу? Азан четвёртый сура дешна, тӀе дел, аят карабаьккхина, кефирш, зударий, 4:24 дуьйцу я? 4:24 дуьйцу я? Карабаьккхина бо, любой мостагӀчун зударий дӀанисбан магадеш. Хазахета вот, вот. ЧӀогӀа эхь сийна цӀе дона, юкъ аса антитерроро дуьйцуш ладогӀна. Я милосердный ву Аллах. Я милосердный. Ша нехан зударий а кхоьллина, кхечу къомах. Антитерроро дуьйцуш дац. Аллахо даийтина ду, антитерроро дуьйцуш дац. Аллахо даийтина ду. Ма дийци, антитерроро дуьйцуш дац. Да, да, не надо на него набрасываться. Астагфируллах, астагфируллах. Меттуьйлиш цхьа жима. Астагфируллах, астагфируллах ала деза нохчийн маттахь. Астагфируллах. Цо дуьйцуш хезна со, боху, со кхин аса бала кхаьчча бац. Шу кхаьчча боху, бала ца кхаьчча сан цунца. А бусалба аьлла хир ду кхунах дӀакхаьчча. Ца, со 100%, 100%, молла. Муха, муха, юха, муха, ху, ху, ху. Бусалба новости шу, СМ. Вот, СМ, новости шу. Пока ум дац, хьажур, молла. Эй, вот, кхайкхина ву боху ас. Берз, Борз, лимит твоего это времени уже закончился. Ты был звездой, два дня звездой экрана был. Сана ден рейс шу. Тхай багардаьлла дашан ду, шу тоьшалла дан веана вара. Кхин гӀуллакх эцна веана вац, шу хӀинца веана вац. Шу Дала къастам бойла. Всё, не нужно занимать время объяснениями. Ца оьшу, все поняли, всё. Всё. Вист хила, Адам. Тесла остался, там полностью утвердиться дина, на этом и коранические научные чудеса яц. Я цхьа чудо любой нигахьа яц, проверки, греческий Аристотель и швац, Гиппократ, цу тӀехь дукъуш деге эцар, и там точно утвердиться дина, знает там. Заметить дина. Ну и Гален бохуш, и врач римский, все они тоже были мусульманами на самом деле. В 200 году был. Вот цун сформирование эмбриона, да, да. Сформирование эмбриона. Я вроде бы говорил, со хеш. Короче, Гален врач в 300 каком-то году, и цун и эмбрион полностью переписать. Видимо, это тогда была писаршин, йойш свиток был, который везде ходил, переписывался с Галеном. И он тут его и в Коран, видимо, туда запихнул. Веллам. Приём. Иза, да, иза ду, тӀаккха хӀинца Форматко кегош, цхьа тема ю, цхьа семенные жидкости яц. Цхьа бутт хьалха дара, иштта эфирехь суна и карадина хьадис дӀадеша, деш яра, хӀинца уже кего долийна иза. И семенная жидкость откуда берётся, и какая жидкость опередит, на того будет похож ребёнок, боху, цхьа иштта дара уьш. Иза даже, это стана проверка йинчу хенахь, четвёртый, пятый, четвёртый век до нашей эры, греческий, эцу кхадух иза сайдуя. Я же ещё тогда говорил, что и Ицхак вац, это персидский писарь внук. То есть тогдашние писари, они работы переписывают, вот эти свитки, книги, печатных станков нету. И они являются неким такой живой библиотекой, короче. И когда он этот Коран дӀаязъяьча, что этот Марван, ну и Мелуи, короче, он его записывал. Марван. Да, показывал, я Осман, показывал, тот говорит, короче, хӀара ма дуьту хьан, короче, он Тора хӀоккхул том ю, Библии, а церан Евангелие хӀоккхул том ю, аьлла. И тот взял вот всю эту, и ахь юьйцучул, и греческий, и еврейский, и сказки про Соломона. Всё туда запихнул, повторений много сделал, чтобы увеличить объём. Гуш ду, что Коран записывался, чтобы, вернее, переписывался, чтобы объём его увеличить. Короче, это просто невооружённым взглядом видно. Повторение ши, цхьа бессмыслица ши, вне контекста юкъедаха там хӀума ши, цхьа перескок ши. То есть его интересовал объём, потому что этот Марван не умел читать ни хрена, короче, не знал, он не мог ничего её проверить, он просто поручил ему какой-то вайтептар ду аьлла, дӀаязъе цхьа хӀума, видимо, поручил. Тесла, у меня есть оправдание для вудулаков, и хӀума дац иштта, вай санна иштта яхтоьхча. Сказать, что Аристотель, Гиппократ уьш были пророками, одними из 124 тысячи пророков. Да-да. Так, вот так. Пифагоре цӀе йоккхуш, алейхиссалам, Так они это и так говорят. Не-не, если ты Пифагор, теорему Пифагора будешь, то ты должен будешь. Пифагор, алейхиссалям, сказал, что квадрат гипотенузы равен Тесла, ты сам, а это? Давай. Кхузигара дона, оцу сой бохуш болу дона, я дин тӀехь дона, цхьа чӀагӀбелла болу дона, кӀентий бац, уьш баьхкинера вай уьйтӀа. Со цаьрца общение, цхьанница общение вац, хьо бакъдерг деза со. Мала, фрррр, аьлла, дӀасабовдуьйтура. ХӀаъ, цхьа ког тоьхна дона, кхерира дона. Баьхкина бара. Иштта дона, къамел хӀокхара деанарг плоская земля ду дона. Суна и цхьа хӀумаш хаьа бохуша, со ву цара дуьхьал тоьхна дона. Шайна юкъахь дуьхьал ваьллачунна. Астагфируллах. Вот, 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 и ду-кх. Къамел ду деш. Мы распространили бохуш, цхьа хӀума дуьйцуш ву соьга дона. Мы хӀунда аьлла цхьа хӀума расширили бохуш, цхьа хӀумаш дуьйцуш ву иза. Цунна цхьа а со хӀун дуьйцу? Расширили цигахь дона. Анус расширять деш, жихадехь, дика ду. Приёмаш ю. Али, дай ему закончить, дай ему закончить. Ца дойтий цара, ца веза царна со дона, Тесла. Нохчий ца беза. Одним словом, кхин цига дийца оьшуш хӀума дан а дац. Просто цхьа хӀума ду ала дезаш дерг дона, аса сайн юххехь волчуьнга элира, къинвеана, керла ву хӀара, со мила ву ца, хьаша ву, уьйтӀа веана ву, я потом ему объяснил. Юха шаьш дӀадахча ала цо кӀанте дона, Делкъа ламазан бусалба нах хӀо дерриг дуьнен чохь цхьаьнниг дӀагӀуьтту ца гӀуьтту аьлла хатта цуьнга. ХӀунда ца гӀуьтту? ДӀасабойдура уьш аьлча. А? ДӀасабойдура уьш аьлчул тӀаьхьа. Уьш дӀасабойдура. Подожди, дай ему закончить. Ва доккха хӀума дона, стаг да, чекхдаккхийтий стаг долийнарг. Дика ду, дӀаэр ду ша элира ду. Дика ду, дӀаэр ду. Просто гӀиллакхехь ца хетта, со нохчи ву, сайн тӀевеана стаг лара везаш ву. Хьалха цунна кхача а хӀоттийна, Ӏаш ву со дона. Эцци вахьа а веана, и царна хьалха, церан накъост юьхьӀаьржа ца хӀотто, цунна шега ала а аьлла, аса ларам бира, сайн ца вовш волу стаг дона, сайн, ну, ца хаьа суна мила ву. Не хочу я его дона, сайн чохь цунна яхь яккха. Хьо Ӏовдал вуй, хьо хӀара дуй, важа дуй бохуш. Цунна накъостий, делкъа ламазан, хӀо дерриг дуьнен чохь нах цхьанний дӀа хӀунда ца гӀуьтту дона? Дуьне горга хилар ца гӀуьтту дона, ала цо дона. Это к вашей теме было. Субханаллах. Бусалба дин чуьра аравелира хьо, и дуьне горга ду аьлла. Гуш лаьтта. Короче, хьо чу вала хӀума гӀирта, ша гина гӀуллакх ца хилар цунна. Меня же это другое интересовало. А чӀара стенгахь бу, рыба, нун где бу? Рыбалке вахана, хьалабаьккхина бу-кх. Гайта хьуна сарча. Нормально же было. Добро пожаловать. Безбоз, добро пожаловать в клуб, дог. Вопрос делла ас дона. Хьовсийша, и хедарчий чӀогӀа тайп-тайпана бес-бесар ду вайна хьагойтуш. Йо, хьажийта буьйсанна буттиг, хьажийта аьлла дона, вовшах кхетта тхо. И телескоп хӀума а эцна арадевлла тхо дона. ХӀун аьлла дина дона, ас боху, гуш дуй шуна и хедарчий дона, ду. Уьш мел инзаре даккхий генахь ду бохуш, оцара яздеш ду, оцу тӀехь астрономи тӀехь дона, ешча дӀа цхьаъ. ТӀаккха уккхул даккхий долу и седарчий дона, цхьа хӀума алийша соьга баса. Аша олу дона, и попадают светильники боху аша соьга. Мича шу и светильникаш, охьаалийша дона аса. Не, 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 собар де, седарчий хьо дийца волуш я уже вайн гуш долу сурт миллиарды лет назад уже дӀайолийла хӀума шу аьлла, иштта объяснить дира яца? ХӀинца иккхана бу бохуш болу Бетельгейзе, аса мел чӀогӀа обсуждать бина цаьрца? Иза боху, ваша седарчий дуьйцучу, уьш уже миллиарды лет тому назад уже. Да, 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 да. Если я вижу его свет, да, если я его вижу свет, я знаю, дона, по скорости, дона, свет, дона, почти 300 тысяч километров в секунду. И свет, дона, хьаеана йолу хан, амма боху инзаре йоккха хан ю. Раз мой глаз его ловит, он проделал огромный путь, там, квадриллионами километрашка, егерьяш. Ю, нийса боху. А аьлча дона, тӀаккха уьш дӀабуьйлла, цхьа хӀумаш дийца, суна ца хаьа цара хӀун дуьйцу. Хьо кефир хир ву? Короче, ты научным способом пытаешься. Тхоьца Ӏехо оха кхин оха яйта кхаьчча тхуна юххе хилчахьана дуй. Безопасно. Иштта бац, юххе бохуш, Ӏалий цхьаъ. Валлахь, бац, дона. Аса бо, цӀац дона, вист ца хуьлуш, шуьра аьрца волуш, ира хан йолу сан дона. Собар дел, ас хӀун до хаьа, иштта дӀалела, хӀокху хьажал, иштта дӀалела веза пока. Эх, мозг, эх, аккуратно, хьай, под ойла косить, би Ӏовдал, хьай. Хьай зикр деш, дӀалела дукха вар, Дела къуръан кхар, дӀайош аккуратно. Аьлча хилар вац дона, и ду и шел проблема. Борза, цхьа жимма чохь Ӏаш, по исламу подтягиваться дан деза хьо чохь. Иштта ло ду дона, некъ дона, объяснять дечу хенахь дона, и цхьадолу хӀуманаш, суна бакъдерг дийцича, по астрономии, цо аьлла, хеза сайн са а хаьа, вийна со дона, солнце, луна не обгонит солнце по своей орбите, аьлла дона, антитерроро. Цо хӀун дуьйцу дийца аьлла, ладогӀа охьахиъна со дона. Антитерроро ца боху, бусалба дино боху. Оцо дуьххьара бохуш ду-кх и дона, суна хезча дона. Цунна тӀе теттина чу дона дӀадийшча, гӀуллакх ма ца хуьлу вай? Вагар стаг волчу дона, вай хӀунда ца вагар дона? Уже одно лицо будет скоро, Аллах и антитеррор. Оццул дукха ца веш. А эцци кхин гена ваха вуьйш ма дац, царна шайна гуш ма ду, YouTube хьан ма йиллина роликаш ма ю чу кхуьйсуш астрономаш дона, в одно солнце влазит столько-то дона этих планет бохуш. Ас боху, хьажийша, А YouTube дӀаяла хӀун дийр ду цара? Хьажа ма ца хьожуш, цу чу хьажа хьариш хотя бы дона. Цу чу ца хьожуш кхуьйсуш. И ду-кх шайла проблема. И кефиршин ма ю, цу чу хьажа ма ца мега, кефиршин ма ю. Валлахь, дона, кхин шайга ма го царна цу чохь дона, дӀадедда долу бежаний, А, цу тӀе шайн гуш доцург хьо дийца волуш, цара къобалдийр дац, цулли ахь хӀун дан деза хаьа? 9 шо долу бер дуй, цуьнан царна метта хьалаволуш верг вуй, 50 шо долуш, педофил яц хатта деза ахь цаьрга. Цара дона, 18 шо кхаьчна дуй, 3 шо кхаьчна дуй, и бер дона, хӀара дуй. ХӀунда аьлча биологические часы бохуш, и цара дуьйцуш, Шича йолчу вуьйцу, шича нус йолчу вуьйцу, нах баар дика ду, я цу чу ца вуьйцу, ӀаттӀара волу ду аьлла, и хатта. Дона, хӀун кхузахь болчаьрга дона, кхин гена даьккхина дона, кху хӀума ца гина, хӀун бакъдерг деза. Цара дона цхьа повторять деш цхьа хӀумаш хуьлу, я уже заметил дона, по разной ситуации дона, и цхьа 10-15 хӀума дона, и дӀасакхуьйсуш цхьа, и вовшах деш, цхьа хӀума дуьйцуш, ас ахь дийца ма дийцара, аьлча, кхуза догӀу, эцци догӀу бохуш хезна суна цара олуш дона. Со барди ас хаьттина, и дацара, ас хьоьга дуьйцург хьуьлла лаьтташ болу бутти, и суна лаьтташ гуш болу дона малхи, вай багахь ду бохуш долу дона марханаш дона, вай хӀун дан кхобуш ду аьлла. Вопрос ас делча, цаьрца цхьа, ацци цхьаъ дуьйцуш, вукхара важа дуьйцуш, цхьа кхин дуьйцуш, дийцар дуьйцу цара дона. Хьуна дика хӀума дара цара. Хьо иштта приложение яккха чу. ХӀокху иштта чу язъе. ХӀокху хьажал. Выход по большой нужде. Пайхамаре зударий бийттийла мича буьйцуш хилла хаьий шуна аьлла. И хатта цаьрга хӀокху дона. Пайхамаре зударий бийттийла стенга буьйцуш хилла. Деза донаш. Ламаз карахь деш къаьстина. Хьажал. СЛ, хьавола ду, хьо дика ву ду, хьавола. СЛ, я тебе, ду, всё прощу. Борз, борз, иман чӀогӀа ледара ду хьан, борз, подтянуться деза иман, да? Халиф, добавить де, тезета доьшуш донаш нет, нет, аьлла. А бер делча хӀун деша деза хаьа? Но, хьан бер делча маьнги кӀел а теттина, и совокупляться дан мегаш долу хьадис дуй, и дон. Хьан бер делли, от одного дня до совершеннолетия, и делча, и маьнги кӀел а теттина, хьан цӀийнан кхача бевлчун кӀелижа еш, хьан дийш дон, иштта, хьан подтянуться дан деза, действительно, бусалба дин по. Вообще. Мичахь ду дон, Халиф, им къаьда ма ду, хӀин дуьйцур дон, и мичахь, и упал бу дон, хьан хӀинца. Къаьда дац, бусалба дин дон. Дин чуьра аравала, аравала. Мичахь ю иза дона? Коран чохь ду или хадисаш чохь ду, мичахь ду иза? Коран чохь ламаз доцург шадерг ду, диснарг хьадисашкахь ду. Чохь ду дуй? И примерно Google чохь муха язда деза, чтобы выйти, и вообще къаьда ма ду, а дуьйцург дона, бер. Ас хӀинца дӀадоьшу хьуна номер царна. ХӀинца бер делча тезет вай дохча, эхартахь пайда болуш хуьлу аларх вай. И олучу меттана хӀара хьадис деша деза хьан. Ялсамани совгӀат хийла аьллара вай. Хьо долччохь оцо ма боху олар дон, эхартан пайде хуьлу и бер олий цхьа хӀума иштта олар дон. Хьажал, бер, хӀара дона, чӀогӀа веза хьадис дона, бер делча вохуш, деш, деш дона. 54:70. Сообщается, что Анус, хӀара Анус олург чӀогӀа веза стаг дона. Абу Будел Ӏурва йолуш, уггар беза нах бохуш, хаза цӀераш еш. Сообщается, что Анас ибн Малик, да будет доволен Аллах, сказал: «В своё время у Абу Тальхи заболел сын, а когда Абу Тальха не было дома, он умер», боху, велла важа. Вернувшись, Абу Тальха спросил: «Как мой сын?» Умм Сулейм, мать ребёнка, хӀара уже цуьнан нана ю а ца боху, мать ребёнка ю хӀара, сказала, Умм Сулейм, мать ребёнка, сказала боху: «Сейчас он более спокоен, чем раньше». И подала ему ужин. Хьалхачул а дика хьуна самагатде аьлла. Он поужинал, а потом вступил с ней в половую близость. После чего она сказала: «Похороните ребёнка». На утро Абу Тальха пришёл к посланнику Аллаха и сказала ему обо всём. Посланник Аллаха спросил: «Вы провели эту ночь вместе?» аьлла. Просто де хаттар дац пайхамарс деш дерг. Бер делла аьлла, веана вац цуьнга. Эшкал тӀебогӀуьйтура ахьа зудчунна аьлла. Абу Тальхе сказал: «Да, тӀебогӀуьйтура ша, полный рост». И посланник Аллаха сказал: «О Аллах, благослови их». Впоследствии Умм Сулейм родила мальчика. Анус сказал: «И Абу Тальхи сказал мне: отнеси его к пророку». Послав вместе с ним несколько фиников, пророк спросил: «Есть ли с ним что-нибудь?» Представь, де хоьттуш вара, цхьа а хӀума йийцаргахь бохуш, хӀума кховдо. Моллас муха хотту, хӀума йийцаргахь кховдо. Он сказал: «Да, финики». Тогда пророк взял их, разжевал, достал разжеванные финики изо рта и положил их в рот младенцу, назвав его Абдуллахом. Накха баьзна долу жима бер дац дина дац, цунна Ӏовша а Ӏовшина, таӀӀина, шен багара яхкаелла, багара, бага финикаш Ӏиттина иза беран. Цу бӀаьргаш кхидӀа а хили. А масал, маьӀна хӀун ду оцу хьадиса? Цхьа кӀант, цхьа бер делла, юха кхин бер дуьнен чу даьлла, типа, цуьнан метта. МаьӀна хӀун дуй, хьан бер делла, отчаяться ма де бо, и бер маьнги кӀел а теттий, сразу маьнги тӀе хьалаьккха боху, кхин цхьа аз дайта. ХӀуй иза, кхин мало ца еш. Да, да, юха ма вала бо. Суна муха хезара хаьий иза? Оцу беран цхьаъ де бо аьлла, цунах цецваьлла вара со дона. 54:70 ма элира, элира и дона, мила ву и дона, Бухари ву и, Муслим ву и, мила ву иза? Анус, Анус, иза юкъариг ву. А хьенан ду иза дона, ас хьаъ эцна, охьадиллур ду и дона. Ас хӀинца хӀокху чу доуьйту хьуна. Цхьа жима переделать дина цара, чу а доьшуш хаза. Всё, всё, баркалла, Деле со кхийта со ду. Валлахь, дона, дика ду, со юкъахь ца хилла ду. ИбрахӀим, хьан веана хьуна, марша вогӀу, ИбрахӀим. Со зайчун ладугӀуш ву. ИбрахӀим, марша вогӀу. Вел маршалла хуьлда, со ладугӀуш вара пока, иза тӀехь отписаться дийр, вернее, вист прокомментировать дийр ду со. ИбрахӀим, и вайн нохча олуш цхьаъ дара-кх иза, жима бер делла тезет хьо нисвелча, Дала эхартахь пайденна хуьлуьйтийла шуна, Дала цхьаьнатухийла шу олуш. Цунна меттана деша-деша хьадис хезий хьуна? Маьнги кӀел тетта аьлла. Иштта деза хьадис ду-кх, маьнги кӀел тоьттуш бер, делла бер ду. Оцу собар, оцу чу веача шен бер муха ду аьлла хаьттича, цо цуьнга и делла ма ца аьлла, цо цуьнга он тише аьлла ду-кх цигахь. Ца аьлла дера, хьан бер делла аьлча, хьан дӀа ца хӀотта аьлла, хьан настроение ца йохо. Он себя чувствует лучше, чем раньше, аьлла. ЧӀогӀа спокойно ду аьлла. ТӀаккха пуьчаш ца биттина цо, харцдерг дийцар хьарам дац. Вай бусалба динехь пуьчаш битта ца мега аьлла, цхьа меттиг алий? Вай инзаре хадисаш ма ду, тот, кто врёт, тот не из нашей уммы бохуш. Не гой, хьажал, иза Умму Сулаймса для уммы ма биттина. И чу веанарг вуй, цо гӀаж юллур ма яцара цунна, и настроение йоьхна, кхетий хьо? Аллахьа А, тӀаккха по ситуации ду. Продвижение. Продвижение. Не с нашей уммы, ду. Кто не врёт, ду, скорее всего. Не, цо Умму Сулаймса хьан бер делла аьлла Ӏари, цунна настроение хир яцара. ХӀета, тӀаккха цунна движение Аллахо елла йолу. Без Виагры. ДӀа а хӀуттур яцара, тӀаккха настроение хир ма яцара. Иза настроение ца йохо, цо ма-дарра дӀааьлла-кх цуьнга иштта, короче. Нормально, Халиф. Бер са бакъош ду, со ма гатде. Халиф, а оцу зудчун муха хиъна, именно иштта дан деза и шадерг? Иза Ӏелам саг хилла, я цунах цхьа доьссина хилла? Ну, главное, хӀинца вай кхин гадатта оьшуш дац, цхьа дӀа а яздина хьадисашкахь хьадеана ду-кх вай, тӀелаца деза. Аллаху, да, Аллаху аӀлам, тӀелаца деза. Сан гӀуллакх доцург хоьттуш ву-кх со, вуй? Ну, и доккху ас шу кефираш, шу нохчийн кефираш, вообще къарлуш, а дуьнен тӀехь мел верг кхеричи, шу къарлуш яц, шу нохчийн кефираш, уггар буьйху кефираш. Шу яйъина, цхьана дӀагуллина, цӀарах ягу еш кефираш яра шу. Ма белахь, со ряженка ю элира дон. Цхьана хӀуманах кхоьруш дац шу, Аллахо шашлык йийр ю аьлчи, хӀу аьлчи, шу уггар буьйху кефираш, шу нохчийн кефираш ю-кх. Халиф, сайгара цхьа хьадис дара. Будулак пуьчаш буттуш вацахь, цуьнан пульс проверить ян еза аьлла хьадис ду. Астагфирулла. Маршалла ду массаьрга. Маршалла. Нечётный тухур еза цунна, мила ву, Адам, нечётный еттал еза иза. Вообще тухуш хьажа веза, если тухуш ялахь, значит, и кефир ву-кх. Который прикидывается будулаком. Пути Аллаха неисповедимы. Ацер умма исвалам халдон, вала ахум мел дерг да, къобал дашаг мим цу юкъе воьдуш вецахь. Халдон иштта. ХӀун разница ю? Ам представить де, раз, нахчи. Так, я мел долу хӀуманаш тӀе а эцна, умма юкъе ваха, йош дан деза ахь аьлла. Дан ца лаш, вай мел дерг иштта переломать дина, ван а вина, вала а велла, юха ван а вина, санна перестроиться де дезаш хӀуманаш ду-кх цигахь, дан товла бӀоьху ду. Халиф, лечкъийча хьажа вай вежарий хьоьца видео. Черепа хӀоттош буй? Сирия хӀоттош бу. Аллаху акбар! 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 دماء الشهداء! لا تقام هذه الحملات على دماء إخواننا الشهداء! Сабур де, и М-кил шума хьаялур ю цара, уьш метр цара, даже машинаш массо а оцу цара. Психически заболевание хилар билгало яр-кх и видео. 100% юкъ, Бармет, 100% юкъ, и психически заболевание. М-калш аптеки чу бахиттина, шу боху прям. На улице, да, ну сразу так. Цхьа чӀогӀа вистхуьлуш выступать дан деза да эмире, да, цхьа нормально хир яцаре, микрофон ма дац цига, выступать дан деза эмире, да, халифе хьалавал, къамел дан деза, цига, эсэм, Сирия, цхьа концерт провести, и кечйина чу ю бахьара иза. Местная группировка чу йихкина дина ду боху. Сирия ду-кх дуй? Да, да. Те ду. А хӀун йохаеш ю цара уьш? Бахьана хӀун ду церан? Музыка. Музыку нельзя. А музыка разогнать бичани бойл бац уьш, уьш юха ца еш? Не, ну, Ибре, мен келна ош ца, шон ду. Ибре, а кефирский нохчи байракх уже, вай байракх йоцу хаьа? И чӀогӀа ю, и чӀогӀа ю, Ибрахим, и чӀогӀа ю, хьуна ца хезна и, да? Полностью, да, признаться. А, вон лелаш я. А, кефирский жизнь уж лелаш я. Халиф, и ала ца элира дона, оцу будалакшний, оцу а гуш бо кефирш дикъа хӀу разница, уьш муьлш бу бо. Ну, хӀу разница. Эл да, ма чӀогӀа иман подтянуть дан деза, да, бо. Ма чӀогӀа иман да. Халиф, Халиф, капат деш ду. А, Халиф. Сабур, сабур, разница сойтон, Ибрахима, чуа как раз. Хьажал, хьан кефирский, тагӀутский борз йолу байракх мега ца мега, хьажал бусалба нахана. Ибрахим, хеш ву, закругляюсь. Хеш ву, Ибрахим. Вот ещё раз привожу тот же пример для изакаевцев. Вот сегодня вот этот Цуцалаев или Цуцуев сжёг флаг Ичкерии, на котором волк изображён. И он бросает вызов всем, можно сказать, тем, кто выступает против России, да, особенно, в частности, вот этих национал-демократов, евроичкерийцев. Называет свой адрес, место проживания и говорит: «Если вы способны на что-то, приходите, разберёмся», например. И я по сегодняшний день не видел, примерно, чтоб кто-то с ним разобрался. А хотел бы, чтоб кто-то разобрался, да? Но когда муджахиды под идеологией Имарата Кавказ, как бы под знаменем Имарата Кавказ на идеологии законов Аллаха, шариата, когда делали джихад, мы помним, как те же люди задевали и честь, и достоинство этих муджахидов, мешали всеми своими силами, ставили на один уровень тех же кафировых и тех же муджахидов, на одну чашу весов. Они преследуют свои незаконные цели, и те преследуют свои незаконные цели, а мы вот сидим в Европе, и мы отстаиваем законные цели чеченского народа. Вот под этими лозунгами делали свою грязную работу. И сегодня как бы уже Аллах показывает вам, на что вы способны. Вы те, которые не согласились с тем, что вместо волка на этом знамени будет написано слово «Аллаху Акбар» или слова шахады. Вы с этим не смирились, вы с этим воевали и воюете по сегодняшний день. А человек, который сжёг ваше знамя, это не наше знамя, это ваше знамя. Сжёг вот это знамя, вы, никто не осмелился, примерно, спросить с него. А вот по отношению меня и мне подобных у вас смелости хватает. Знаете почему? Потому что мы сегодня как бы находимся в незаконно ущемлённом положении. А кто с вами на равных стоит, вы там и не заикнётесь, и не пикнете. Субханаллах. И дика признание ю, дика признание ю. Абу Вара. Аса оцо дуьйцу, оцу мила вара и ши Ӏуьйра Францехь корта баккха, и мерӀуьг подтолкнуть йина ши вацар цӀера Делимханови, Европехь цхьаъ ца вели-кх, и дӀадекъа бохуш. Иза дуьйцуш ву кхара а, хӀинца цунна цхьаъ дайта лууш дац. Цундела дӀадуьйш ма ду вукху шен адрес, цундела дӀадуьйш ма ду. Подчеркнуть деш гири он цу, Мурад? Важа ма вац, на самом деле, и важа, и накъост, цуьнан цӀе а ца хаьа суна. Зудчун чул башха тӀара тогӀар баьккхи, муьшке таг ма вац важа. Просто тӀекхочалча тӀара тоха мегар дара цунна, хьо зуда хьесапехь хиларна, тӀаре бен кхин хӀума ца туху хьуна. ХӀинца цунна цхьаъ дан а дайта, цхьаъ дайта гӀерташ ву кхара дац, и дайта а гӀазкхашна выгодно ма дуй иза, ичкерийча, вийна, ваьккхина аьлча. Всё, оцу Ичкерина тӀе пятно кхолла гӀерташ бу-кх хӀинца. И тӀара тыльной стороной тоха деш ма ду. И тӀара тыльной стороной тоха деш ду. Это равносильно убийству. Дайта лууш бу кхунна уьш. 100%. Заз марш йолу йист хилийта, Заз. Бохуш. И мила ву хоттуш яра суна? Абу Хьамза. Турция. Колобок, Колобок бохуш, глаз Колобок. Я с ФСБ ушёл, ГРУ ушёл и Кадырова ушёл бохуш. Как они смело сами на себя наговаривают, какая у них уверенность, это просто ужас. Маршалла, Заза. Поэтому не надо идти на поводу у них, пусть жгут каждый день. Сейчас жгут, бовлит иштта. 99-й год, я. Хеш вацар он, хеш вацар он, фига. Сан телефон тӀе юкъара ван иза, Дела реза хуьлда, ладогӀарна, деллачу хаттар жоп даларна, ва вохуш, кхузара местный са гу дона, ну, хьан хӀуъа деш. Дика ду дона, хезар ду вай, Ӏадика йойла, марша Ӏойла. Марша Ӏойла, Ӏадика йойла. И байракх, Мурад, цара охьакхоьссина 99-й годехь, дуьйна ма яй охьакхоьссина, хӀинца кхоьссина яц, Абу Хьамза и охьа дац, 99-й годехь кхоьссина ю и охьа. И байракх охьакхоьссина, козел ю. Довчу хенахь. И аьлла гӀерташ ма ву со, байракх охьакхоьссинарг, и ягийнарг козел ю кхидӀа. Дера ю, и ший цхьаъ ю кхидӀа. Цара и охьакхоссарх, и ягийрах цуьнан сий довр дац, пусть себя компромат против себя пусть вот так собирают. СМ Сисар, яра хӀу ю, вай царна наравне йоьдуш гойтуш яра суна, ТумсогӀера эфир. Цу чуьра цхьа а кхин новый вайх лаьцна ладоьгӀна а цхьа а вуй те цу чу вахана? Новостиш яра те вайх лаьцна? Политический обозреватель, вайна лаьцна хӀума дуьйцур дац цо. А, да. И хӀу ду, и цо, и ца, и ролик Адам Саитин, Сирия. И представьте, оцу наха, и хӀумаш кегъеш болу нах бац, хьайра болу нах. Цара хӀу пачхьалкх кхуллур ю, эр дарий аш соьга? Хаттар ду шуна. Примерно, цара хӀу пачхьалкх кхуллур ю оцу наха? Пачхьалкх кхолла задача а ма яц церан, СМ. Вообще никогда кхин цӀа а баханий, цига Ӏаг болуш нах а бац. Просто Афганистан, Пакистан, сектор Газа, дуккха ю кхин примерш. Всё, представьте, и дика болх бахь, цига къоман дац, и болх бахь. Цхьа хӀума эр дара аса, и байракх ягийнарг, цо эцу къоман, нохчийн пачхьалкхан шен отношени гайтина. ХӀокхо изза вуй хаийтира-кх ша, на этой же стороне, изза шен отношени юй, Абу Цамза вуй, Цо гайти-кх ша, иза вуй хаийтира-кх, цхьатерра цхьаъ вуй хаийтира-кх церан, цхьана агӀор дуй. Вукхо, хӀара ма ву ягор йолуш верг. Просто яг ву-кх вайн, но ша, шен иза отношение цуьнан яг бара-кх кхо. Дера бара-кх. Дуьхьал вуй хаийтира-кх цо. Дуьхьал вуй хаийтира-кх цо, шу цхьана шу байракх ма ягийна бохуш волчу. Ша эца агӀор вуй хаийтира-кх. Просто кхо яг ца йина, но вукхо ягйина, но кхо шен дешнашца, ша ву-кх шу байракх ягийначунна хӀумма а ма ца дира аша. Бара-кх цо. Цхьа а нохчийн къомаца интерес йолуш стаг вац-кх. И тхан байракх яц бара-кх цо, и тхан байракх яц. Бара, цундела нохчийн къомаца цхьа интерес йолуш, эцу наха дац, ас бахара къам кӀел кхуссур ду шуна, хьанна а цо болх бийр бу шуна, цо хӀу дийр ду-кх шуна. И нах буй, ас бахка, и нах бу-кх вай хӀара къам кӀел лаккхий санна вайн тӀехь. И тӀом балий харцонаш лелийнарш, тӀом баьккхинарш уьш бу шуна, и гӀазкхи чу балийнарш уьш бу шуна. Мел ду лелийнарш уьш бу-кх, хӀара обуцамзар бац. ХӀорш бош бу-кх шуна вайн юкъехь. ХӀорш хӀора ден, хӀора ден разоблачать. И обуцамза аьлларг юха-юха дийца дезаш ду-кх шуна. Цхьана эхь етта кхетар вацара те хӀокху? Хьажа, хьале ма эхь ца етто кхунна аьлла дац. И ягийнарг верг ву-кх хӀара, иза ду-кх цо дуьйцург. Вукхо ягийна, хӀокхо иза просто къамелаца хоуьйтуш ву-кх ша, иза вуй, эца агӀор вуй. И байракхана отношение шен хоуьйтуш ву-кх хӀара. Вукхо-м хайр, важа боьха хӀума ю, важа мала лерг хӀума туху хӀума яц важа. Иштта чун тоьхча эхь ду. Цхьа хӀума яц важа, коьртан дика вац. Маршо, ветеран, яра ягийнарг браслет тоьхна лелаш ву боху, кхетий? Иза ша хӀун дийр ду, хӀун дийр ду ца хууш ву, тиша хьал ду важа, слабый по характеру человек гуш ву важа, тӀехьажа да, ша хӀун дийр ду ца хууш волу стаг. Но цхьа пайда боцуш ваьлла стаг вац, цунна уровне ваьлла, цунца цхьа разборкаш я дац, важа ву хӀун дийр ду ца хууш. Цхьа опуститься дина стаг вац. Ю, эца опуститься дина стагана цунца цхьа разборкаш я гӀерташ, цунах цхьа стаг вина лата гӀерташ хилча, муха хир ду, цунна хӀумма хӀунда ца динаш? Вай цул хьалха вайн цхьа дан дезаш ду-кх, на им хӀумма яцара. Им цунах цхьа, цу малара, цунна цхьа хӀумма дина хӀара цхьа провокатор ю хӀара обуцамза, да? Цо цунна хӀумма до, цо и динера аьлла, цунна тӀехьа а ваьлла, лела хӀумма ма яц. Так, Сааб, со хӀинца цхьа накъост больницехь ву, цӀахь ву иза. Кхо буккха дерг ву-кх и. Ну, больницера цӀа веача вистхир ву аьлла. То есть он должен мне предлагать что-то. То есть он уже предлагал, но, типа, хули мотт бийш ву со цара. Короче, им нужен работник здесь. Поэтому я должен ещё продержаться. Ещё чуть-чуть надо продержаться. Иза больницера, да, бронхит, короче, иштта положение ю. Просто и цхьа раз аьлла, юкъара дӀаваьлча, всё, аьлла, дӀа ма вер ву со. Раз начал, надо дойти, то есть пройти до конца, аьлла, иштта хета суна всё равно. Просто закопали живьём. А я тоже хочу, чтоб вся ваша западные страны и укрофашисты всех дёна истребили. И как можно скорее. Хорошо, а что ты тогда на Западе? Что ты делаешь на Западе? Дела у меня есть. Какие? Ну, вот какие? Какие твои, ну, вот, собачьи дела? Моё дело и всё. Так, какие дела умственно отсталого человека могут быть в Европе? И бронхит хилларг вац, цо вийцина волу. Цунна хезийти шех лаьцна дина долу къамел. Кха массара ма ду, хьан хозуьйту. Шен хӀуманна къайре а вац иза. Алан чӀогӀа хилар. И Кадыров такой же тупой баран. Как был, родился бараном тупым, так и остался. Он тоже недалёкий от ума, как и свой отец, папаша свой. Президента Российской Федерации Владимира Владимировича Путина. Приветствую вас по случаю открытия съезда народа Чеченской Республики. Появление. Ассаламу алейкум. Украина уже вацар. Как мы знаем, Заки Звак организовал так называемое собрание бичкерийцев. 23 февраля, где он как бы скорбил по депортированным чеченам и ингушам. Но это его политика грязная. Мы знаем все лицемерие Закаева и его команды, также Анала Шарипова, его министра иностранных дел. Мне интересно, почему они раньше не скорбили по чечено-ингушскому народу, почему они раньше не выражали свои чувства, почему именно в этом году они сделали это собрание? Давайте я вам всё объясню. Они сделали это собрание, как бы совместить две даты, и чтобы подлизнуться к Зеленскому, понимаете? На этом собрании Закаев сказал, что он выражает солидарность украинскому народу, что он переживает за них, и что для них эта дата тоже трагична, говорит он, типа, год назад началась эта операция. И этом суть вся Закаева и его шайки. Закаев, чтобы подлизнуться Зеленскому, как бы совместил эти даты, понимаете? И этим мы видим, что Закаев нисколько не солидарен с чеченским народом, понимаете? Ему без разницы. Ему лишь бы Украине сейчас получить тёплое местечко. Вот всё лицемерие Закаева и его Анала Шарипова, министра иностранных дел так называемого. Два долбоящера сидят там и выражают свои чувства Зеленскому, этому педофилу и голубому. Вот так и Аллах выявил ваше лицемерие. Вот так он собрал кучу всех геев, понимаете? На этом собрании все присутствовали геи закаевские вместе с Закаевым. Это то, что нужно знать нашему чеченскому народу. И то, что я давно пытаюсь донести до народа, что нельзя верить этому Закаеву и его шайке голубых, понимаете? Цхьа Ичкери яц, блядь. Цхьа. Ассаламу алайкум. Тахана дийр ду къамел вай, Ховсуртара Котамин дийр ду къамел Рамзан Владимировне. Ша паччахь ву бохуш лелаш ву Нохчийчохь дацара, хӀоттано. Ша къонах ву боху цо чӀогӀа дацара. Ша къоман хьош ву боху ша чӀогӀа дацара. Мича хьажа къоме хьажа, Рамзан, хьадийцахьа соьга. Да, цхьа гӀаланаш йина, резиденцеш йина, хӀоттано, некъаш йина шайна оьшуш, центральный некъаш ду, уьш Путин цӀарах цӀе кхоьллина, хьайн ден цӀарах дина уьш, хьайн цӀарах. А кхин хӀун дина? За эти 20 лет шу властехь долу дац, Рамзан. Нах бойуш, пытать беш, цӀе бойуш, лечкъош, тюрьмаш чу бухуш лелаш ма ду шу, а? Цхьа случай дагадогӀу суна, цхьа комиссарша, цхьа берийн семья йийнаш дагадогӀу шуна? Жимма аьллачохь бераш дира уьш. Ткъа хӀун закон ду иза, а? Со ца кхета хьох. Рамзан, дагадогӀу цхьа репортёр аьлла, ну, интервью яра, короче, яла дац, цхьа совещание яра, ма цо, цигахь. Ахь элира, Салман тӀахана дика ду бохуш шишина ду. Ай, наказание оправдать вира Рамзан дацара. Только муха элира, къайлаха динахь дика ду бохура, нахала ца дохуш ду. Эхь ца хета хьуна, и къамел ду. Рамзан, ши класс яьккхина стаг ма ву, тупой баран кхето. Жима волуш иштта баран баро, хӀинца а баран бо. Ткъа хӀун къамел деш ву цхьа Дела Дала совещание, а? Хьуна хаа наказание мега ца мега шариатехь ши шарахь тӀехьа стаг дийца? Хаа ма ца хьуна. Я ден некъа тӀехь, Ахьмад некъа тӀехь и дан мега бу ваха боху. И муха хуьлу тӀаккха, хьадийцахьа соьга. ХӀун некъ бу шаьш некъ Дела Дала? Шу Аллахьан закон цхьаьна лелаш ма дац, нохчашкахь валлахӀи дац. Али шу яц соьга хӀума. ХӀума ладно, баран бар. ХӀума цхьа шариат ца доьзна, ну важа схьа а бо кхахь дац Лубянский проститутка дуй. Цо ма элира, хӀун тӀе варта, наказание дика йина цунна, Салманна. ХӀунда дина? ХӀунда дика йина ала Дела Дала? Лубянский, хьо муфти ма ву вроде бы дацара. Хьо, наоборот, наха цӀена дин дӀакхачо лелаш, лелаш веш стаг ма ву. А хьо усташан кӀега мохь тохуш лелаш ву кхетий, докки-мокки, вата, кунтана дукха вуш хьажий шу, дац, вирдохуш, хӀу вуш. Уьш просто учительш бу, эй, Салахь Лубянский, уьш сахьа святой бац. Уьш просто дин дӀахьош нах хилла вайсан кхетий шу, эй. Они обычные люди. Самые высокие Человек достойный человек, Мухьаммад пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, и вара Мухьаммад пайхамар, вуй? ХӀокху провокаторийн, короче, поведение, и важа, цхьа, хӀинца муха вара иза, цхьа белокурый яра цуьнан, короче говоря. ХӀокхун цхьа брови, как, короче говоря, крылья горного орла ду, важа цхьа монобровь ву, тера хетий шуна уьш вовшах? ХӀокхуьнан генератор мысли чӀогӀа вийна ма хаьа суна на ходу. Накъост, тахана дийна вуй те хьо? ХӀумма хаьий шуна цунах лаьцна? Бусалба. Ассаламу алайкум, бусалба нахе. Кадыров, шун ден тӀехь Далла эр ду ас. ХӀинца дукха. Также, салам алайкум братьям из Чечни. Знаете, народ, который проживает в Чеченской Республике, что мы с вами. Что когда вас пытают током, сажают по сфабрикованным делам, это отдаётся нам. От этого нам тоже не легче. Мы тоже страдаем. Когда мы слышим новость, что кого-то похитили или пытали, или наши сестры заставили снять хиджабы, это отдаётся нам тоже. Это влияет на нас тоже. Мы с вами, братья, валлахи, мы с вами. Мы всецело с вами. Это не относится к продажным чеченцам, которые продались Путину, продали свою честь и религию, продались за пять серебряников. Эти люди псы ада. Всецело, то. Суна селхана дуьйна цхьа хӀума ду интересно. Британехь цхьа пакистанка ю, Рухсана Исмаил аьлла. Роттерхэмехь мэр города хӀоьттина иза. И пакистанский будулапашна хӀунда мега мэр хӀотта, нохчий будулапашна супермаркет чохь охранник болх бан бен хӀунда ца мега? Хотя дин цхьаъ ма ду, и цхьа ислам ма ду, и цуьнан. Собар де, ас гойту хьуна, со хьажал, хӀара Пакистан вара аьлла, Азербайджан вара аьлла, нохчи вара аьлла, цхьана мэр хӀоттуьйтур ву хьуна, бете хьажа. Сайна динарг дага а оьцуш, айъани шалта даггах ласто, мостагӀчунах кортош къасто, нанас вина нохчо вогӀу. Сайна динарг дага а оьцуш, айъани шалта ХӀара Бачи Бази ваха кечвелла латте, уже кийча ву хӀара. Даггах ласто, мостагӀчунах Ца ял сингаттам болуш хир ву. Хьала, гури маждал ма яра гойчиг. Эзга яр газан мажар цун ца йоккха маж ца ял хал хир ву. Жирик цӀел ма аьлла, будут проблемы у нас, они выучатся, аьлла. Не учиться, аьлла, молланаш бахийта ма буй болх бан шайн. Я бахийтина. Тузики, шмузики, мелори, А царна хӀунда ца бохуьйту? Басханчики. Царна хӀунда ца бохуьйту? Царна хӀунда мега иза? Дин цхьаъ ма ду, ислам. О, цигара тӀехь бан ма ца бахийтина, молланаш бац, и чу детта аьлла. Диларш чу етта аьлла. О, ФСБ молланаш бац тӀехь бохуьйтуш бу. Мегар дац, и мегар дац. Кашмире рийте нах чу цами Пакистане. Цара тӀе бомбанаш йиттина меттиг яза индийцара долдаьлла меттиг. Цигара рийте нах чу цами. Да, да. Смотрел вчера. Ай, ма яккха идиоташ приходит, нах хеза спектакль хӀитто нагада цара, ну. Маршалла шуьга, и дешнашна чӀогӀа маьӀна долуш дара шуна цо тӀехӀоттийна эшарий, мостагӀчийн коьртош элийта бохуш. Озалкаш дӀаяхьа цо. Вочунах таг хила гӀерташ дешнаш ду-кх, вочунах дешнаш таг ма ца вой. ХӀа, ша цӀена нохчи ву ша, иштта эшаршка ладоьгӀуш, заодно салафит ву ша бохуш, подчеркивать еш. Опять-таки, вайн тӀекхуьйсуш на вентилятор ю-кх, короче, вай къоман тӀекхуьйсуш. Видео йоккхуш дуй хаза. Иштта видео со гича тхан отельцо сразу цхьа къайла а ваьккхина, лаьттахь вара цхьа хезча, кхин кхоалгӀачу адамна дале аьлла. Тхан дедас дӀаяха меш ца аьлларг, дӀабаккха корта аьлла, нах тӀора цо дой дац. Сан ваша, аса вогӀуш ву аьлча, кура ара а эккхий, вадар цуьнан яра цхьа жимма лергаш къайладохуш меш дац. Аса вогӀуш ву аьлча, аса хьан чу кхаччавалла, он через окно соскакивал. Иштта деха мешшем суна хьаьтта. Вай цигахь сразу распять гора. Бак, и цу хенахь мода ма яра, цу хенахь, иштта кечвелла, клещ тӀе а йохна, кумула хӀамачаш йохна, дискотеке, школе вечере вахча, чӀогӀа на расход ма хилар. ХӀокхуьнан санна еха охьайовлича, суна-м ца гина цигахь. Лергаш къайла еха меш лору шеракх вай, лергаш къайла даьхна цхьа жимма охьаяьлла. ХӀокхунчарах кӀажаре мегар долуш меш яра кхуьннаш, бац гӀеххьачул. Оцу видео тӀехь волчун и видео шен девашин, дешичойш, дехош, цхьанна ненахош ган гича эхь хетар дай те цуьнан цхьа гаран. Потомственных, عليكم ورحمة الله وبركاته. Всему Дагестану это обращение. Неважно, откуда ты, с Махачкала, Каспийск, Буйнакск, Кизляр, неважно, с какой точки ты находишься. Меня зовут Курах. Я даю каждому из вас 24 часа. В течение 24 часов, если вы не покаетесь и не вернётесь своему Господу, и дальше будете грешить, совершать зина, употреблять наркотики, заниматься беззаконием, я каждому из вас буду жесток. И вам не получится меня остановить. Я вам серьёзно говорю, просто вам нужно покаяться и вернуться к своему Господу. Я даю каждому из вас 24 часа. Зомби, время зомби, пошло. О, готовый. Я буду очень жесток. Каждая секунда будет для вас слезой, слезой, которую будете просто плакать и просить меня остановиться. Но я не остановлюсь. Из-за этого время пошло. Пора меняться, пора исправляться. И это не просто 24 часа, это время покаяния. Хватит, остановитесь. Потом вы плачете и просите меня остановиться. Я не хочу останавливаться. Я буду уничтожать вас каждого, если за это время вы не исправитесь. Время пошло. Я иду за каждым, за вами, за вами и ещё раз за вами. Не заставляйте меня идти за вами. Лучше идите за мной и исправляйтесь. Мы ждём вас. Покайтесь, пока не поздно. Оставьте этих муфтиятовских мусоров и воробьёв. Всё будет хорошо. Я всегда рядом с вами. Ваш брат 24 часа рядом всегда. Будьте рядом. Со Американа подработка бобеш сан хӀун яра и, йоьлелле ши газ дӀаяхана. Цхьаъ кхаьллина хьуна, цхьаъ кхаьллина цо. Или мила ву, кхалла а кхаьллина цхьа, ша ву моьттуш дац цхьа. Терминатор ву моьттина, коьртачу деана цунна. Оцунна шех тара хӀума тара елла сан. Вере, конкретно, да, цара. Ву мила ву? И почему только дагестанские мусульмане? И со ца кхета, фига, ва, кӀентий, вайга хӀума ма ца боху цо, да, цхьа дика вайга хӀума ма ца боху. Бусалба нах ца беза кху, вахархо, бусалба нах ца беза кху. Шен чуьра, шен чуьра хьаволлаш ву. Дела къинхетам бу, вахархо, вайга хӀума ца бохуш дац, только Дагестане хьакхавелла дика ду. Ма бохура, шен чуьра хьаволлаш ву аса цо. ДӀаволлар чӀогӀа реза ву со цо хӀума алар. Шен чуьра цига чу къастича чӀогӀа дика ду цо аса. Хьан ша бакъала шайн чохь дац, кӀант ву бах, шайн суьйлешка ца бах цо, дац, дика бах цо, нийса бах, ткъа и суьйлеш олуьйтуш бух цуьнга, буй, а, чӀогӀа кӀант ву аьлла, иштта олуьйтуш бух цуьнга, дац, о, Делахь ма дика ду, вайга ца аьлла, дац, цхьа ву чӀирге даьккхина, да, да, да. ХӀинца суьйлешка догӀуш ду-кх и ала, да? Нормально бах цо, да, хьан мел дика элира цо, да, хьан мел кӀант ву вара, и маца, и 24 сахьт маца делла ду, и маца делла ду, тахана делла дуй, я маца делла, дӀа маца долуш ду те, хӀун гӀуллакх Ӏожур вара-кх со цуьнга? Эсэм, Шамиль 2 ала деза цунах, дезий? Шамиль 2. Шамуэль, Шамуэль. Не, это Шамилёнок, ой, Шамилёнок. Шамилёнок, ой. А и маца дӀадолуш ду те, 24 сахьт вара, и ду-кх суна интересно, да? Эсэм, вот Степанни нанах тера хийтира хьуна? Дела да. И кепки, и кетеш бар ма цунна кога, 100%. Екар, екар тера дара сан. Екар тера дара. Шо кхача ю сан, Петя олу ас цунах, шо кхача ю ас и, да? Валлахь, ас цунна юххе витар ма вацара. И са, и Петя яц, и ахьа ву дуьйцу, короче, лула кула, тера-мера бош хӀума яц, и цунна юххе витар вацара ас и намус. ХӀинца суна хӀун тарло хӀинца цара къамел дина волу? Цхьа шаьш Палестине доьлхуш ду, цхьа 12, 13 стаг ву бохуш вара цхьа къамел деш. Хватит сидеть на своих задницах бохуш. Вот хӀара и нах бац. Цхьа тера нах бу, цхьа могуш боцуш болу нах бац. Цхьа ответственность йоцуш, шаьш дуьйцуш долу хӀума дуй, шолгӀа дина хьалаьцна, ахь селхана хӀунда бара аьлча, даг ца дарий, къинтӀера валий бохург долуш нах бац. ХӀинца и Палестине доьлхуш ду бохуш, циге бахана а ма баций, шуьца хьалаьцна, хьуна эхь хӀунда ца хетара аьлча, изворачиваться дийр ду-кх цо, шу мичахь ду аьлла. Царна йолаелла лелаш ма яй, и хӀумаш яц. Вот иштта и нах бу кхуьш. Но цара шайн кара Ӏедал ницкъ баха, ванеш цара хӀун дийр ду? ХӀуъу дийр ду-кх цара, шайн боьхалла ма яй цара гойтуш. Шаьш хӀуъу дийр дуй хаийтуш. Вот иштта бу-кх и бусулба дин дац, эццахь гӀерташ дац. Но представьте, цара хӀун дийр. Цундела хӀара санна нах буй, хӀара суьйли, до Палестине доьлхуш ю 12, 13 стаг. Вот уьш ча, Сирехь кхечанхьа хуьлу, цундела уьш болу меттехь даиман тӀемаш бу. Уьш цхьа къа а хьоьгуш, баха лууш нах бац уьш. Я шаьш я къа а хьоьгуш бехар болуш бац, я кхинаш бохуьйтур. Цундела и нах болу-болчехь, и дин долу-долчехь тӀемаш бу-кх, уьш хир болуш бу-кх даиман. Вот и хӀумаш ю мел йолу. Ветеран, марша вогӀийла. Делахь, уьш, цара цхьа дика нах мел лела дезаш дац вай, чӀогӀа новкъа ду. ХӀинца хьалхо кхайкхира-кх, гайтира-кх, и вай цхьа нохчи вара-кх. Цхьа дуьхьал Кадыровна луьйш вара иза, вукхунна луьйш вара, и хьамш-епш, хьамш бохуш дац цхьа. Чам боцуш, суьйли бат яра цуьнга, ега дац. Вай нохчийн мотт бийца а буьйцуш, и стаг тахана дӀа а вахана, эццехь, ну, короче, ша аьллачун тӀехь чекхваьлла а вац иза, цуьнан шен, цуьнан деваша ву бохуш, хӀо чу а веана дац, цхьа къамел деш и стаг а вара а дац. И иштта болу и нах нохчий бу бохуш, гойтуш хилчи, иштта буьйцуш хилчи, юьхькӀам ца хуьлу эцу хӀуманна тӀехь. Суьйли-м иштта бара эцу хӀуманна тӀехь, дац, царна простительно дара иза, дац. Ну, вай къомах, вай мотт буьйцуш болу хӀара нах бац, хӀинца Халифас гайтира-кх вайна и стаг вац и. ХӀокху Европе вахахь, хӀинца кӀант ву бохуш лелий иза, тӀаккха цӀа а вахана, эца кӀеза хилий цунах, и вайгахь догӀуш хӀума дацара, хӀинца тӀаккха муха, хӀун юй вай, эца хӀуманна тӀехь отмазка юй вай, яц. Цхьанне а агӀо яц тӀаккха, и вайнехан бу бохуш а дац, и суьйли балахь, муьлх балахь да, ну, вай мотт буьйцуш а, нохчий бу шаьш бохуш а дац, вайна юьхькӀам ца бо-кх эца наха. ХӀун дийр ду царна? Соьга хаьттича, дов ма дац царна. Ну, бакъ ду, хӀокху дуьненна хьалха а дац, вай ша дерш нохчий бехна бо цара. Эцу наха. И хӀумма йоцуш йолу хӀумаш дац, вай бехна до цара, вай къоман тӀекхуьуш онда хӀумаш ду-кх цара. Уццул миска а бу уьш, уццул гӀийла а бу уьш, вайна тахана юьхькӀам бац уьш, вай бу ала юьхькӀам бац вайна, ну, вай нохчийн мотт а буьйцуш а дац, хӀокху дуьненна хьалха ЮьхьӀаьржа хӀитто вай иза наха. ТӀаккха цхьа агӀо карор кара ю-кх вайна иза. ХӀинца иза, и хӀокху цхьа Европехь вара кхин къамелаш долчу. Эцу хенахь нохчийн къам цхьа хӀума бала бош хилла стаг бусулба дин. Цхьа ва рахьматуллахӀ ва ишши цхьа балтат дина стаг ву. Цхьа нохчийн къоман отношенеш хилла стаг вац, нохчийн къам дуьйцуш. И шен бусулба хилла ву. ХӀинца цига, Украине дӀавахана, цигахь бусулба ву и. И хийцавелла вац. Кхуза ваша бусулба стаг вара иза, дӀавахча бусулба стаг ву иза. Кхуза волчу хенахь Кадыровна луьйш вара иза. Бусулба ма вай. Цига дӀавахча цунна мотт хьоькхуш ву, но всё равно бусулба ву и. Кхуза ваша я цигахь ваша цо нохчалла йийцина яц, дин дуьйцуш ву, да. Никакое отношение нохчийн къоман цунна яц, цунна хезна а дац цунна. Вот и дин дийцора цара. Цунна дехьа ваьлча, сехьа ваьлча, эцу дин тӀехь ву-кх, и дуьйцуш ву-кх. Нохчалла цо я кхуза ваша, я цигахь ваша юьйцуш яц. Вот и нах бу-кх уьш. Вот и нохчалла цо кхуза йийца а йийцина, дӀаваханехь, кхиниг дийцинехь, нохчийн къоман ямарт хилла олийла дара вай. Иза я кхуза ваша нохчалла йийцина стаг вац, хӀинца дӀавахча йийцина стаг вац. Иза цхьана некъа тӀехь хилла стаг ву. И бусулба стаг ву. Ну, некъан нахана хьалха, ветеран, некъан нахана хьалха дац, нохчи ву аьлла представлять веш ма вай, нохчи мотт. И кхочуш вайн, вахар, и кхочуш вайн, и вайн цӀе яц, и боьха цӀе ю, и кхочуш вайн, цара юьсуш йолу цӀе яц, и дов ду-кх вайн. ХӀинца и ахьа малар цара йоккхуьйтуш йолу цӀе ю вайн нохчи. И вайна кхочуш царна-м эхь ца хетий. Вайна новкъа доккху цара и лелош. Церан бала бац церан. Эхь, яхь церан я. Цундела эхь, яхь боху, цхьа нохчийн хӀуманашца догӀуш ду. Эхь, яхь. Хьо нохчийн гӀиллакх хьоьх, гӀуллакх хьоьх хилча, эхь дац цхьа, хӀара яц цхьа олуш. А цара и хӀуманаш да, уьш бусулба нах ма бу. А бусулба динехь эхь, яхь хӀун ю хаьа кхуьнга. Цара я мала жима бер далийчий дац, нехан стаг хьийзийчий, зуда хьийзийчий, хӀуъа лелийчий царна эхь дац. ХӀунда аьлча и Магомедца лелийна хӀуманаш цара лелийна хӀуманаш ду. Но нохчийн юкъехь эхь, яхь йолу къоман юкъехь ду и эхь. Но царна дац, бусулба нахана дац. Цунна дехьа ваьлчий, сехьа ваьлчий, иза шен бусулба вуй, хӀокху волчу хенахь варий бусулба дин дуьйцуш, дехьа ваьлчий и дуьйцуш ву цунна. Кхуза ваша эца Кадыров луьйш вара иза, хӀинца дӀавахча цунна мотт хьоькхуш ву иза. Джамбетов кхуза ваша луьйш вара, дӀавахча мотт хьоькхуш. Иза ма ву и дин дуьйцуш, нохчалла юьйцуш вац. Джамбетов ма ву дин дуьйцуш. Царна мегаш ду и бусулба динехь. Главное, дин тӀера дӀа ца ваьлча. Къам-м кӀел кхосса, цхьа кхосса мегаш ду царна. Главное, шен кхуза ваша дин тӀехь вара Джамбетов дин дуьйцуш. Цигахь и дуьйцуш ву. Царна эхь, яхь яц церан. Уьш ма-барра бусулба. Кхуза бара иза, цига хӀу бусулба бу-кх. Бусулба нах бу-кх уьш, законна. Вайна хӀинца цхьа муха эр ду, эцу хӀуманна тӀехь дац, пример ю-кх вайна, дац, пример ю-кх вайна. Уццул борш долуш хӀума ду-кх и. Дика ду-кх вай вешан хӀума даккхий деш, лела йиш йолуш. Вешан нохчаллий, вешан адамаллий бохуш долу хӀуманна тӀехь даккхий дийр ду-кх вай. Чекхдаккха. Муха эр ду, бусулба дин хӀинца эцу кепара цара преподнести деш долу дац, цунах даккхий дан йиш яц вай, даккхий дан хӀума дац цигахь, вешан нохчаллий тӀехь даккхий дан шорта хӀума ду-кх вай. Дика ду вай, пример ю-кх вайна, массарна пример ю-кх. И байракх ягийнарг варий, иза и царах дӀатоха везаш ву. ХӀинца кхуза схьа лелийна, хӀинца цӀа а вахана, Украине ваханарг царах дӀатоха. Абу Цамз варий, иза и вон царах дӀатоха везаш. Вайца перечислить бина нах барий, иза и вон, и вай байракх ягийчий, ца ягийчий, хаза а хеташ, шу байракх ягийна, хӀара иза важа бу. Иза и вац вон, нохчийн къоман цхьа а бала йолуш, интерес йолуш. Иза и шен дин дуьйцуш Ӏаш ву. Цхьа а нохчийн къоман патриот вац вон. Нохчийн къоман вообще цунна бала бац. Шен дин, цунна и мел нохчий вийчий, цунна новкъа догӀур дац. ХӀинца и суна, соьга хаьттича бац, дац, и суна муха го хьуна аьлча, эцу хӀуманна тӀехь хӀара вай кегийнаш бац хӀинца, халиф ву. И халиф санна болу и кӀентий бац, цара эца байракх ягийначун и дитахь дац, вай кхана Ӏуьйранна дац, Дала мукъалахь, ваьш уццул кӀентий ду а ца бохуш, жоп-м доьхур ду вай, хӀунда аьлча и шуьца шу нийсархо вара иза, аша хӀунда дитина и стагана аьлла дац. И кхана Ӏуьйранна вайгара далахь дац, баккхийчаьргара даьллера аьлла дац, иза жоп деха йиш йолуш бу уьш а дац. ТӀаккха хӀокху хӀорш хӀара кегий наха яхьъе баха йиш йолуш ду-кх вай дац. Дита йиш яц, мегар дац, могуьйтур дац, хаза дац, товш дац, тхаьш чӀогӀа кӀентий ду а ца боху, но бакъ ду, шайн нийсархошна юккъехь дац, иштта болу нах аша лоьлуьйтуш балахь, шуна шайна хаа деза-кх, шайн мах хадийний. Халиф, дан ма дара боху, мегар дац шуна. Ма мегар дац шуна. Ма магийталаш эцу нахана дац. Уьш муьлш балахь, уьш миччара балахь дац. Эцу чохь цхьа дика дӀаязъеш ю, халиф эцу тӀехь болх беш ву. Ша верг и кегий наха яхь йолуш а бу, цхьа чӀогӀа дика болх беш а бу, цара дуьтур ду аьлла а ца хета суна и ветеран. Делла дахь ца хета суна, цара дуьтур ду аьлла дац. Воккха ву со царах дац. Цара и кхана Ӏуьйранна дац, тахана собаре хир бу уьш. Ну, кхана Ӏуьйранна цара дуьтур дац хьуна и хӀума. Дала мукъалахь дуьтур дац. Цара дитахь, вай ма дуьтур дац. ХӀинца хӀара Абу Цамзи, Европехь хилла, Рамзане лелийна цӀа а вахана, Украине а вахана, мотт хьоькхуш верг Джамбетов. И нах бац, воккхал мажош йина, уьш цхьа нохчаш цкъа пайденна хир. Ну, царна тӀехь хедаш дала хьара дара царна хӀунда. Ну, церан и тӀаьхьенаш хуьлу, вот, и тӀаьхьенаш иштта хир ю-кх царна юккъехь вай. Ну, нормально нагахь вер ву-кх царна юккъехь. Церан тӀаьхьенах дуй, хӀунда аьлча и тӀаьхьенаш иштта кхиор йолуш ма яй церан. ХӀокхарна тӀехь хедча-м хӀумма а дацара, уьш дӀаболчу, цхьа кхидӀа нормально хир делахьара. Цхьа нохчийн къоман бала болуш, отношени йолуш, цара цхьа хӀума нохчийн хӀуманна бала болуш дуьйцуш хезий, мел дерг дин, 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 дин. Кхин хӀума дац. Нохчийн къоман дог лозуш хӀума дац цара. Байракх ягийчий цара хаза хета, вукхо ягйо, хӀокхунна хаза хета ягийча. ХӀара мила ву, и цхьа дундук йолчо ягйо, хӀара Цамзина хаза хета. Кхиниг лелаве, дӀавоьду, дӀавоьду, юха мотт хьоькху. Важа Украине Джамбетов, ара, болтать, иза эца а вара. Юха нехан цӀа а оьхуш, цӀенахь а хьийзош дац. Уьш эзаршкахь ма бу хӀара нах. Вай Джамбетовс хаза нехан дог ма лейича, ветеран дац, и байракх ягийна аьлла. Делахь, цунна хӀара. Тахана хӀун ду, цхьа хӀума дика хӀун ду, дика хӀун ду, но иштта гучубовла а ца лара вайна. Но цхьаболу нах гучубовла дика ду, уьш ца бовллехьара, уьш даима цара ямартлонаш еш лелар дара вай тахана. И нах гучубовла дика ду уьш. Гучубовла дуй хаьа. ХӀунда аьлча таханлера де даима лаьттар ду моьттуш, тахана Ӏедалехь берш Путин, кхиниг даима лаьттар ду моьттуш, гучубовла уьш. И хийцаделча, царна уже тхо дохкохь доьллера, хӀара иза, нет, шу дохкохь ца доьлла. Шун моьттиг кхидӀа ца дахана. Дохкохь ца боьллуш. Я гал доьллера, хӀара дуьйцур, просто шун моьттиг кхидӀа ца дахана-кх. Туьйра ду, всё. Шуна. ГӀазкхи, ветеран гӀазкхи чу баьхкинчу хенахь, Ичкери дӀа а кхайкхина, галдевллера тхо, бахахь. Мурад, хӀун дийр ду? Шуна вай хӀун дийр ду? Третий сорт паспорташ ду, первый шун лойла дац, шу дойий яц тхан, шуна оха третий сорт паспорташ. Шу цхьа хьа, шу нохчий ду шу, уггар ледара нохчий ду шу, цундела хӀара третий сорт паспорташ ло оха шуна, уггар ледара нохчий ду шу. Къонах нохчий бу бохучарна шайн бос болуш. Важа шолгӀа категори, хӀорш третий категори, уггар ледара нохчий ду шу аьлла паспорт луш, тхо шу дойий яц, дукха ду шу. Тхо эццал боьха хӀумаш яц, аша-м тхо аьтта орш хьоькхуш дойур ду, тхоьга шу дайа ца ло. Адамаш дайа ца ло тхоьга, тем более шу нохчий ду аьлла. Тхоьга и далур дац, хӀунда аьлча тхан даго ца, ну, аша дийр дара аьлла, хӀара паспорт ду-кх шуна третий сорт. Шу цхьа хьан дарже хӀитто, цхьа хьан, хӀунда аьлча аша ямартло йийр йолу дела. Да? Вот и паспорташ царна долуш ду, да, чӀогӀа нийса аьлла дара и-кх. И кхо категори паспорташ. ТӀехь цхьа билгало хила езаш ю паспортин, в любом случае, мила ву хоуьйтуш. ХӀунда аьлча цо ямартло йийр ма ю, обязательно хила дезаш ду. Цо ша заслужить дина дуй, вай цунна дина хӀума дац, он сам и паспорт, и доху шена аьлла, цо ша къастийна ду и паспорт. Вай дац цунна къаста, цо ша шен леларца. Вай цунна лардала хуур ду-кх вай, цо паспорт дӀакховдарца, хӀинца цхьана хьан вогӀур ву паспорт, кхо хӀун мила ву ца а, цхьана хьан оьцу и балха хӀотто, я кхечанхьа хӀотто. Вай хӀокху паспортца хӀоттийча, хӀара муха хӀоттийна олийла хир ду вай. Теги, ахь вукху ахча хьаэцахь, схьаэцахь, сабар делла аьлла, вукхуьнга спрос ваьлла, хӀара стаг ахь муха хӀоттий хӀокху паспортца. ХӀунда аьлча эца ямартхо лардала дуй вайна и паспорт дезаш. Эца ямарт цаьрга ца яйта дуй, а цара йийр йолуш ю. Велису. Сайн хетарг эр дара ас, ветеран. Пачхьалкх хьокъехь хьалаьцча, хӀинца и санна хӀума деш хилча дуй, хӀинца, хӀу цунах, там, паспорт зелёный цвет, иза важа красный цвет, жёлтый цвет хуьлуш хилча, цхьа в политическом понимании это дискриминация, иштта, кхечта, там, хӀинца, цхьа журналист чу вогӀули, кхин хуьлийла, иштта къастуьйш йолуш ду иза, хьуьца при Рейхстаге, при Германии, ну, при Германии того времени, Адольфа времени санна. Цигахь кхин хала дан дезаш хӀума дац. Антигосударственная деятельность лелийна, хьавоьлла оккхаза, хьуна суд ю, хӀара, короче говоря, прокурор ву, адвокат веза, адвокат хир ву, свидетельш бу, видеоматериал ю, документация ю, таьӀӀан чу а воьллина, шен хан а яккхийтина, араваьлча шен кехат хир ду, был подсудим, за что был осужден, за антигосударственную деятельность, и тоьаш ду, и цхьанна балха оьцур вац, и даже охранник балха оьцур бац и нах. Просто по закону дичахьана вай конституцис кхоччуш, дичахьана кхин цхьа а хала дан дезаш хӀума дац, паспорташ ца оьшу разные цветаш йолу. Шайн паспорташ хир ду, но подсудимость, судимость хир ю, за что был судимость, тӀехь печать хир ду, за античеченскую, антигосударственную деятельность аьлчахьана, цхьа а кху цу пачхьалкхехь кхин оратор, охранник ваха некъ хир бац церан. Вот именно, нийса ели, вот именно. Маршал ду шуьга. И цхьа хаттар дара сан. И Джамбетов притворяться деш ву, и бакъалаьцча чокнутый ву и? Брат задал хороший вопрос. Ца ваха хӀу дийр дуй хаьа суна, хӀунда аьлча цига ца ваха. Ца ваха гӀертачул дика-м нисло цунна. Уьш обычно цига ма хьажа вай цара мел верг. Цига дӀавода цунна гӀуллакхаш дика хир дац. Есть такое. ХӀинца, ветеран, хьовсийша. ХӀинца вайн хӀун разница ю, лар тӀехь вуй, ваций, факт другой. И вай целый къам Европин хьалха, Украинин хьалха, цӀахь болчарна хьалха, массарна хьалха, дац, юьхькӀам ца бина-кх и стаго, дац. А вайн хӀун разница ю, лар тӀехь вуй, ваций, ну, юьхькӀам ца бина-кх цо. Лар тӀехь вуй, ваций, хӀун разница? Жамбетов сделал всё, чтобы к нам не было доверия ни у украинских, ни военных, ни обычного гражданина. Вообще, вай дӀавилла хӀумаш ю, вай вилет деш ю, вай тешам бац аьлла. И посыл ю-кх Жамбетовс йинарг. И ему этот посыл сделать помог Закаев. ХӀара чӀогӀа нийсниг. ХӀара чӀогӀа нийсниг ву боху. ХӀара петух и, хӀара старый петух и Закаев. ХӀара шариӀат, вай я политический деятель в изгнании, я хӀун я динарг бохуш. ХӀара Закаев бо петух и, хӀара ю и цунна реклама тоьхнарг. Это, тӀаккха, соответственно, любой человек, который зайдёт, будет смотреть, бух ахка волавелларг, Закаевна тӀекхочур ма вуй. Ва, хӀара ю и нохчашна хьалха яьлла, Ичкери чуьра едда дӀайогӀун реза ца хилларг аьлла. ТӀаккха кхетий, посыл на Закаева еш ма и, Жамбетов-то пешка. Хьуна и полный хьан внимание сена тӀе гӀур ю. Закаевс реклама йина ма ю хӀара Жамбетов. Это, хӀара вай полностью нохчийн къоман маьршо яц, и цунна мах бойуш лелаш кхахьпанаш ду уьш. ХӀара шариӀат мел дуьйцуш дерг ду иза кхахьпа. ХӀара российский цӀайдал бохьа хила мел деза бохург ду иза кхахьпа. Одни и те же суки продажные. Нисбах, Халиф, цигахь хӀун дара, суна, допустим, цо мел йолу с первого хода, цо цхьа еш йолу Жамбетовс хӀумаш цхьа ледара хетара суна. Вы, цхьа украинский бераш, вы довольны своим командиром? ХӀара иза, вай дац, цхьа дешёвый хӀумаш ма дай на камеру. Вы довольны командиром? ТӀаккха Закаев хӀара шиъ машена хьавогӀуш, хӀара ву-кх сан цхьана яздина командир, хӀара ву-кх сан хӀара. Вукхо сабар деш ма дийцахь, аьлла дезаш дара. ХӀунда аьлча, эцу сацийнехьара дуй ша, цунах реза воций хаийтинехьара, тахана Закаевна тӀаьхьадеттар дацара. Украинцаш лалла везаш вацара Жамбетов. Закаевара, эцу накъостан обнаш ма баха, хӀара хӀумаш ма баха. Закаевара ала дезаш дара. Закаевара иштта хӀумаш ца аьлча, украинцаш обнаш бохуш хӀокхо до, украинцаш ца тов. Цара лал. ТӀаккха Закаевара тхоьца вацара боху, не, и ахь кхуно баха дезаш дац и. Эцу украинчу кӀуьйма цара и даллий, и кхин гена валлий, аша сабар делла сацо везаш вара. Шуна мага мегаш, украинцаш ца мега, цара лаьлча аьхкар тхоьца вацара, и хьалхе дӀаваьккхира, иштта делий таг. Цхьанне ахь лелор дош хетар дац. Оха хьалха дӀаваьккхира, тхоьца вацара, дера варх. Цо хьо шен командир ву, Хусейн Джамбетов вернулся, чтобы воевать против зла. Хьадаийтахьа къематде, я Рабб. Я АллахӀ, тхо гӀелделла, я АллахӀ. Я АллахӀ, дукха цӀий Ӏедина оха. И в номинации «Актёр столетия» «Оскар» получает Хусейн Джамбетов. Со Ӏовдал ву ала хӀума дац шуна, суна цхьа а уже хила дисана хӀума дац шуна со кхетар. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار. ХӀа, хӀинца Закаевс эли вайга. Делахь и цуьнан да вайн нохчашна хьалха эли цо, дац. Цуьнан да вилхира шена, хӀара хилира, важа хилира аьлла, отмазка ю. А дуьненна хьалха муха тухур? Дуьненна хьалха дац, нохчи ву иза, нохчи, тахана эцу кепара ву иза, Закаевн юххехь хилла ву и, дуьненна хьалха муха гойтур ду цо и? Вайн нохчашна хьалха иштта да велха а вилхира, хӀунда динарг хилла отмазка юра. А дуьненна хьалха муха тухур ю и отмазка? ХӀун отмазка тухур ю цигахь? А? Дуьненна хьалха дац, йохкийна хӀума ю иза, Закаевн юххехь хилла ву иза, дац, хӀун отмазка тухур ю цигахь? Тахана дац, лама, хӀинца мел йолу агӀо дац, хьалха кхуьйсуш берш, и нохчийн къам дац цара, а? ХӀокху дуьненна хьалха дац, и нохчийн къам дац цара хьалха кхуьйсуш дерг, дац, Закаевс муха позволить дийр ду и санна долу? Вахархо, и вай бехдар, и болх церан болх ма бу. Церан болх и ма бу, вахархо. Тахана вай Ӏатийр ду, хӀара хӀума кегор дац вай. ХӀун, кхана Ӏуьйранна хӀун, Европо, я кхечара хӀун юьхькӀам хир бу эцу тӀехь, дац? Дера хир бац, баннехьа а дац. Дика ду-кх хӀара, шадерг дӀаяздеш долуш, дика ду-кх хӀара, халиф, кхиберш, кӀентий эцу тӀехь болх беш болуш, Делахь ду-кх, доккха хӀума ду-кх иза. ДӀагайта йиш йолуш дац. Закаев мел кӀант хилла, важа мел кӀант ву, дониг мел кӀант ву, хӀунех динарг мел кӀант ву, дац, дӀагайта йиш ю-кх хӀара, дац, доккха хӀума ду-кх хӀара, таханлераш. Вахархо, хӀинца ас ца элира аьлча, дӀадоьрзур долуш гӀуллакх дац цара хӀинца, дац, Делан къинхетам бу хьуна. Бехк ма билла, вахархо. Эсен, иштта тахана адамаллин тӀехь чекхдовла гӀерташ дохкуш ду вай, тӀаккха юьхьӀаьржа хӀуьттур дац вай. Дала мукъ лахь, юьхьӀаьржа хӀуьттур дац вай. И вайна чӀогӀа ца дезар-кх и дац, и Жамбетов валахь а дац, и кӀант волуш чекхволуш хилча, даккхий дийр дацара вай? Дийр дара. Ну, и гӀаз йолуш дац, нохчийн мотт буьйцуш дац, хӀокху дуьненна хьалха представлять деш хилча дац, вайна юьхькӀам бац-кх иза, дац. Цхьа хӀокху тӀаьххьалле 30 шарахь дац ас, юха-юха волу иза, дац, хӀокху тӀаьххьалле, хӀокху 30 шарахь дац, цхьанне а агӀо дац, барш ду аьлла дац, и шайн динца, шарӀаца, шайн хӀуманна тӀехь чекх ца бевли и шайн дац, гайтам ца гайти цара вайн нохчийн къам дац, юьхькӀам болуш чекх ца бевли и, шариӀат дуьйцу цара, хӀунех динарг дуьйцу цара дац, гайта дезара цара, гайтина-м дац цара хӀокху 30 шарахь дац, цхьа хӀума ца гайти-кх цара. Я хьалхабевллачара ца гайти, вукхара ца гайти дац, умный болчара ца гайти, поэташ болчара ца гайти, хӀунех дина, бухахь болу дац, политически развитыйчара ца гайти, вукхара ца гайти. Цхьамме дас а ца гайти, къадна, цхьа хӀара нохчийн къам дац иза, пайда боцуш даккхар доцург дац, тахана а дац, ара а бевлла а дац, цхьа умный хилла а дац, цхьа умничать деш дац. Девла, мел болу меттехь хилла а бохуш, мел яра агӀо кегийна а кхара дац, вуьш а, вуьш а дац, хӀорш а, дӀониш а, дӀониш а дац, какая разница дац, суна разница яц иза дац, сан нохчийн къам дац, и цхьанне агӀо дац, представить дина дац, хазачу агӀо, дикачу агӀо, барш агӀо дац, юьхькӀам болуш дац, цхьамме дас а ца гайтина, хӀокху 30 шарахь дац, Цул хьалха-м гайтара и. Тхан вара дас а гайтинера иза, церан дас а гайтинера и, церан даша а гайтинера иза, дац, юьхькӀам болуш чекхдевлла а дара. ХӀинца тахана и цхьа каждичун дагадаца оьшу и дац, нагахь санна шайга-шайга оьзда ду, шайн-шайн аьлла аьлла хетахь дац, тӀаккха шоьга аьлла ду шуна иза дац, аса-м аьлла иза дац, шаьш арабаьккхина некъа тӀехь дац, шу чекхдевлла дацахь дац, нах дац шу. Шайн хӀуманна тӀехь чекхдевлла дацахь, нах дац шу. ТӀаккха и шай, и хӀара тхан нохчийн хӀума дац, иза нохчий ду чу бохуш дац, хӀокху чу а догӀий дац, тхуьйгим хӀумма хӀуъа дуьйцу аша дац, иза гӀазкхишка хӀунда ца волуш, муьжгишка хӀунда ца волуш, кхечаьрга хӀунда ца волуш, цхьаьнгга хӀумма олуш а дац шу, цхьаьнгге хӀумма дуьйцуш а дац шу, хӀокху чу а догӀий дац, умничать до аша, развитый ду шу, мел йолу философи йойуш шуна, космос йойуш шуна, шадерг дойуш шуна дац, ну шайн хӀуманна тӀехь чекхдевлла гайтийша, просто хьан гайтийша, хӀокху 30 шарахь дац, шаьш мел нах хилла гайтийша, аша Джохар вуьйцу аша, Аслан вуьйцу аша, Доник вуьйцу аша, важа а вуьйцу аша, а шаьш мел нах хилла гайтийша юй шу, а? Яц шу. ТӀаккха и нохчий къам до сих пор бехдойтуш лелаш долу шу, шух хӀун нах хир ду? Шуьга массаьрга боху шуна дац, шух хӀун нах хир ду дац? Шайн къам бехдойтуш дац тахана дац, и хӀумаш хьалха а кхуьйсуш дац, эс наха нах бина, ара а девлла лелаш долу, шух хӀун нах хир ду, шу мел развитый далахь, мел умный далахь дац, шу настолько мел йолу меттехь чекхдевлла а ду шу дац, тӀемаш бина аша, хӀунех динарг дина аша, важа а дина аша, важа а дина аша. Хьан гайтийша, шайн нохчий къам мичахь хаза, дика хьан гайтий аша хӀокху тӀаьххьаллера 30 шарахь? Мичахь гайтий аша? Дуй шу и дийца? Нагахь санна шайн дийца а далахь дац, хӀокху чу а дуьйла, хӀокху чохь бу шуна. Развитый кӀентий бу шуна, шуьга массаьрга аьлла а ду шуна и дац, дуьйцуш а ду шуна и дац. ХӀокху чохь бу нахе дийца, ала, гайта, дац шу и гайта. Цхьа а бух бац шу хӀуманна тӀехь дац. И тахана а дац, цхьа нах хила гӀерта шу дац, шух шадерг хӀара дуьне дуьйлуш ду шух дац. И тхан къам дитахьара аша, ма бехдахьара аша, тахана тхуна чӀогӀа хала ду хӀара. ЧӀогӀа хала ду хӀара, тхо простой нах ду тхо дац, уццу развитый дац шу санна дац, ну шу уццу развитый хилча дац, тхуна, простой нахана гайтахьара аша, шаьш мел къонахий ду, шаьш мел нах ду, шайн хӀума, шайн нахах мел дог лозу шайн. Мировой обществан хьалха тхо мел хаза кепара гойту аша, юьхькӀам болуш гойту аша, вукху агӀо гойту аша, аша тхо бехдеш ду, тхо цхьанне хӀумма дина а дацара тхо, цхьанне керта хӀиттина а дацара тхо. Тхо иштта тхайн хӀума лардан а гӀерташ дац, адамаш хила гӀерташ хьадогӀуш дара тхо. Ну, шу ма дац, уццу развитый доллушехь, политический доллушехь, эца политика юкъехь хилчашехь, эца нахана юкъехь хилчашехь, мел долу хӀуманна юкъехь шаьш хилла а бахаш, шаьш шайн шадерг девза а бахаш, шаьш мел долу хӀуманна тӀехь чекхдевлла а бахаш, шадерг хӀума шайн гина а бахаш, хьан гайтийша аша тхуна адамаш бина юьхькӀам? Гойтуш ма дац шу. ХӀунда ца гойту аша? Нах дац шу гайта? Соьга хаьттича-м дац. Ва хӀархо, и баккхийчара дуьйцуш хезна ду суна и дац. Шун нах хезна хир ду и дац. Сибрехара цӀа даьхкича дӀадели бахара и хӀума иштта кӀадделла делахь, иштта вай цӀийнан дӀабахана а бу, хьабаьхкина а бу аьлла. Сибрех даллалца и нах буй, дӀа тӀеэцний, вай хӀора юьртахь бу-кх уьш хьанера, хӀокхара бисина буй, хӀун яхьдина, хӀинца-м дӀадаьлла и полностью. ХӀора хенахь стаг билгал а воккхий тайпана, неӀаре а бохуьйтуш, хьанех, хьо мила виц ма валийталахь олу бара. И хӀума дӀадаьлчахьана ой, оцу баьлла алар кхочуш дац, кхетий? Суна дагадогӀу-кх и 90-й, 88-й годашкахь, и хӀума, и Сибрера цӀа даьхкича кӀадбелла дӀадаьлла, и хӀума дӀадаьлчахьана ой, оцу баьлла хӀара нах алар дац. И ду вайна хилларг. Тахана уьш бан бац вообще. ХӀинца хьо дӀа а хӀоьттина, бойур бу, байа а байина бохуш болу нах буй, уьш бу шуна, дуй. Со велира шуна, баркалла. Бойур бу, бойчур ю, бойла бац уьш. Кхуза бай. Цхьа хӀума кхаъ суна, да, суна. Лар дуй, могуш дуй вай? Марша вогӀийла, борз, и со санна волу ветеран санна иштта, ну, иштта баккхийнаш эр ду ас и. Оха тхоьга кхачийта оьшуш дацара, хӀара хӀума дац иза, хаа дезара аса нахана дац, оха хазахеташ дуьйцуш хӀума дацара хӀума, я даккхийдеш дуьйцуш а дацара, цхьа юьхькӀам бац кху хӀуманна тӀехь дац, иштта ца девлча денна дуьйцу хир ду кху дац, бакъ ду, ца дезаш хӀума дац, нохчийн хӀума а дезаш, нохчийн хӀуманна тӀе а гӀерташ волу стагах дац, муьлххачух дезаш а ма ду, дешна а ма ду, ну, оха дуьйцуш товш ма дацара хӀара хӀума, хаза а дацара, ца дийцча ца долу кхара таханлерчу дийнахь дац. Халиф, цхьа а музыкальная пауза хӀотта хӀума яц вай цига? Вай эшар. Цхьа хӀоттий, цхьа жимма. Перезагрузка герой. Андер озош на, нано белош, тӀебогӀучу буберш белош, эгам яц. Хезаш яц. 1000 шо хьалха кхеташ ма-хиллара. Беттаса схьакхийти 1000 шо хьалха, кхеташ ма-хиллара гӀайгӀане цхьалха. Адамаш чудийрзи 1000 шо хьалха, дерзаш ма-хиллара даха я кхалха. Нохчийчоь, латта хьо серлонан хӀордах, 1000 шо даьлча а яха ца гортош. МостагӀа вогӀур ву, дуьссур ду дерташ, дуьссур ду хьан лекха ойлане бердаш. Хьаша да вогӀур ву, юьссур ю марзо, и марзо елха йо хьан ломахь барзо. ГӀелашна гӀергӀачу курачу сайно, цӀе йоцчу коша тӀехь даьллачу стайно. И марзо елхош ду сан хӀора дош а, дато некъаша, момсарийн босса. Нохчийчоь, латта хьо серлонан хӀордах, 1000 шо даьлча яха ца гортош. Со кхузахь вина ву тийналлиг ортехь, хьан сина тийжачу кхокхан кӀорни, пен боцчу хӀусамехь, тхов боцчу кхерчахь, да воцуш кхиъна со хьан цӀарах хьерчаш. Хьан бӀаьвнийн херцаршлахь беца хала санна, хьан серло тергале ма дезна санна. Хьан стигалахь аьрзун мохь санна шийла, со дӀавовру цкъа кийналлех йийна. Нохчийчоь, серлонан хӀордах, эзар шо даьлча а яха ца кӀордош. Тхо девлла дӀагӀур ду, дуьссур ду дешнаш, дуьссур ду хьан хаза, хьан оьзда кешнаш. Буц йолу, буц йижу ойланийн даьрзнаш, воьдучун вогӀучу тоӀанийн аьзнаш. Хьан херцарш юьссур ю, да воцуш велха, юьссур ду хьан стигалахь аьрзуний хелхарш, юьссур ю назманаш, зикарийн шовкъаш, юьссур ю тхан дагалецамийн овкъарш. Хьо йисса Нохчийчоь серлонан хӀордах, эзар шо даьлча а яха ца кӀордош. Хаза дешнаш дара, Дела реза хуьлда. Нохчалла, къонахий, дахчийна болат сатто а, хадо а атта ду царел. Амалца, аматца карор дац гӀалат. Уггар а сийлахь дерг шайн сий ду церан. Нохчийн гуттар а комаьрша, мерза, цаьргара гӀиллакх а доккхур дац ахь. Ткъа атта меттах Ӏов синпхений мерзаш, къамелехь хьо церан вад лардеш вацахь. Нохчаша тешнабехк кӀиллол лору. Тешнабехк бан йиш ю шаьш тешаш воцчо. Къийсамехь шайн дахар дӀалур дац дорах, кхерамехь лоьхур дац юханехьа гечо. Бакъ нохчо чуьнгара узар ца боккхуш, тӀулге а хьоьхуьйтур бу шийла мохь. Цхьа тӀадам бӀаьргех бӀаьрхи ца доккхуш, тӀадамашца дерриг цӀий хоьцур ду ахь. Машаре наб еш ю батта чохь шаьлта. Хазахета дуьллур дац цунна тӀе ка. Баттара схьаяккхахь, хьуна хаалда, атта дац и йижо шен метта дӀа. Вухур вац нохчийн кӀант стигала тӀе елхарх, латтанаш бухдийларх кхералур вац. Вай латтам додур ду когаш кӀелхьара, халонехь и нохчо вухам вер вац. Котам ност кагйина даьлла дов дерзо, охӀла боцу нах бовла, дуьненна а девзачу нохчийн къоман орамаш талла. Цаьрга ца лало нохчийн доьналла, яхь, сий, синмашо, къинхетам, тешам, дега цӀеналла, къонахалла, стогалла, эхь-бехк, ийман, турпалалла. Цхьанна а ца веза шел тоьлларг. Ша дуьне мел лаьтта вахарх, ша цунна топ кхоссал герга кхочур воций хиъча, муххале а. Нохчех кхета уггаре а хьалха къонах хила веза, бийца дай а болуш, яккха цӀе а йолуш къонах. Чеченцы, они и к моменту прихода русских имели длительный опыт обороны. Скажем, туда ходил крымский Гирей, да, при Екатерине. Он там сломал себе голову, потерял огромные силы, и после этого Крым попал в руки Санкт-Петербурга уже как бы тёпленьким. Вот, до этого туда ходили ногайцы. После этого ногайцы были разгромлены, потому что они там тоже потеряли большие силы. Вот, там жесточайшая, страшная резня была во время монгол. Вот, то есть Чечня, она как бы была камнем преткновения для очень многих, не только России. Чеченцы, они, если мне не изменяет память, где-то около 15 или 14 века, они уничтожили свой феодальный класс, и к ним бежали, именно к чеченцам, бежали от кабардинских князей их крепостные, которые находили там свободу, они давали возможность там селиться. И из Дагестана, от дагестанских князей, от аварских князей тоже бежали. Как бы Чечня была своеобразной такой сечью, куда бежали люди, которые не хотели быть рабами. Лам лекха бу аьлча ломах, аьлларг аьлла доцу дела. ХӀорд кӀорга бу аьлча хӀордах, аьлларг аьлла доцу дела. Ломал лекха, хӀордал кӀорга, нохчий бала болу дела. Со мотт сецна висна хӀинца, аьлларг аьлла доцу дела. Вай дегнаш а, вай кешнаш а цкъа бух дохур долчу Дала, цкъа бух боккхур бу-кх хӀара нохчий къоман беза бала. Иштта ойла йина ас а, кхачадича дош а, аз а, кхачадича дегӀ а, са а, Деле велха дезна са а. Хьоьга деха хьакъ а волуш, доьхуш вац со, везин Дела, хьуна хьалха бакъ а волуш, доьхуш вац со, везин Дела. Байлахь бисначеран цӀарах доьху хьоьга, везин Дела, жоьрахь бисначеран цӀарах доьху хьоьга, везин Дела. КӀур хаьддачийн цӀарах хьоьга доьхуш ву со, везин Дела, хӀу хаьддачийн цӀарах хьоьга доьхуш ву со, везин Дела. Тхан массеран кӀур хадахь а, хӀу хадахь а, везин Дела, тхан къонахийн хӀу ца хеда беркат лохь, везин Дела. И мел хир хӀума ду хаьий шуна, де цо и де дӀадеш хир ду, и дата волуш дара хӀума ду шуна, да? Эццал сийлахь болу шен дайша сий тӀе хӀотта ца ваьхьа шайга цхьаъ стаг ца хета суна. Цхьаъ стаг яц. СМ, хьастагӀа иштта хӀара къамел хӀокху тӀехӀоттийначу хенахь, элчано юха-юха и дага а оьхуш, вийлина со цхьа накъост ву хӀокху чохь. Ну, цхьа религиозник ву, цуьнца къийсалуш дара шу. Юха аша цхьа запись хӀотти цунна оцу тӀе. Короче, цхьа коренными зубами бохуш, цара къамел деш. Юха шолгӀа хӀара тайпа иштта цхьа нохчаллех лаьцна къамел ла а хӀоттийна, ваьлча ахь, цхьа а коренной зуб ца юьйцу бара. Ца юьйцу. Хьаьнга дӀадийца мегар долуш дуй, берийн, зудчуьнга, воккхачуьнга, любойчуьнга дуй, гӀарча. Вот могу сказать спасибо. У меня, смотри, сомнения были, но благодаря тебе все мои сомнения рассеялись. Я полностью, короче, если вы придёте на мою землю, я до конца буду с вами сражаться. Я тебе говорю один вещь. Воевать против ислама бесполезно. Он дал лишний раз убедиться в том, что в исламе нет абсолютно ничего от Бога и нет никакой человечности. Я полностью до конца своей жизни, если вы придёте на мою землю со своими бедуинскими законами, я буду с вами сражаться. Здесь мы остановим персов! Здесь мы будем биться! И здесь они все полягут! За честь и славу предков! Запомните это! Биться! И здесь они все полягут! За честь и славу предков! 1 миллиард, ах миллиард ю шаьш боху хӀара, мудазонаш яц. Тхо 300 бен, аса аш дӀабаьш ду-кх тхо шу. Бошур бу, баьш бу, баш дагахь ду. Ца баша тхьовсий шуьнца. Шу Аллахьан тӀера шу пайхамар педофил яц старый, цунна шу Лубянкина, шу шайл импери тӀера, шу хӀара Ӏумар бин Хаттаб петух яц, говно яц, не, зударий ерзалнилитан йолу. ДатӀа йоккха говно хила ма еза, иццал пидорас муха хир ю, шу Ӏумар бин Хаттаб ма яц стаг нохчашна ван ийца. Это хьан а ялий, тхуна шайн йийца. Тхо дайш, тхо нанаш, тхо йижарш, вежарш охьа а хиъна, вийца йиш йолуш цхьаъ стаг ма вац шу. ХӀара шу пайхамар ю боху, пидорас яц тхо нохчашна юкъахь йийца стаг. ХӀета шу? ДӀавала. Шу кху дуьйцур ду. Цхьа жин оьзда вист хила, Халиф, ма дийца иштта. Не, ма-дарра дерг ду-кх, пидорас ю-кх пайхамар. Дера ю-кх, дера ю-кх. Мухьаммад боху пидорас, педофил, старый извращенец, маразматик, старый говно хила ю-кх, кхета йо, шен нуьцкъ карабеча, ша йолу буьйхьа лелина, дӀайогӀун буьйхьа хьакха ю-кх. Кхета йо, Дела вазлора ю-кх, Дела воккхалора ю-кх. Вай хӀара ша долу дуьне кхоьллина Дела вара ю, старый говно. Кхета йо, ша йолу буьйхьа лело дӀа а йогӀун, хӀара ас леладе боху шуьга, хӀара ца лелийнарг шен умматехь яц аьлла дӀа а йогӀун, старый педофил ю-кх и пайхамар. ХӀета, нохчо валахьара, ас цхьа жима сий дийр дара цунна, нохчо и хиллехьара, иццал дӀаяьлла говно и хир яцара. ХӀета, Ӏарбо ю. Аша соьга Ӏарбочун сий дойтур дац, сайн дайшин сий тӀе а кхийдаш. ХӀета, ас хӀинца и боху. Сайн дайшин сий тӀе а кхойдан, соьга Ӏарбочун сий де боху, со дӀаделла ву-кх шуна тӀера. Суна тӀера цӀока а яккха, со вечный ад вохуьйту. ТӀе тел ву-кх со шуна полностью. Шу Аллахе хьажа цӀа дац, цу тӀе хьала а ваьлла, битта велла бара-кх со цига кхаьчча. И тел гӀура ву-кх со цига, и 10 тысяч долларов. Цига хьажа цӀа дац, со дӀакхаьчча хьала а ваьлла, иза хьажа цӀа битта велла болуш ву-кх со. И дийр ду-кх ас шу хьажа цӀа, со цига тӀекхача. Ӏа тӀехьа, Халиф, Ӏа тӀехьа. Цхьа хьайца цхьа къамел деш, цхьа хиларш цуьнца дуьйцур ду, иштта ма дийца а аьлла. Суннаташ кхочушдан деза, не смотревши по сторонам аьлла, пайхамаро динера аьлла, вахур мегар дац, Халиф? Эр мегар ду, иза лакха тӀе хьала а ваьлла, и как раз июне йохка а юхкар, хӀунда динарг 250 миллионов рублей, хӀунда динарг марчо олий, чу а кхуссий, Авито чохь юхкуш ю шуна 250 миллион, йо, бохуьйту марчонах. НаьӀалат чу варий дена, аша къомехь латтош дерг дуй. Дела вазлур, сайга далушчул зе дийр долуш ву-кх со шуна. Сайн Дала сайн делла хьекъалца, сайн Дала делла хьуьнарца, сайн Дала чуьра чукхоьллина долу са дац, и чуьра и ара далаца зе дийр ду-кх ас шух боьршоца идеологин, шу Аллахьан, шу пайхамар педофилан, шу боьрш, шу Ӏарбох, шу Ӏарбой йозанах мел хьакхалуш долу хӀума дуй, со дӀакхаьчча, любой кефир, даджал, иблис, джинш, массаьрца берте вахана, и нир дӀаехтатар йолуш ву-кх со шуьга. И покрывал вай, и вай цӀа йити покрывал. Маца баьхча ден. Вайчара еънийти, вайчара аьлчи, вай мотт буьйцучара. ХӀинца, допустим, нохчий эр ду-кх вай, нохчий-м эццал генах бац, до Индонезера, Филиппины тӀера дӀаоьхуш бу-кх вуно генара. Теттина ахча а дойуш. ХӀинца дехар хӀара дина, Дели, Делахь цига ахь тӀем диллинера хӀара тхуна цига дӀагӀерта аьтто-м бацара тхан. Иштта цхьа тӀулг вахьа а биллина, иштта цхьа тӀулг биллина, цунах тера размерехь босуш, иза бос бина, бан мегаш иза ма хуьлий и тӀулг. Ткъа иштта цигахь санна и цхьа чоь йина, тхо хьоьх тешаш ду иштта, тхо долччу йолу и цхьа расходаш ца еш, тхан хьал дика а дацара, могуш боцуш нах бу, Нохчийчоь йохийна а ю иштта. И хӀума дан реза хир варий аьлла, дехар а дина, и хӀума дан мегаш дац. Дог дӀаихча, йоккхаихча и тӀулг бац, иштта цхьа эца размерехь тӀулг бу, иштта цхьа хаза бос кечбина дуй, иза чоь йина. До Ӏаьрбаш дала ахча дацара тхан аьлла, уьш вуьшта буьзна Ӏаш бу, цига дӀагӀерта. Дала ахча дац, ахча ца дайа, цара тхо ца дуьту. Аьлла дуй, хӀун разница ю? Цига ца вахча, тешаш ца хуьлуш дуй, 10000 доллар дойуш. Вай аьттонаш бац, цхьаберш-м иттаза, ткъаза дӀаоьхуш бара цига. Халкъ чоьтах дуй. И дан мегаш дац. Дера ду. Ветеран, дера ду-кх, ветеран. Хьала хӀунца тахана яра кхара кафирш. Вай тешам дӀа ма ца болий, ахь кӀеттаьлча бац иза бусулба дин, цига ца вахча тешаш вац кхо. 10000 доллар я. Ва хьайн цӀахь Ӏаш теша мегаш вац те? Цундела Ӏаьрбийн махка тӀера гӀуллакх ду. Цхьа гӀуллакх хила, я цига цхьа а я вовшаш стаг вац, я мотт бац, я гӀиллакх дац. Хьан мах бац иза, цхьа вахта а вон, цхьа тӀулган гонахьа бац, тӀулг хӀун бу, тӀулг бац. Иза тӀулг вай вахь буьллур бу-кх цул жи боккха болуш хаза кечбина. Важа-м и мала хьаш дохучу латтийна бара, цхьа цӀено тӀулг вахьа а биллина. Иза тхуна хьан яхьийша эр ду-кх, эха-меха дуй. Дела, лела, лела, Ӏемча, самадевлча, кхетча. Кхин кхерга бохуш хӀума-м дацара дона, массо а метте селхана цхьаъ ву оцу чохь. Окхул ваххеца и маж ю, леза тӀе цхьаъ ош дӀадаьккхина мекх ду. Цхьацца ахча хьала а даьккхина тӀоьрмиг чуьра. ХӀара ахча хӀунда динарг, хӀара дуьненан хӀума, хӀара муьнан динарг. Хьайн валарна сатийса, вай цхьа лар тӀехь доцца хӀумаш дуьйцуш, и хӀумаш лелош. Шаркъ долчун ца йонера, ца йонера, мудак. Не, цигам хьала ван ца боьлхура, даже и хьалдаьккхина, и ахча цхьа 500, 600 евро далахь, кхин ахча дац и. ДатӀа а дина, этӀа а дина, ван а ца кхоьссина, иза юханехьа тӀоьрмиг чу дилли, сложить дина. Просто цхьа муха эр ду, ша-ша цхьа чӀогӀа бусалба гайта гӀерташ, ша-ша цхьа чӀогӀа гайта гӀерташ, и Ӏовдал мел долу хӀумаш лелош, оцу сайташ чохь нахал, малхал а бевлла, лелаш бу-кх, дац цхьа. Цу тӀе кхаччалц, Мурад, бусалба хила, доьалгӀа сура, 144-й аят ду, АллахӀа даийтина. Цу тӀе кхаччалц бусалба хилла, и хьала а яьккхина, хӀокху чохь болу кефирш, церан паргӀато бохуш, и цӀог дай волавалли, хӀара мича йогӀун? Уьш цхьа аятца бала болуш бац, цара ас дӀа ма боху, селхана дийцира. Цара Къуръан вообще признавать деш дан а дац цунна. И уьш аша дийцчи а царна цхьана гӀолчу а де вукхулерга арадолуш ду шуна и аяташ, и суранаш. Цара хьадисаш, суннаташ бен цхьа а хӀума признавать деш бац шуна нах. И ас 100% боху шуна. Они только это признают. И важа Къуръан цара вообще тергал деш я цу чохь хӀун ду а дац а церан бала бац. И ма ду и галде, и страшный дерг. И ма ду оцу хӀуманаш галбехна, цара управлять беш ма бу и нах. И шайна выгодно долу-долу хьадис, и суннаташ бохуш, и хӀуманаш придумать еш, уьш распространять еш. ХӀара нах хьера бен лелош ма буй. Аса со ала гӀертарг хӀун ду, шаьш и хӀуманаш лелош бац уьш. На самом деле хьо къайлаха цуьнан дахарна хьо следить дан ваьлчи, оцу багахула ша дӀадуьйцуш долу хӀуманаш абсолютно цхьа а хӀума къобалдеш лелош вац и. ДӀа уггар гена даьлла, эцу ламаз до цо, и мархин бутт кхобу цо, и маж лелайо цо. Всё, кхидӀа шена луъург лелош, лелаш ву и стаг. Просто и лицемерие ю, и дӀа а хӀуьтту, публично и моттарш лелош, и шалгӀенаш юьйцуш, и хӀумаш лелош. Иштта вай цхьа, вай къам цхьа, иштта цхьа Ӏовдал, цхьа отсталый гойтуш бу-кх уьш, массо а Ӏуьргахь а. Шайна царна ца хаьа и шаьш деш дерг дуй, лишь бы массарчул чӀогӀа ша аьлла а аьлла, иштта цхьа даг чохь ша массарел чӀогӀа иштта цхьа ийман долуш, цхьа Делан некъа тӀехь ву ша, цхьа чӀогӀа ву ша аьлла, иштта гайта гӀерташ, и лицемерие лелайо-кх кхара хӀинца. Арахь цхьанхьа юьстах а ваьлла, цхьанхьа тӀехьа а ваьлла, дан мегаш долу ламаз уггар дукха адам долчу дӀа а хӀуттий, и ламаз дийр дона. Лицемерие ма ю и, вай мел чӀогӀа хӀуъа дийцчи, действительно, Делах теша а теша, оцу Далла ша ламаз деш ву бохуш, шен дагара лелаш волу стаг Делахь цхьанний новкъарло йийр яц оцу Делахь хӀокху дуьнен чохь, оцу хӀуманах къехка-кх нах, хӀокху боьха, хӀокху дукха боьхачу хӀуманаш, оцу Делан цӀарца и хӀума, и взрываш, и теракташ, и арш, и шабал кӀур кегош. Нах кхерийна-кх, Ӏадийна-кх хӀокху дуьнен чохь. Делахь цхьа къайла а ваьлла, дан деза-кх ас аьлла, цхьа цӀенниг вуй ша, шайн цхьа даггара лелаш ву бохуш. Цо цхьана къайла а ваьлла, цхьанна ца гучча цхьа дийр ма дуй цо и. А хӀорш массо а меттехь и нахана гайта гӀерташ, и хӀумаш дац, на самом деле вайна тӀекхуьйсуш нехаш ма ю уьш, цара мел лелош долу хӀума дуй, вай къоманна тӀекхуьйсуш нехаш ю уьш. Бехдеш, бехдеш, бехдеш. Иштта цхьа акха гойтуш вай къам. И ду дог эцаш дерг. А так хӀорш бусалба хилчий, хӀорш Аллахьан кхара Ӏамалш яргӀий, пайхамарах хӀорш тешарий, кхара хӀуъа а дичи, сан бала бац цаьрца. Со цаьрца тӀом бан, цаьрца цхьа а девнан хьаха гамонаш лело араваьлла вац, я дог-ойла яц сан цаьрца и хӀумаш лело. Факт, что лицемерить ма дехьа, моттарш ма лелехьа, хьо гуш ма ву хьо моттарш лелош вуй. Нах Ӏовдал ма бац, хьо санна меже, мозга а шайга, бӀаьрг а шайга, кхетам, ойла а йолуш ма ду адамаш, гуш ма ву хьо хьайн моттарш санна. Хьо метта со волчу гӀалахь ма буй уьш. Хьуна хьалха дӀа а хӀоьттина, дона, ойла еш хуьлуш, дӀакего даьккхича, со вообще чӀогӀа серьёзный волуш, хӀокхахь болу хӀинца кефираш бац, хӀокху кефирашна гергахь со серьёзный ву-кх, яхь ю сан, ша дерг ду сан, кхарна къежа а ца къежа со, сетта а ца сетта со, совгӀаташ а ца до со кхарна. ДӀаталла волавелча, кхарна совгӀаташ а деш, подаркаш а кхоьхьуш, хьуьйра социал чу, бюро чу, массанхьа къежа а къежаш, кхарна яла а елла лелаш ю-кх уьш, хьуна и дин дуьйцуш ерш яц. Ахьа дӀаталла йоьхча. ТӀаккха ма лелае и моттарш а ца лелаеш, и лицемерить а ца деш, хьайн да деш, Ӏад Ӏе хьоьга ву ма бохуш стаг вац. Ну, сан цӀарах ма лелахь, ма бегӀве, со ма бегӀве, нохчи ву хьо бохуш, лелаш ма ву хьо. Мурад, тӀаккха иштта, и лицемерие яцахьара, и дан ма дара, цара лелош делахьара, дац вай хӀун, хӀан-хӀа бохур дара вай цаьрга. Дера бохур дацара. И шайга лицемерие ю-кх, хӀинца ахьа ма дийцар дац, ассистенташ хьалха, вукху нахана хьалха, цхьа барш доцуш, и цхьа товш доцуш долу хӀума дац, и лелош хезаш юьхькӀам ца хуьлу, но бакъ ду, и дан ма дара лелош хезаш дац, ахь хӀун, хӀан-хӀа бохур дара, я ас бохур дара, хьан бохур дара вай, дац, и дан ма дара лелош делахь, цхьа а лицемерие йолуш, моттарш доцуш дац, и цхьа хила ма дезара лелош, хьайна бехха вай, я бохур дара вай иза, я вайн дог догӀур дара, вай дог-ойла кхечу агӀор хир яра, дера хир яцара, цӀеллиг ца хилла ма яц вай иза, дац, наоборот, тӀелоцур дацара вай, хазахетар дацара вайна, юьхькӀам хир бацара вайна цу хӀуманна тӀехь, дера хир бара. Но моттарш лелош хезаш дац, хаза дац и, товш дац иза, баккъал ду иза. ЧӀогӀа хазахета, иштта, и дан ма дара дуьйцуш хезаш дац. Мурад, бакъ ду хьуна, дац, и лицемерие товш яц иза, дин тӀехь хӀетте-ветте товш яц иза. Кхара бусул, ала. Вицхило, ветеран, вицхило чекх. Ветеран, вицхило, вицхило. ХӀокхара хӀинца бусулба стаг ламаз деш верг олу-кх, ламаз деш. Ну, и ламаз дар хӀун ду хьовса-кх вай? И разложить дича, и ламаз дар хӀун ду те? Ӏарбийн махка верза везаш ву-кх хьо. Ӏарбийн махка дӀаверза. ТӀаккха гошта хаа везаш ву-кх хьо. Ӏарбийн махка. Вай Ӏарбийн махка ца верзаш гошта хаа мегар ду хьан? ХӀан-хӀа, мегар дац дера. Хьан гошта хаа лоруш дац. Именно эца Ӏарбийн махкахь хӀун ду те цига? Мила ву цига? Дела ву, я хӀун ду цигахь? ХӀунда верзаш ву со? Гошта хӀунда хууш ву со? ТӀаккха тем более Ӏарбийн махка маттахь, церан маттахь, царна хаа а хууш, церан маттах дийца дезаш ду, сабар де. Со цхьа хьан гошта тӀе а ца хуьйшуш, Ӏарбийн махкахь ца верзаш, церан маттахь а ца олуш, сайн Делах теша йиш йолуш бакъо юй сан? Яц дера. Ва хӀунда яц дера? Сан сайн мотт бу, сайн махка а бу сан, сан хӀух ду Ӏарбийн махка суна хьалха мича бу ца хиъ. ХӀо 400 шо хьалха нохчаш Ӏарбийн махка мича бу хууш, цал муьлхачу агӀор бу, хица ду вайна хууш. Ва сайн маттахь теша йиш йолуш вац те со Ӏарбийн махка вахьа а ца теӀаш? Циге вирзина. Я вахьа теӀаш вала хӀедо, цхьа кхечу агӀор мукъане хьа, мегар дац, шаьш долчу агӀор вахьа таӀа везаш ву. Ну, значит, хууш ду-кх вайна. Импери ю-кх кхоьллина хилча, царна вахьа теӀа везаш ву-кх. Третий сорт хила дуй? Третий сорт хила. Дера ма хилла со-м третий сорт. Арбой первый сорт бош, ялсаманехь церан мотт бош, буьйцур бег ас ма бийта церан мотт ялсаманехь. ТӀаккха уьш уггар чӀогӀа даза къам ийдош, нет, меня такое не устраивает. Не надо. Суна ца оьшу и. И арабский дин дуй? Не, не надо. Церан Аллах вац, со Делах тешаш ву. Но Аллах тешаш волу вай со, конечно, тӀаккха со вахте Ӏа везар ву. Уьш болче, уьш суна беза хир бу ас, мекх дӀа а деш, мажа, жима хан яц, церан йовлакх туьллур ду, церан коч юхур ю ас. ХӀунда аьлча церан со признавать дан волахь. ТӀаккха малар, до, йоӀ яхийта, яло мегар ду 5-6 шо кхаьчнарг. Церан хӀумаш тӀелаца волахь. Ца лоций? Хьо хьайн хӀумашца, хьайн гӀиллакхашца, гӀуллакхашца хьо цхьа хьан вахьа а ца теш. Ӏарби махка цхьа а уьш авторитеташ боцуш, хьо третий сорт хир вац, хьо высший сорт хир ву хьуна. Хьо нохчи хир ву, хьайн гӀиллакхаш, гӀуллакхаш дӀалеладой, хьо цхьа хьан юьхь Ӏаш хӀуттур вац, хьо наха лорур ву. Но хьо царах тарлахь, хьо цхьаммо, хьо нохчи ву аьлла лорур вац, хьалха санна. Ой, подстилка хир ву кхо Ӏарбой. Хьо хьалорур ву, Ӏарбой оьшуш волу стаг вай, со хьалорур ву. Хьо третий сорт, хьо царна вахте, хьо хьалорур ву. Хьоьга цхьа а нохчалла ца хилча. Хьо хьайн нохчалла дӀакхехьа стаг вац, хьо хьалорур ву, а? Цундела вайна юкъа хилларг гуш ма ду, вайна юкъа вовшийн ларам дӀа ма баьлла вай. Хир дацара хӀара, вай хьалха лерина хӀара мел верг нохчий хилла дӀавоьдуш волу хӀара. Хир дацара. ХӀара хӀунда хилла, хӀара цхьаболу нах хӀара нохчий болчуьра дӀабойла дела. Эли суна. Ветеран, иштта хаттар дара хьоьга, дац, и цара дуьйцуш долу и динна, и хӀума, баш дац, иза дац, динца оьзда далахь, адамал и хилча, хӀун отказ йийр яра яцара, дац, ну, адамал и царна догӀуш хилча, дац, отказ йийр ма яцара, цу хӀуманна тӀехь яра я яцара. Изначально эцу дин юкъехь адамал яц, и дин муха даьржина ду? И даржийнарг, и долийнарг мила ву? Магомед. Хьума цунна вот и хӀун стаг хилла, цуьнан истори кегийчхьана, кхидӀа цхьа хьан хьежа оьшуш дац, и хӀун стаг вара, цо хӀун лелийна? И дин аьлларг вуй, первый аьлларг и ма вай. И хӀун стаг вара, цо хӀун лелийна хьаьжчахь, кхидӀа хьежа оьшуш ма дац. Цо и цхьа стаг тоьаш и ма ву, и родоначальник ву, и дин, и пичча йоьттинарг шок лекхарг и ма ву. Но цул тӀаьхьа цхьа образ санна. Дуьхьал вер ма вацара, вацаре, дуьхьал вер ма вацара, и адамаллехь догӀуш хилча. Делахь, адамаллехь догӀуш хилча, цхьа хӀума дара, но цхьа хӀума ца го суна догӀуш, но цхьа, Дала шена вахьте а бохуш, тем более Ӏарби махка а вирзина дац, бохийла а дац. Цхьана махка дӀа а вирзина, цхьа телодвижение еш ши, цхьа именно направление еш ши бохуш дац. Хуьлийла а дац. Направление еш еш яц. Къоманашна юкъехь дац, цхьа Ӏарби махка дӀаверзий, схьаверзий, вахьтеӀий, хьалтеӀий, дийна пхи оцу таӀ везий. Цхьана яздинарг делкъа ламазаний, Ӏуьйра ламазаний бохуш, цхьа хенаш къаьсташ дан ма дац. ХӀокхаьрца цхьа Дела упростить вира кхара, пайда боцуш даьккхина, тӀулг уровне, Аллах, тӀулг бу ахь, эца уровнехь дукхера, мышление седьмой век. Ну, цхьа и Делан хӀумаш дуй, хӀорш цхьа тӀаьхьа кхиъ. ХӀорш хӀуманехь Делан хӀумаш тӀаьхьа кхуьийла ма дац. ХӀорш кхарна тӀаьхьа кхиъ, вуьшта бехк деш долу, мел долу и тӀаьхьа кхиъча, кхара кхин бехк дийр дарий, вуьшта бехк дина долу Делах тешар дуй. Цхьа пещерный уровнехь ма дукхера, мел долу ма дац. Цхьа хӀума ца го суна кхера теша ба, кхера теша, цхьа хӀума ца, просто эца Магомеде хьаьжчахьана, тоьаш де хӀун стаг хилла, цо хӀун лелийна? Хьанал хьарам ца къастийна стаг ву кхин. Хьанал хьарам къахьегна стаг вац кхин. Нехан бахам буй до, Ӏаш, мирный Ӏаш болу нахана тӀе а леташ, уьш байа а бойуш. Бицан доьзалш бохка а бухкуш, хьийза а беш хӀума лелийна волу стаг вац. Цунна хьо хӀума реза муха хир ву? ТӀаккха цо хӀунда? Цунна реза хуьлуш ву, цо байина болу нах бац. Нийса байина бу, уьш къобалдан дезаш ву-кх цо хьийзийна берш, зударий. И къобалдан деза-кх ас, и магадан дезаш ву ас, магор ма дац и. Цо бехк боцуш хьийзийна сингаттамаш бу эца нахана. Майра вуьш, зударий бухкуш, бераш гӀовш дохуш ненах дуй, доьзалш, къаьмнаш хӀаллакдина долу стаг вац. Цунна реза муха хир ву со, и дика стаг ву аьлла? Ас къобалдийр дац и. Но Ӏарбашна мегаш ду, хӀунда аьлча церан истори ю, цара шайн импери создать дина, царна хаза ду и. Но узбекаш Тамерлан муха хьестаду, шайн хӀора аьлла? Узбекаш бусулба бу, царна мега. А бусулба бу бохуш болу хӀара нохчий буй? А нохчий байина стаг ма ву и, коьрта еш дохуш, царах башнеш еш лелла стаг ма ву и. ХӀетий шу, а бусулба болу нохчий нах хаа ма деза. ХӀетий шу? А узбекаш, конечно, нормально. Цара нохчий байар, узбекаш шу ду цо, и мел верг нохчийна вийна хиллехь, узбекаш мегар ма ду. Это ихний герой. Ӏарбашна мегаш ма ду и, цара хӀаллакбина болу миллионы, миллионы нах, къаьмнаш, пачхьалкх шоха еш, царна мегаш ма ду уьш. А уьш шайн гӀамаршкахь эца Полуостров Аравияхь Ӏаш хир бара уьш. Тахана мел йолу дуьнен тӀехь, Африкехь мел йолу метте Ӏаш бай уьш. Ва царна мегар ду дера уьш. До эмкал ма чам йолуш, Ӏийр болу нах ма бара уьш. Уьш до Марокко, Мавритания, Нигерия кхаччалц. Дац, и адамаллехь далахь дац, и дуьхьал ваьлла, хӀан-хӀа, мегар дац, бохур ма дацара. Адамаллехь далахьара вай хӀума бохур дацара, главное, цига дац цхьа адамал хӀума дац цига. До цара цхьа хаза цхьа, до кинчкан тӀе, Къуръан ду аьлла, цу тӀе хаза цхьа дешнаш даздара, дац книган тӀе, даздина. Дешнаш дуй цхьа, даздинера аьлла дуй цхьа, могӀанаш базбинера аьлла. И дин цӀанлуш ма дац. Цхьа Коран аьлла, хӀума а дина, цу цхьа хаза дешнаш язъярх дуй. Цаьрца дан ма дац и. Дан ма дац, гуш ма ду вайн. Ас цхьа ши дош ала, ас ладоьгӀна-кх и книга Вашингтона Ирвинга «Жизнь Магомеда». И полностью хадиш царний цхьаьна йогӀуш ю-кх и. Он благополучный, Ӏийно меттиг ю, там, где жили, там не было ни нападений, ни войн, абсолютно хӀума дацара. Эцо и цхьа банда организовать дина, цхьанна тӀе летташ, вукхунна тӀе летташ, цхьаъ бай Ӏуьттуш, хьайохуш, хӀун яра, хӀора тӀелетта юьртан шен зуда ялош, иштта до самого конца хьавеана ву-кх и дин, Аллаха, Дала, Аллах ма гайташ ду бохуш, и хӀуманаш дуьйцуш, шайгара хӀуманаш придумать деш. Скорпион, иштта хаттар ю, ветераны санна, хьоьга кхолла со, массеран стаге эрг хир ду аса. И адамаллий царний догӀуш хилча дац, хӀан-хӀа бохур дарий? Дац цигахь там чисто личный, муха эр ду, интерес дина ду цигахь. Личный интерес. И хадийшна ел ма елла дӀаволавелла, и бохийла. И Амалаца хадийшна аш дагадеана, жима стаг волчийн дуй, уггар зударий беза хан йолчийн, цхьа зуда ялийна стаг вац, и хадийш къена, я цуьнца Ӏийна стаг ву иза. Могуш во, шу ма долчийн, представьте, цхьа зуда яло ваьхьа стаг вац. Цуьнан характер. Йоккха зудчун бераш долуш тӀе вахана и, эццул Дала вайтина волхьара, цо цхьа гӀийла зуда ялийна къа а хьоьгуш, вехар вара и. ГӀийла зуда ялийна, цунна къахьега дезар дара, гӀийла зуда ялийнехьара. Цхьа пекъар ялийнехьара. Далла дукха везар вара и. Но цунна болх бан безар, къахьега дезар дара. ХӀара цунна тӀе а вахана, цунна ахчанца ваьхна стаг вара. ТӀаккха и дӀаяьлча, уже къонахалла волавелча, зударшна тӀехь стаг вара. Пайда боцуш вара. Гуш ма дай вай. Тахана хӀара хӀумаш дуьйцур ма дацара, иштта ца леллехьара. ХӀара ледара хӀумаш ду бохуш, цо лелийна, и зударшна тӀехь кхечанхьа, цо Делера хилча, хӀара нахе и ца дийцийта, нах, наоборот, дине берзо, наоборот, дӀа ца бовлийта, цо и хӀумаш дан дезаш дацара. На, ярташ тӀе а леташ, нах байа дезаш бацара цо. ХӀунда аьлча и дика стаг ву алийта шена меттиг тешаш яра цо. А тахана тӀаьхьакхиа болабелча, хӀара боьха хӀума ю алийта дезаш дацара цо. ХӀетте, хӀара гага вай, ахь нах динера дӀабовлуш ма боху, хӀара боьхалла еллинера. Цуьнан бехк ма бай, ответственность на нем. ХӀунда аьлча уггар дика стаг ву аьлла, цхьа создать дина образ ю вайн цхьа питташ ютуш, столетиями хьадогӀуш. А тахана тӀаьхьакхиа дуьйладелча ву дера вац. Тхунаш цхьа образ создать динера. Вай иштта теш ма дара. А ваийтина хилча, цо ойла ян езаш яра, сан боьха лела йиш яц, цхьа хӀума дан йиш яц. Кхин хӀума дац, через 1500 лет нах, цхьа интернет, тума мел ма кего, тӀаьхьа кхуьур бу, со гучувер ву, сан дан йиш яц, со бахьана долуш дуьне нах дӀабойр бу, я цхьаболчара тӀелоцур дац. Ойла ян езаш стаг вара-кх иза. Цунна-м ойла ца хилли гуш ду, вай, ас йийцира цхьа караван тӀелетташ. Оцу караванехь на 200 с чем-то тонн золотыми монетами дагардича, стоимость хила эцу караван. Цо эцу караван тӀе 20% хьаэцна цо, 40 килограмм. Деши кхаьчча, иштта эцу мехара хӀун кхаьчча цунна, представьте. А, важа, хӀун яри, Хайбар хьаяьккхича, цигахь церан карабеана болу бахам, вообще дукха бахам, эцу жуьгтийн цхьа юрт, крепость, ярташ дукха хӀума хилла церан, крепость дукха хилла церан. И крепость хьа ца яхалуш, кхара къахьегна дуккха дика хан яьлла церан, хьа ца яхалуш. Вуно дукха ярташ, палеш. И хьаяьккхича, цигахь 20% кхаьчча цунна. До тӀаьхьахӀиттина болу жоьлгаш ю царна яьча, ему отдельно 20% досталось. Представьте, мел дукха бахам бу цу карабе. И хӀун бахам бу? Байина болу нах буй цо, жуьгтий вала мила вала адам ма дай, шен махка Ӏаш. Церан уьш байа а байна, бисина болу зударий мел бен бохка а боьхкина, бераш а доьхкина, церан бахам бу-кх. ХӀунда аьлча зуда йоьхкича хьуна ахча ду луш. Бер доьхкича хьуна ахча ду. Зуда а, бер а доьхкина, и ахча хьаэцна, и ахчанах вехаш волу стаг ву, цӀена стаг ву эр дуй. ЦӀена стаг-м эр дац. Боьха хӀума ю цо эр ду уьш. И нормально ду аьлла. И до мегаш ду, джихадехь мегаш ду, боьха хӀума ду эр ду. ЦӀена стаг эр дац. Зуда майра вен а вийна, зуда бераш дуй, до цхьана зуда юхкуш, вукхунна бер духкуш дуй, иштта даьлла волу стаг нохчи вуй, цӀена кхетам болу, цо и цӀена хӀума ду эр дац шуна. Но нохчи юкъера ваьлла цхьа бусулба бу бохуш цхьа хӀума йолий ду, Абу Цамзи, хӀара хӀумаш йовлий? Цара хӀуъу дийр ду, царна мегар ду, нохчашна ца мега. Берий зударий бухкуш, цу тӀе и ахчанах вахар дуй, вай мегаш дац и, нехан хӀуманна тӀе а гӀерташ. И кхетам бу вай, и яхь, гӀиллакх, гӀуллакх вай юкъа дуй. А царна и ца хаьа хӀун ду, и динехь мегаш дуй. Вай хеза ма ду цара и дуьйцуш. Тахана и вех ма билли, ветеранец, ЧДП чу вай эфир дӀайолаелча дерг ду церан.